Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudegi. Já, það ennþá miður vetur. Það svolítið svalt úti. Klukkan 8. Við erum við Rauðaborðið á Samstöðinni. Hér voru sagðar fréttir í gamla daga en við verðum víst að hvíla það. En eru samt með fréttamenn Björn Þorláks og Sigurður Magnús. Við erum velkomin. Já, gott kvöld. Það stóra fréttir í heiminum. Já, heldur betur. Eða svona seig fljótandi, eða svona eins og segja rennu fyrir fólki einhver staða. Já, það kemur bara daglegt eitthvað skeipo úr Hvítahúsinu. Já. En undir niðri þá held ég ekki rennu fyrir öllum að NATO dáið. Jú. Hefur valdamesti maður heimsins endanlega gengið af göflunum spurning sem margir spyrja sig í dag. Stórkostleg yfirlýsing frá honum í dag. Sko. Við ræddum þetta svolítið í síðan Trump-tíma. Fílupúki. Í síðan Trump-tíma, því að ég hef reynt að halda umræðinni þegar kemur á Trump, þannig að hann sé að framfylgja einhverju stefnu sem hann nýtur einhvers fylgis í Bandaríkjunum og að því að mér leiði svolítið þegar það verið að tala að hann sé bara geðsjúkur eða Pútín geðsjúkur og þetta sé allt einhver persónuleg mál. En ég sagði í síðan Trump-tíma að ég væri eiginlega detta yfir að það sé sérstakt vandamál í heiminum að Trump bara gaggalagú. Sko. Já, það það. Að hlusta á ræður hans, upphafninguna hann bara helsjúkur. Já. Hann opinberar barnið í sér, hve óþroskaður einstaklingur hann og gjörsamlega vanfær að bera ábyrgð á heilli þjóð, hvað þá hlutverki Bandaríkjanna í alheimsfriði eða öðru. Þetta ótrúleg yfirlýsing, hún sem kemur fram í spjalli hans eða bréfi hans til norskra stjórnvalda, þar sem hann lýsir því yfir að nú þar sem hann hafi ekki fengið Nóbelsverðlaunin þá verði áherslur hans á frið minni. Það sé engar ástæður fyrir þess að vera með eitthvað frið. Nei, sér ekki ástæður til þess að þetta það ekki Til hvers að því að vera því að ég fæ ekki friðurinn? En það er ekki nokkur leið að nokkur þjóðhöfðingi hvar sem í heiminum ætti að fá að komast upp með þessi ummæli. Þarna bara einhver reiður krakki eða bara einhver gaggalagú einstaklingur eins og þú segir. Það er ljótt að líkja sig við börn, sko. Þetta eitthvað mikið verra, sko. Já. Ef þetta væri rithöfundur sem var að skrifa þetta og skrifa þessa setningu, þá myndi að segja nei, þetta meikar enga sens og strókat út. Þetta er svo stjórnlaust rugl, sko. Vitandi í huga að hann hefði kannski ekki fengið 10 í einhvern staðar og þess vegna tala hann eins og fáviti, sko. Ég meina, ef maður fær ekki 10, akkurat ég að vera að þykjast að vera eitthvað að tala einhverju viti. Ég ætla bara að tala vitleysu í þannig frá. Þið virðið með einskis. Já, þetta er alveg ótrúleg staða. En ég held að þeir hægrimenn sem hafa verið að dilla Trump allt fram til dags í gær, til dæmis hér á landi, ég held að hljóti nú að renna 2 grímur á það flesta núna. Sko. Er það ekki? Ég veit ekki. Ég pröfði að sýta sem aðeins Trump til þess að aðtóða einmitt þetta, hvað það kæmu og það komu nokkrir. Gefa sér fram. Þetta spyr hvorki vinstrinni hægri, sko. Við erum bara stödd í hrömmum manns sem gjörsamlega ófyrirsjáanlegur og langhættulegasti maður. Ég held að það sé bara fullkomlega hægri og vinstri. Ég held að þetta sé bara beina afleiðing af nýfrjálshyggjunni sem var bara gaggbylting hinna ríku sem fóru í stríð gegn verkalýðshreyfingunni, gegn almannavaldinu, vildu flytja allar ákvarðanir frá lýðræðisvettvangnum yfir á markaðinn, þess að þeir gætu sjálfur tekið ákvarðanir, grafa undan lýðræðiskerfi Vesturlanda með það markmiði að hleypa kapitalismanum hömlulausum út og við vitum hvað það leiði til. Það leiði til þess að örfáir verða ógnaríkir og þeir nota auðsinn til þess að auka völd sín og þeir nota völd sín til þess að auka auðsinn og við sitjum uppi með svona ólíkarkisma sem í Rússlandi, í Bandaríkjunum og sömur þetta hér og Trump bara skilgetið aðkvæm með þessu, hann bara næsta skref hafi hlustað á Musk, hann tala bara svo nasisti og mikið af þessu fólki sem í kringum Trump tala bara eins og fasistar, þeir ætla að koma á fasísku kerfi til að verja auðsinn og völd og vera bara staðið þar, sko.
En það sem ég var að vísa til var að þessi yfirlýsing með að af því ég fekk ekki friðaverlunin þá ætla ég bara að vera til ófriðar, þá ég reiður, hún hvorki til vinstrinni hægri. Það er bara einhvern veginn afhjúpar að maðurinn klikkaður, hann gjörsamlega ófyrirsjáanlegur og vegna nálæðar okkar við Grænland og vegna varnarsamningsins og vegna herstöðurinnar sem hér og vegna fyrir samninga og stöðu okkar og legu þá skrýður þetta bara upp hryggsúluna alltaf með einhvern veginn meira og meiri hrolli. Ég ætla að pröfa aftur, þetta vístelda vinstra hægri. Vegna þess að það tilheyrir nýfrjálshyggjunni að við ætlum að trúa því að þeir sem væru auðugir fyrir eigin veruleika og þessum ættum við að treysta þeim til þess að taka ákvarðanir og þeir þyrftu raunverulega ekkert að leita neina sáttar við samfélagið eitthvað, bara þeir hlutu hafa rétt fyrir sér. Trump skilgetið aðkvæma því, hann náttúrulega svona í upplagi ef við höfum átt samfélag. Það sem að hefur verið eitthvað svona mótvægi við svona menn sem að sagt Trump, farðu nú að þegja eitthvað sluðis, en við erum að koma út úr langvarandi tímabili það sem hefur verið púkkað undir svona menn sem hafa verið haft völd, haft auð og þeir bara vaða yfir allt og alla án þess að neitt gagnrýna það og allir bara keppast að fá að halda töskunni þeirra og hlaupa eftir þeim. Það alveg rétt. Ég skrifaði fréttin á samstöðuna.is í dag eftir Ólafi Stephensen sem framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda og ég rifjaði upp að þar á bæ voru menn ofta að horfa svona vestur land með ákveðinni velþóknun en hvað var þar stjórnarhætti og áherslur í atvinnulífi en nú öldin önnur og hann sér bara ekki betur en Trump hafi endanlega mist vitið. Já. Nei, þetta bara eitthvað verið í einhverjum svona óraunveruleika leikhúsi og sýningin heldur bara alltaf áfram við okkur hundleiðist og við erum hálfrætt við þetta heldur bara áfram, þetta við versnar og rökin sem maðurinn færir fyrir framferðið sínu að hann fekk ekki Nóbelsverðlaun hann veit ekki hvernig það fer fram bara veit ekkert. En þetta náttúrulega ekki leikrið, þetta raunveruleikin. Já, ég veit það, óraunveruleika. Við getum haft áhrif á hann, ég held að sé ekki sniðugt að vera að bíða eftir því að bara leikrið sé búið, Nei, það mun bara versna, Já, við getum ekki haft áhrif á hennan blessaða mann. Já, við getum bara gert alls konar hluti. Og okkur ber að gera það, að andmæla öllu þessu sem í okkar nærsamfélagi, andmæla honum á alþjóðavettvangi. Ég sagði það gær og gekk fram af sumum gestum okkar, að við ættum bara að segja varnarsamningu. Ég ætla að vera að meina bara okkur þrjá Já, við erum að andmæla því Við erum andmæla, við erum alltaf gert það. Við erum að gera það hvar sem Hvernig einasta dag, þú með vikulegan andmæla þátt. Það sem að við höfum að gera það, ég held að við sem á þannig tíma að og það sem að ég hef talað áður, bara undanfarið ár og það sem hefur komið með mest óvart hversu fljótt fólk að normalísera þetta hann að brjóta niður það sem heitir svona kannski valddrift lýðræðiskerfi sem hefur verið svona einhver leiti á Vesturlöndum auðvitað með alls konar annmörkum og fleira hann hefur reynt að kæfa fjölmiðlana hann hefur kæft háskólana hann hefur lýst alla andstæðinga sína sem bara landráðamenn og glæpamenn, hann kærir alla en það sem að gerist að fólk svona, bara sem gömul frægsetning eða ég held að það verið ljóð að fyrst réðust þér á gyðinga og ég ekki gyðingur og gerði ekki neitt svo réðust þér á kommunista og ég ekki kommunist og ég gerði ekki neitt og svo heldur þetta áfram og mér fannst viðbröð vera þannig og mér fannst það vera bara sláandi svona undanfarin mánuði eða svona þetta ár séð að það eins og við fáum bara innsýn inn í það hvað gerðist á millistríðsárunum í Þýskalandi þar sem allir voru bara hræddir þetta beindist gegn sér voru fljót, hann er ekki allslæmur Trump ýmislegt til í hann og svo hefur maður andmælunum eitthvað svona hvað þetta bara á móti öllu sem hann gerir það sem nei, ég á móti fasisma, hvað að ykkur þú veist, það svo fljótt að svo normalísera og alls konar vinstra fólk byrja að taka undir hægri gagnrýnina þessi bara komið tími á að stöðva eitthvað sem er bara aðferð hægri sem við að berja niður mannréttinda baráttu síðustu áratuga Ég las ég veit ekki hvort að það sé fake news eða ekki að það í sjónvarpsþætti gæra fyrir dag að þá meðal gesta var Ringo Starr og hann skömmum yfir Bandaríkjaforseta maður að passa sig á þessu sem við verðum að dreifa ég veit ekki hvort maður veit ekki neitt lengur nei gríðarlega falsanir í gangi en honum var sem sagt að hann sem sagt bara ákveðinu röddu bara
En hefnir erum við nú strákar að hafa handboltalandsliðið okkar kallaliðið til þess að gleðja okkur á þessum erfiðu tímum. Til að geta gleymt okkur. Brauð og leikir. Það voru afar samfærandi nú á móti Pólverjum. En skiptir ykkur máli hver vinnur það mun ekki Trump fá gripinn? Það er listið. En sændin verður kannski fyrir annara skallin. Það er gaman að sjá hann inn á svona... Það búið til svo það er búin að sjá myndbandi þar sem hann kynni sér sem nýjan forseta Íslands. Já, ég er búin að sjá það. Það er að fara þorranótt. En Sigurjón, þú hefur örugglega horft á ansi marga handboltaleiki í ansi marga áratugi og leikurinn í gær, hvernig er þetta svona á sögulegan mælikvarða gæðin? Þetta er bara mjög gott, sko. Já. Það er náttúrulega svo erfitt að bera saman en þetta var bara mjög gott. Það er bara þetta er mjög gott lið og mikil breidd og það er bara það sem er að Haukur Þrastason sýndi okkur, menn voru búin að vera kall eftir því og hann kom þarna sterkur. Svo svona finnst mér líka, ég er bara mjög hrifinn af Gísla Þorgeiri og hvernig hann nægir að gefa allar þessar sendingar og þetta er alveg með ólíkindum. Þetta er galdramaður. Algjörlega bara eins og svona húmikall með þetta ekkert hvað. Já, mér er bara mjög ánægð með þetta og mér Snorri Steinn bara að vera á góðri leið. Já, ef að spá fyrir leikinn annað kvöld? Já. Það verður náttúrulega erfiðar anstæðingar. Já, heldur betur. Það verður bara lífið það. Þeir unnu þetta lið með sama marka... Nei, aðeins minna. Við erum með betri stöðum. Unnu Ítalíu með sömu markaðurum við það. Nei, unnu ekki Pólverjana með sömu markaðurum. Við erum aðeins fleiri mörk skoruð. Stað okkar er hagstæðari, menn það tökum mörki. Dugar okkur þá í játtöfli? Já, líklega. Það er eitur, það má ekki segja svo setningu, ekki einu sinni. Ekki í landinu þessu móti fyrir fram. Óli Stef sagði í sjónvarpinu við viljum ekki 27 og 5 mínútur eftir. Nei, því ekki, sko. Það er 31-29, segjum það bara. Fyrir okkur? Já, sjálfsögðu. Já, 31-29. Já, við 31, spáum okkur ekki. Lítill munur. Snúum okkur ekki tappi, það er bara ekki hægt. 31-29. Ég held að verði, sko, 31, ok? 24. Ef það verður minni munur þegar það eru 5 mínútur eftir þá töpuðu ég bara eins og er eitt sko íslenska liðið í gær kannski eitthvað svona fyrirlið hefði maður séð svona fara út í eitthvað vesinn og taugaveiklun svona þegar kortið var búið þetta var ekki svona alveg að ganga en það gerist ekki núna þá koma með lausnir, þá kom Snorri með lausnir frábærar innáskiptingar og af því að það er stundur svona karakter í íslenska landsliði eins og í enska landsliðinu í fótbolta það sem þegar mótlæti kemur og þá er það brotna sko það er dæmi náttúrulega íslenska liði rís upp og gerir eitthvað svona en það eru líka dæmi að liði bara brotna sko og það er ótrúlega slæmt að hafa það í liði sko. En það má segja að þessum tveimleikir sem við erum búin að spila þá hafi ekki komið fram neitt svona leiðilegur galli sko. Það sem var mjög gott fyrir úrslitin í gær var að sem dæmi að við þurftum ekki einu sinni mikla markvörslu til þess að vinna leikinn svona örugglega ef þú bætir markvörslu ef markvörsluna inni það er ekki kengilega nú það er að því að Pólverjarnir voru svona ekkert sérlega góðir ég er svona 2/3 unnu við leikinn 1/3 töpuðu Pólverjar til dæmis að seinni hluti síðar í hálfleiks til dæmis það var allt í nú sámar að þetta lið er ekkert sérstakt sko. algjört ráðaleysi í sókninni ég er hrættastur við upphaf seinni hálfleiks annarkvöld það er eitthvað með seinni hálfleikinn og það sem gerist eftir leikli sem að svo með ekki gleyma sko Elvar og Ellið sem spila sko stæsta varnarhlutverkið og það eru menn sem er sko örugglega með ykkur á marbletti til leikinn sko það er alltaf fætingur sko. Það er gaman að upplifa þessa stemningu mjög og þetta er gott að fá þetta í janúar ár eftir ár sérstaklega vel gengur en svo ég minni ykkur á það þá hefur þetta verið svona ár eftir ár upp að Ungverjaleiknum er þetta ekki í 3 skipti sem Ungverjar hafa hræðileg gríla Ungverjar og orðin við bara breytum þessu núna ég sá hvað við tala við Ungverjan og hann sagði svona við séum ekki bara jöfn og ég veit ekki hvernig að metu það ég held að svona á pappirunum svo kvölduðum að þá eru við með sterkari einstaklinga
Þannig hann með eitthvað svona mat á því að Já, þeir eru svona með stærri og þyngri menn svona í vörninni. sem að er oft sagt að hendi okkur illa. Ég horfði á þá spila Sem er? gegn Pólandi. Mér finnst við vera ívið betri. Já, ég horfði Þá er það bara dagsformið. Já. Já, ég hef ekki hort á það fram á þessu. Spurningum taugar, náttúrulega eins og svo oft, en andlega hliðin virðist vera óvinnu góð. Þeir fögnuðu vel, Snorri mjög líflegur, hann hefur stundu verið svolítið drumbur aðeins svo mikið inn í sér, sko. Þannig að þessi trítil óður alltaf á tímabili. Já, og þegar Haukur Þrastarson hendi sér á boltan, þá bara fagnaði Snorri og allur bekkurinn bara eins og við værum orðin heimsmeistarar. Ég var ánægður með það. Já, það var vel gert, sko. Það var vel gert, sko. Já, þetta er gaman. Já, þetta er fínt. Þetta er svona þjóð, vonandi heldur þetta áfram. Já, við göngum bjart sín til þjóð, til leiks. En vitið þið hvað líða margir leikir í fyrsta leiki milliriðli segjum að við vinnum annað kvöld? Ég held þessi bara mjög stutt, sko. Þetta sé bara alltaf 2 leikir á milli, fólk þannig að mæti í vinnu bara. Ég ætlaði að fara ég fór inn á hsi.is, það er svona að skoða riðilinn, það er bara allt 0. Það er ekki búin að færa inn eitt einast og ég er búin að senda þeim post og bjóðast til að gera þetta bara gratist. Komist. Nei, finnst ykkur það ekki? Jú, Þó þetta er þau séu ekki nógu blankir og hljóta geta fengið ykkur til að gera þetta. Þeir geta fengið mig, ég er búin að segja það. Akkurat. Hver var spurningin hjá þér? Spurningin á mér? Nei, á þér. Mér? Það líður langur tími á milli. Já. Það eru fyrstu leikirnir í milliriðinum. Þeir eru 22. janúar, þannig það er bara það er sama. Já, það er mestalagi komið einn aukadagur en ég hefði bara keyrt í gegn, sko, því að þessi menn þurfa bara að fara að mæta í vinnuna í sínum liðum. Þetta hefur forgang, sko. Ég segi það þetta er ekki svo HM í fótbolta sem er bara með mánuð á undan og mánuð í hvíld á eftir, það er ekki svoleið, sko. En á næsti leikur eftir Ungverjaland er annarkvort á 50 dag eða föstudag fyrir okkur. Ég kann ekki að menna ef við verðum í efstasæti. Já, hvort heldur sem við erum komin áfram, þannig að Herðu þið færingarnir? Já, frábærir. Frábærir. Þeir eru samt ekki alveg búin að tryggja sig, sko. Nei, en þeir eru aðeins að stela krút faktornum frá Íslandi. Já, það er alltaf leið. Við bara fögnum því. Við leifum þeim að eiga það. Það er 23. janúar, sem er fyrsti leikur fyrir þann sem að vinnur okkar riðil. Okay. Og reyndar að sama við þá sem að lendi í öðru seti. Já. Þannig að við erum að vera þar. En færingarnir, þeir voru að vinna sér fyrsta leik. Já, á svona stórmóti. Og hverja voru þeir að vinna? Svartfjallaland. Já, alveg stórsigri. Spurning, sko, ég veit nú ekki hvenær þeir eiga að leika við Slóveníu, ætla að sé ekki á morgun bara. Já, en sko þeir geta alveg unnið Slóveníu, sko. Sko, þeir eiga þjóðarhöll og þjóðarleikvang. Jú. 50.000 manns. Já. En nú ekki bara líðil? Nei, völlurinn tekur 7.500, þetta er flott völlur. Við ættum þetta bara sem tekið 12.500. Með höfðutölu og stærra? Já, það bara, sko, þeir eru með 7.500 sem sko, er bara svipaður Laugardalsvöllur. En maður getur eyðilagt þetta eitthvað með því að hugsa ekki rétt og eitthvað svona. Þegar ég sé frétti frá færingu, þá hugsa ég svona, ef að, ég þá eitt lið þarna ef Íslendingar dett út. Er ég að rekka nagla í kistu íslenska landsliðsins með að hugsa svona? Nei. Þetta má þess að. Já, má miklu heiðarlegra að halda með færingum ef okkur gengur illa frekar en að fara að halda með þessum liðum íslenska þjálfara. Ég hef aldrei botnaði því. Sko, þegar við vorum að standa okkur vel á EM og HM í fótboltanum, þá voru, sko, bara risa skjáir bara úti í Þórshöfn í Færeyjum, þar sem við hópuðu saman til að styðja okkur, sko. Þannig að við verðum að styðja þá. Þetta er spennandi. Góði vinnur okkar. Ég gæti alveg að halda með Króatíu. Ég held ég að halda með Króatíu ykkur leikjum svona í fótbolta til dæmis. En ég held ég aldrei á ævinni halda með Þjóðverjum. Með Þjóðverjum? Aldrei. En það er náttúrulega talandi Þjóðverjarleikin sem sennilega stendur yfir þegar við erum að tala hér. Já, þegar við erum að tala hér.
þá náttúrulega blasir við að það er vægasagt heitt undir Alfreð eftir þessi ótrúlegu mistök helgina að fara að kalla á leikli og snemma og dæmtaði marka á ögur stundu og eftir það gátu þeir ekki neitt og mórallin hrunin í liðinu og allt vitlaust í kringum það. Þeir að gefa komment eitthvað eftir leik þar sem er talað illa þessum Hann Alfreð hefur nú ekki þurft að sætta sig við brottrekstrar hingað til held ég. Hann er búin að vera í alveg toppstöðum. Mikill þjálfari, en þarna gera mistök. Það verður ekki bara meira fjör í núna í höllinni? Ef þeir vinna Spánverja núna, þá er hann á lífi en annars er þetta bara búið. Já, ég verði eiginlega að draga tilbaka. Ég eiginlega held með þjóðurum núna. Ég hefði frekar að þeir Spánverja bara allt og mikið og leikið en draga aðeins úr þeim. Heldur þjóðurum. Þetta er gott að sportinu. Þú ætlar að byrja þáttinn. Já, ég ætla að byrja þáttinn með að fá að því að nefnt í gær, þá vorum að tala að það verið svona gaman að sjá fólk sem var að gefa sig fram í pólitík. Þannig ég fekk fólk sem er að bjóða sig fram í prófkjöri Samfylkingarinnar og vill fara í annað eða þriðja sætið. Ég sleppti reyndar Skúla Helgasyni sem er búin að vera svo lengi að hann þannig alla kynningu. Þannig að mér langar að vera með svona fyllaborðið af fólki sem er að rétta upp hönd og vil taka þátt í að stjórna borginni. Og við getum rætt pólitíkina, við getum rætt Reykjavíkurborg og samfélagið okkar og það verður bara skemmtilegt. Að gera, kynna nýtt fólk. Ég ætla að vera með pælingar borgarstjórnarkosningarnar og sveitarstjórnarkosningarnar framöndan með honum Óla Harðar, okkar stjórnmálafræðingi sem kemur reglulega á samstöðuna og hann fer líka yfir afsögn dæmis Guðbrands Einarssonar á föstudaginn, þingmanns Viðreisnar og þessa þróun að nú hafa 3 sagt af sér stöðum vegna gamalla mála. Þá nefni ég sem sagt Þór Snæ sem að verður ekki þingmaður eftir að Stefán Einar dregur upp gamlar fornar syndir hans, hvað var það ömurlegan húmor. Hann sagði þessu þingmennsku. Kynjaðan, já. Hann var kjörinn og hann sagði þessu. Svo Ásta Lóa út af hennar gamla sambandi og núna Guðbrandur Einarsson, þetta er allt saman eldgömul mál. Og Ólafi líka nú ekki þessi þróun. Hann lýsir nú þeirri skoðun sinni. En við förum yfir förum vítt og breytt svið en aðalega borgarstjórnarmálin og ég mæli með því að fólk hlusta á þetta. Þetta var mest tengimaður við bresk stjórnmál. Það er kannski... Má ég spyrja ykkur einu? Ég var að velta fyrir mér að hvor hefur brotið verra á konum við þá etnísku sem við höfum, Guðbrandur Einarsson eða til þess Bergþór Ólason á Klausturbarðum. Hvort er meira meðaldi? Já, eitt er það sem gerðist og annað er hvernig kandidatar bregðast við. Það er kannski skiptir máli hvaða óeðli lýsti hann kannski skiptir máli hvort til dæmis bara formaður þessara flokka er kona eða ekki það getur bara vel verið ég veit það ekki, bara hann og Gunnar Bragi er leyndar ekki lengur á þingi en hvaða þú sást hvernig Inga Sæland tók á þessu klaustursmáli á sínum tíma og núna eru þeir sem að segja af sér þingmennsku eða trúnaðarstörfum þeir eru undir stjórn konu sem formans flokka það kannski segir okkur eitthvað ég held að við höfum ekki fengið alveg heila frásögn af honum Guðbrandi en þar var hann að undirbúa lögbrot sem Bergþór gerði ekki, það er ekki lögbrot að vera dóni. Nei, en bursi frá því. Þú ert að nefna, ég er bara að nefna eitthvað til. Mórals, það sem að þeir sögðu nafngreinda konur. Það meiddi ekki bara þær, það meiddi líka aðrar konur. Og við sáum til þess hvernig Lilja Alfreðsdóttir brást við. Miðflokkurinn er náttúrulega rosalega kalla. Ég hrútaði þess að vera að dreifa myndum á einhverju fundi og ég sett hana inn á Facebook. Ég sett að vera svo háti í Múlakaffi, svona 97% kallar. Man er langar bara í bjúgu og forraðmat þegar maður sér þetta. Það er náttúrulega allt annað að vera í svoleiðisflokki
fyrir svona kalla heldur en að vera í flokki þar sem fólk af báðum kynjum Já, þeir eru með 3 þingkonur ekki, Sigríður Andersen. Ég skoða oft myndir sem að þessu fundum. Jú, ég veit þetta ég skil alveg hvað það var með. Þetta er bara kvöld, miðflokkurinn. Þetta kallaklúfur. Þær 3 konur sætta sig við að vinna með þessum mönnum þrátt fyrir forsöguna. Já. En svo ég með viðtal sem að varðar pingju okkar allra, okkur neytendur, okkur sem að enn eigum ekki rafmagnsbíla og þurfum stundum að kaupa jarðefna eldsneyti á tankin. Ég á enga bíl, þannig að það kemur mér ekki við. Okay. Þannig að ég bara býð. En hann Runólfur Ólafsson hjá FIB, hann kemur og ræðir við mig ýmis mál sem varða okkur í umferðinni og fleira og hann upplýsir að nú álagning íslensku olíufélagana og hún hefur sannlega aldrei verið meiri heldur en eftir kerfisbreytinguna þegar kílómeters akstursgjald tekið upp áramótin. Hlutfallslega í krónum? Já, sko í prósentum þá þetta okkur alltaf 25% út á landi miðað við eðlilega álagningu, 15% hér á höfuðborgarsvæðinu og eina eðlilega verðið, eina eðlilega verðlagningin á bensínlítra á Íslandi í dag hjá Costco. Finnst þú það ekki svolítið steikt? Já, mjög sann. Samt eru svo vön þessum svipum ramaður. Þetta er alveg útrúlega. En ástandið hefur semst aldrei verið verra og ég spyr hann í spjallið sem verið sýnt í kvöld, hvað hefur að gera? Og hann segir, jafnvel kaldhæðinslega og það hljómar, þá virðist vera skynsamlegast að fara bara og kaupa bensin hjá Costco. Já. Það var ekki allir kost á því. En allavega... En að Runólfur, ég aðdáandi hans, hann búinn að vera framkvæmdastjóri í FIB, ég held örugglega meira 30 ár. Það kannast oft við þetta er svona nauðsynlega endurnýjun og svona. Já. Ég bara get ekki séð neitt að ferli þess að manns. Ég þannig að við tvísar sinni komið að því að stofna tryggingafélög til þess að ná niður Hann alltaf harður í öllum þessum, þetta er bara allra besti talsmaður neytenda og almennings sem við fengið. Já, það tíma, sko. Ég held að það sé búin að vera meira 30 ár, sko. Ég held að árin séu 35. Það ekki? Jú. Já, ég held að hann sko ýmist titlaður, sko, framkvæmdastjóri eða formaður. Hann var alltaf framkvæmdastjóri, en hann orðið formaður. Já. En ég er sammála, hann stendur sér í stikkinu. Já, mér finnst þetta stendur sér mjög vel. Svo ætlum við að enda þáttinn á viðtali við mann sem ég hef reynt að ná sambandi við og fá hingað að rauðaborðinu mjög lengi. Ég held að sé meir en ár, sennilega 1,5 ár síðan ég byrjaði að hringi í hann og spyrja hann, ertu ekki til að koma í spjall við okkur? Það er hann Jónas Sen, tónlistarmaður, píanókennari og gaggrínandi ekki síst sem að svona mér líkur að segja reglulega vekur landsathygli vegna gaggrínina pistla sem hann skrifar músík. Mikil stílisti, einmitt, það er gaman að þú skuli nefna það því að ég maður heggur alveg sérstaklega eftir því hvað hann skrifar vel, alveg frábær penni og mér langaði svo að kynnast honum þannig að og svo ætlaði ég að tala við hann þetta þjóðfélagslega en það var svo gaman að kynnast honum og hann þurfti að fara á fund eftir klukkutíma spjallið eða eitthvað svoleiðis þannig að ég fæ hann kannski aftur þetta þjóðfélagslega en við náum nú samt að fara yfir ansi marga áhugaverða punta og ekki síst það sem að lítur að gaggrínum skrifum hans. Já, þannig að... Þetta í boði í kvöld, það borgarmálin, það bílinn og aftur borgarmálin og tónlistargagnrýni. Jónas Sen var í tónlistarferðalögum með Björk. Já, vorum saman. Heldur betur. Hljómsveitarstjóri í stórri tónleikaherferð sem fór út allan heim. Og hann segir ógleymanlega sögu af flíklum Askenazi. Hvernig þeir voru bara eins og eftir sprengjuárás, bara strengirnir eins og spagetti. Þegar Askenazi að æfa sig sem mest fyrir allar upptökurnar sem hann gerði út allan heim á árabili. Gengur frá flíklunum. Gjörsamlega slátraði flíklunum. Það er nú ekki fast. Þegar Víkingur Heiðar var að tala um þetta fyrir endurnýja flílinn sem var keyptur í Hörpu. Kom mörgum á óvart, sko. En það var bara búinn. Já, ræmitt. Það bara dugar ekki endalaust þessir. Ég held nú gamli flílinn síðan eða búin að svona lappa eitthvað upp á. Herðu, en það er margt í boði. Við skulum hvetja fólk til að hlusta og horfa. Takk ykkur fyrir að kynna þáttinn.
og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég mest sem eru að horfa og hlusta. Við ætlum að fá hérna samfélgingafólk sem að vill gefa sig fram til stjórnmála hérna eftir örskamma stund en áður en því kemur þá minni ég á allt sem ég sjáu hér og heyrið í boði áskrifanda. Það fólki sem heldur samstöðunni gangandi. Ef þú vilt slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöð.is. Það knappur sem ástendur áskrift. Það getur skráð fyrir 2.750 krónur sem grunnáskriftun okkar. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem kjósi getur láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið en það mitt Alþýðufélagið sem árekur samstöðuna. Þá skjóta inn hérna smá auglýsingum og svo ætla ég að spyrja fólk á hverju það að gefa sig fram til að taka þátt í stjórnmálum. Ég heiti Vala Kristín og ég trú á samkennd, gleði, þakklæti, von, örlæti og frið. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, það sagt að kosningar séu svona lýðræðisvisla og við reynum að stökkva það hérna á Samstöðinni þegar prófkjör að fá fólk hingað til þess að tala pólitík og það var gaman að því og hérna komið fólk sem alltaf að bjóða sig fram í prófkjöri samfélkingarinnar í Reykjavík og þetta allt fólk sem að stefna á svona annað eða þriðja sætið í því prófkjöri og allir þeir sem að gera það nema Skúli Helgason þannig hann búinn að vera borgarfulltrúi svo lengi að ég bauð honum ekki ég ætla að fá hann hérna til þess að koma hérna seinna og ræða við um menntamála af ykkur tilefni en hérna Bjarnveig Birta Bjarnadóttir mér að þú sett kölluð Birta frekar en Bjarnveig Já, það rétt Ég að spara Bjarnveigarnafnið þegar ég næmur í doktorsgráði þá verð ég doktor Bjarnveig Já, það verið flott nafn Bjarnveig og Birta líka. Takk. Hérna Steinun Gyðu og Guðjónsdóttir og Guðmundur Ingi Þóroddsson, Magnea Marinósdóttir og Sara Björg Sigurðardóttir. Við erum velkomin. Takk. Við getum rætt Reykjavík og við getum rætt samfélkinguna og við getum rætt bara pólitíkina. Má ég aðeins hérna byrja á þessu að því að við vorum að ræða hérna í gær, við vorum bara að ræða samfélagið og þá var hérna fólk að segja að það veri bara ánægilegt að sjá þegar eitthvað svona fær í gang, prófkjörið eitthvað. Að það væri þó fólk sem að gæfi sér fram í þetta, ég segi ekki helvíti, það lá í orðana hljóðana að gefa sér fram í þetta helvíti. Akkur þú að bjóða þig fram í að taka þátt í pólitík? Já, mjög góð spurning. Ég get hugsað tilbaka þegar ég var svona 34 ára að þá, nei, ég get ekki sagt að 34 ára. Ég hef alltaf verið með fréttir og svona samtímamál á heilanum. Og leið ég lærði að lesa, ég kunni ekki að lesa þegar ég var 34 ára, þá fór ég að lesa fréttablöð og fylgjast með. Og ég get alltaf að tala svona samtímamál við frændur og frænkur og ömmur og afa. Og þetta hefur bara alltaf fylgt mér. Og ég bara með svona... Þú bara fæddi í þetta? Ég fæddi í þetta, en ég held líka bara eins og við allir sem gefa kosta sér í þetta, manni langar að láta gott að sér leiða. Og mér finnst ég bara að vera með skýran tilgang í að láta gott að mig leiða. Ég alin upp af foreldrum sem voru 16 ára þegar áttu mig og ég á núna 3 ungbönn, í fyrra voru þau alla leikskóla og ég bý í Grái, ég föst í fyrsta húsnæði, það bara ýmis mál sem ég langar að berjast fyrir og ég hef áhuga á þessu og kraft og þól. Ertu þess að barna? Já, ég barna. Það sagt að þessu lukkubönn? Já, ég veit það. Ég sammála því. Já. Ég var eitthvað nefnandi daginn og þá kom ég með ljós að þetta var eitthvað sem var sagt meiri gamla dag en núna. Yngra fólki kannast ekki þetta. Kannski að því að það eru svo sjálfgeft að koma svona börn ungra foreldra. Það mitt. Herðu, það er frábært að þú vilt bara taka þátt í þessu og skammast þér ekkert fyrir það. Steinun? Já, einmitt. Ég hef náttúrulega bara verið í gegnum tíðina mikið að taka þátt í femínískri baráttu. Byrjaði á því bara í menntaskóla og
tók virkan þátt í starfi feministafélagsins þegar það var stofnað á sínum tíma sem sjálfboðaliði og fór síðan að vinna hjá UN Women. Ég var að vinna á stígamótum í 10 ár og var meðal annars talskona stígamóta. Þannig að það hefur nú svona alltaf fylgt mér að vera bara að taka þátt í baráttu fyrir bættu samfélagi. Og pólitíkin náttúrulega bara ein leið til þess. Þarna eru ákvarðanir teknar, í borginni verið að taka ákvarðanir daglegt líf fólks og mér finnst bara mikilvægt að koma með eitthvað af minni reynslu og þekkingu inn í það að mögulega bæta líf fólks í borginni. En ekki munur á því að vera í svona eins máls baráttu? Hún getur verið svona hrein og svona, ef þú ert komin inn á svona vettvang stjórnmála þá endalaus málamiðlanir og skýtnaði maður svolítið út. Jú, það örugglega, ég fór að vinna hjá ráðgjafafyrirtæki fyrir 3 árum og þar hef ég fengið tækifæri núna til að stíga inn í alls konar málefni, vera að vinna í orkumálum, heilbrigðismálum, menntamálum, vera að hjálpa fyrirtækjum og stofnunum að móta stefnu og framtíðarsýn og það einhvern veginn opnaði fyrir mér það að bara hvað það eru bara svo mörg málefni þarna úti sem áhugavert að taka þátt í og sem ég get lagt eitthvað af mörgum og en vissulega þegar maður í pólitík þá maður að taka saman mörg mismunandi sjónarmið, maður það sem okkar hlutverk verður, það að forgangsraða. Það þýðir að stundum þarf maður að sleppa því að gera eitthvað eitt til þess að geta gert eitthvað annað. Það getur alveg verið sásökufullt, en ég held að þá skiptir svolítið miklu máli að maður sem skýra sín og skýra hugmyndafræði það hvert við erum að fara og hverju við erum að reyna að áorka. En að því að við erum í þessu til þess að ná einhverjum árangri og það þýðir stundum málamiðlanir en aðalega forgangsröðun. Guðmundur Ingi, þú kemur líka úr hagsmunabaráttu? Jú, réttindabaráttu, mannréttindabaráttu til margra ára og velferðar svona vinkilinn kannski. Ég að vinna daglega með fólki sem stendur höllum fæti og fólki sem fellur á milli kerfa og það það sem mér langar að koma með. Mér langar að koma með reynsluna, þekkinguna. Hefur engin réttindi og kannski ekki talsmenn og annað og kannski lítinn skilning innan kerfisins. Mér hefur fundist vanta þessa reynslu, þekkingu, faglega þekkingu einnig þarna inn og svona blanda saman. Þannig að við erum bara að sjá mál alla daga sem á ekki að þurfa að koma fyrir. Það vantar fólk til að bara slökkva eld á velferðarsviðinu. Það svona mín sýn á það. Hver að vera í fangamannanum þegar þú fyrir borgamann? Við eigum... þetta ekki góður bit í hundskjaftur? Ég sem að verði... Þú hefur örgulega heyrt þetta, það ekki miklu betur settur í þessu. Fólk hefur áhyggjur af því, en við erum með fullt af góðu fólki og við erum nú þegar búin að ráða fólk í vinnu í fyrsta skipti. Þannig að við erum með, maður verður alltaf eitthvað þar bak við tjöldin. Herðu, Magni, að þú ert stjórnmálafræðingur. Já. En ég ætla nú að benda á að þú ert alþjóða stjórnmálafræðingur. Já, líka. Þú ert ekki að lokal. Ég stjórnmálafræðingur fyrst og svo alþjóða stjórnmálafræðingur, já. Þannig að sveitarstjórnmálin ekkert svona fjærið því sem að þú menntaði til. Nei, ég held einmitt að ástæðan fyrir maður fer í stjórnmáli nákvæmlega eins og búið að vera að lýsa núna af öðrum. Þú veist, maður hefur einhvern veginn alltaf haft áhuga á samfélagsmálum og líka ég hef alltaf haft rosalega sterka réttlætiskennd og ég var einmitt að rifja upp daginn að í barnaskóla þá fannst mér og vinkonum mínu ekki sanngjarnt að strákarnir væri bara að spila fótbolta og það var svona fyrsta kvennistindabaráttan og við fengum það í gegn að stelpuspiliði líka og allir gátu verið á vellinum og tekið þátt í leiknum og svo náttúrulega mótast þetta eins og það að vera jafnréttissinni og feministi sem ég það mótast líka þessur persónulega. Ég eignaði sjálf barn frekar ung og námsmaður og svo eru gerða breytingar á lögum lánasjóð lánsmanna sem gerir það í raun og vera verkum, ég get ekki farið út í það að 33% kvenna sem voru í námi, sérstaklega einstæðar mæður, þar gerðu tímabundið hlé á námi eða hættunámi. Og mér fannst einhvern veginn viðbrögð ráðamanna sem sagt við þessari staðreind. Mér fannst þau niðurlagandi í garð kvennana sem voru þarna sem námsmenn og þetta var svona pínlítið að það veri bara betra í námi heldur en að vera að vinna og það hefði ekki nægilegan áhuga á náminu og ég var nú bara alveg þokkalega í námi og þá einmitt skrifa ég fyrstu svona reiði feminísku grein í Stúdentablaðið bara opnu og þar sem ég greindi þetta aldrei hvað var vandinn og þá upplýði þetta fyrst
fyrst að svona þessi kynjuðu vitt í veruleikanum. Svo hef ég verið það lánsöm að einmitt að geta menta mig og líka í alþjóðastjórnmálum og í átakagreiningum og lausnum sem mjög góður eiginleiki meðal annars í stjórnmálum og líka hef einhvern veginn verið það lánsöm að hafa fundið í raun og veru minni jafnar hugsun og jafnréttishugsun farfi í mínu störfum. Bæði hér heima þar sem ég unnað jafnréttismálum meðal annars í jafnréttisskrifstofu ráðuneytisins, velferðar og forsetis og svo líka í alþjóðastarfi sem sagt hjá Jón Vimen og alþjóðaráði Rauða krossins. Og undanfari, ég hef átt samleið með samfélkinguna alveg frá stofnun og undanfarin þá hef ég haldið utanum málefnastarf eða svona þegar var við uppfæra stefna fyrir landsfund stjórnarfara mannréttindi. Það er alltaf jafnréttismál og mannréttindamál sem standi hjarta mín næst, en nær. En svo finnst mér bara öll mál, skipta máli og þetta öll mál sem snerta borgarbúa og líka þau sem reka fyrirtæki samtök með einum með öðrum hætti. Þannig að þau endur svona feminisma, feministi? Já. Þú feministist? Já, sjálfsagt. Ég feministi, já. Sara, þú feministi? Já, örugglega. Það ertu feministi, Guðmundur? Já, ég feministi. Herðu, Sara? Já. Hvað er þú að vilja bóta ekki? Já, hvað ætli Sara segja að vilja bóta? Það ætli þetta sé ekki bara upphæðið þegar ég er gömul sunddrottning, ég æfði sund sem barn, unglingur. Og umgjörðin kringum íþróttirnar kannski urðu svona mín brú yfir í borgarmálum má ég að segja. En ég fluttist í Breiðholti með fjölskylduna mína og þegar það breytist einhvern veginn all lífið þegar það eignast börn. Og þegar þú ferð að umgangast börn vina þina. Og það er umgjörðin börn vina sem að laðast að mínum börnum og þá einhvern veginn áttaði ég mig á í Breiðholtinu og hef alltaf haft áhuga á íþróttum og tómstundum og frístundum og það væri bara nýting á frístundastyrknum væri ekki nægilega góð. Það vantaði íþróttamannvirki í Suðurmjódd þannig að ég tók smá oristu þar vildi frekar frá... Hvað er Suðurmjódd? Já, íþróttamannvirki Mjódd er svo stóra og hún er bæði Suður- og Norðurmjódd. Já, það er Suðurmjódd, Miðmjódd og Norðurmjódd. Já, en þetta er raun uppbygging íþróttamannvirkja ég get alveg sagt að ég hafi átt minn hlutdeild í þeirri uppbyggingu. Þá ertu komin yfir Breiðholtsbrautina upp? Já, þetta er í rauninni bara við þau mannvirki sem rísa þetta bak við Álfabakka. Seljagarðinu eiginlega? Já, í rauninni, þetta er svona hjarta. Þetta er alveg, já. Þannig að það var kannski svona hvernig ég dróst inn í stjórnmálin, í rauninni nýting frístundastyrking öllu heldur hvernig hann er ekki nýttur. Hvar eru börnin sem nýta hann ekki? En er það ekki helst vandamálið upp í Fellahverfi? Nei, ekki bara. Ég meina þetta snýst auðvitað eru börn út alla borg sem að nýta ekki frístundastyrkin sinn. En Breiðholti hefur verið með lægsta nýtingu á styrknum í mörg ár. Og fyrir því eru margar ástæður. En það er flókið, þetta er náttúrulega, þetta getur verið menningarlega munur, þetta getur verið efnahagslegar aðstæður fólks, þetta getur verið einhver svona félagslega forsendur líka. En tómstundirnar eru þannig, ef að þið líður vel í skólanum og þá líður vantarlega líka vel á öðrum stöðum. En ef að þið líður ekki vel í skóla, þá er mjög gott að eiga tómstundirnar upp á að hlaupa til þess að blómstra, til að tilheyra. Þannig að þessi þriðja stoð í lífi barnsins sem ég líti á tómstundirnar skiptir bara gríðarlega miklu máli í uppvexti, allir svona félagstengingu, að einhvern veginn ná að bara tengjast fólki, taka tillit til þeirra. Þannig að tómstundir geta leitt mann inn í svo opaslega marga aðra þætti. En það ánægum þetta kerfi sem þessi frístundastyrkur sem er náttúrulega frjálshyggju hugmynd. Já, maður hefur heitt það. Já. Þetta, ég held að menntamálaráðherra Trump vilji koma þessu á í skólakerfinu. Já, Ertu ánægð með þetta kerfi? Auðvitað má alltaf gera betur og mér finnst allavega að við erum mjög stolt af því að það eru í kringum 80% barna í borginni sem nýta styrkin. En ég vil einhvern veginn horfa á hvar eru börnin sem nýta hann ekki og af hverju eru þau ekki að nýta hann og hvort við getum byggt brú inn í tengsl og við fjölskyldunar. Þetta er bara fyrst og fremst bara nærþjónusta og skólinn eru þetta rétti staðurinn að hjarta barnsins og foreldrarnir þar. Ok, nú skulum taka þetta málefni. Hvað viltu gera til þess að 20% þeirra barna sem ekki hafa nýtt frístundastyrkinn og við getum ætlað að sé þar alveg ekki í þeim tómstundu sem að myndu á gott af og við myndum endilega vilja vera í. Hvað er þetta að gera? Já, í Breiðholti var verkefni sem að var hugmynd sem fættist veldusborða heima að mér og við komum í framkvæmd eða öllu heldur dagur leiddi á sínum tíma sem kallast frístundir í Breiðholti og það var ráðinn frístundatengill sem að fór í alla skóla og talaði við alla kennara
og í rauninni bara þá aðila inn í vettvangi barnsins, frístundastarfið, tómstundastarfið, íþróttafélögin, tónlistarskólana, bara alla grasrótina og vakti fólk til umhugsunar, bara hvar eru börnin, getum við fundið þau og það var bara búið til verklag, þannig að skólarnir eða bekkjarnir eru skimaðir fyrir foreldraviðtöl, þar sem eru laða spurningalistar og svo býður tengillinn eftir þeim á bókasafninu þar sem fjölskyldunni vísa og sagt bara já, hérna er frístutengill, hann ætlar að taka samtal við ykkur, hann ætlar að sýna ykkur hvað er í boði og þetta verklag hefur virkað bara mjög vel í Breiðholti. Við samhliða var stofnaði sjóður. Hver er árangurinn? Það voru 300 börn sem voru fyrir utan kerfið, nú voru bara 3 eftir. Nei, þú veist, það kom alltaf nýjir árgangar og þú þarf líka að fylgja þeim eftir, þau kannski þurfa... En sýnilegur árangur? Já, það sýnilegur árangur og ég myndi gjarnan vilja að við færum á fleiri staði, að því Breiðholti er ekki bara eins og eina hverfi, það eru þetta börn út alla borg og 4.000 börn finnst mér bara of mikið, það of mikið í húi þarna. Má ég aðeins hoppa inn í þetta? Já, í frístundar, það orðanust í frístundar. Vegna þess að ég hef starfað við móttöku flóttafólks, bæði í Hafnarfirði og Reykjavík og þá var ég meðal annars í raun og veru að aðstoða bara fólk við svona daglegt líf við að fóta sig og mér finnst einmitt frístundakorti mjög gott, gjaldfræstu máltíðirnar og allt þetta og þetta náttúrulega sterkt í kjarnan í jafnastafnu sem að jafna aðstöðu barna og ungmenna eða fólks sem í þessu tilvík eru börn og ungmenni. Má ég aðeins skjóta inn í það, því að frístundastyrkirnir ekki aukin framlög, það voru peningar sem voru teknir til þess að styðja íþróttahreyfingu, skóla og eitthvað fleira til þess að veita tómstundastarf sem voru fluttir frá stofnununum eða félagunum til foreldrarna sem fóru go shopping. Þetta var markaðsvæðing frístunda barna. Já, en sko ef við horfum til markmiðana sem meina í raun og veru að jafna aðstöðumunin, geta borgað tómstundagjöldin, sjóðurinn sem að stendur strauma því til að mynda að leigja hljóðfæri, þú veist, borga mótagjaldið og ferðastyrkina. En það sem ég ætla að segja, það er svona pínlítið saga út, ég er þarna með unga móður sem að tala eingöngu sitt eigið móðurmál og á 3 börn og þar af 11 ára strák og hann var skráður í íþrótt. Ég var látið vita af því og hann sem sagt mætir aldrei og svo þegar ég fer að umgangast þau að þá kemur í ljós að hún langar ég spyr hann, langar það að vera í íþróttin? Hann segir já, ok, ég segi við erum heim í hánum, við förum í íþrótthúsi, þekkir leiðina, við förum þangað, ok, veistu hvert átt að fara? Nei, tala um mannin þannig í móttökunni, hann segir okkur fara á efri hæðina, þar hittum við þjálfarann og hann fór í sin fyrsta tíma. Næst spurði hann, á ég að hitta þig næst og hann segi já og ég segi ok, ég býð í íþróttahúsinu og þú kemur að heiman og svo kemur hann ekkert og ég hringi í hann kemur ekki á tilsettum tíma, ég hringi í hann og hann segir svona hikandi byrju á ég að koma og ég segi já, bara jalla, drífa sig og hann spyr, má bróðum við komi? Já, þeir koma hlaupandi, harðaspretti, fara í sér næsta tíma og hann fór að mæta regla. Og þá áttaði ég mig á því, maður gleymi í stundum hvað maður var sjálfur uppberað lítill sem krakki. Ég man alveg eftir að hafa hort að krakka verið í frálsum íþróttum og mér langaði að vera með, en einhvern veginn veit ekki út hverju ég hafði ekki í mér að biðja það eða, og þú veist, þannig að og þess vegna var ég að segja, ég held við þurfum að ganga skrefi lengra og búa til svona kerfi þetta í samvinnu við frístundatengilinn og líka það eru komin tengilið fyrir svartsæld barna og íþróttafélögin til þess að vera svona ísbrjótar út af það þarf svona að gera það en auðvitað skipulega og það er að gera það með sjálfbólum en auðvitað þarf að gæta að jafnræði barna og líka öryggi og skipulega geta mjög vel og fyrir öll börn, ekki bara flóttabörn heldur líka börn sem eru í viðkvæmum félagslegum, efnagslegum aðstæðum það er nákvæmlega sama staðan þar. Ég var mitt að hugsa hvaða börn eru þetta sem ekki að nota þennan styrk sko. Já, það þarf að gera greiningu á því. Við hjá afstöðu höfum komið að mörgum málum og fara á marga fundi varðandi börn og ungmenni sem eru svona að hópa sér saman og það eru oft flóttabörn líka eða börn innflytjenda. Akkurat. Og það eru líka, við höfum farið á fundi hjá fyrirtækjum, verslunum sem er í vandræðum stundum og það er eins og það vanti eitthvað fyrir þessi börn að gera og þannig að maður svona spyr sig verið að grípa þess að hópa, verið að halda utan um þetta. Þannig að þetta er eitthvað sem við höfum oft áhyggjur af því að við viljum ekki sjá
börn og ungmenni síðan fara frá þessum stað og enda síðan hjá okkur. Það er þessi jaðarsetning, sko. Þegar þú nærði ekki að tilheyra, ef þú nærði ekki að tilheyra í skólaninum og ert á jaðrinum í skólaninum og svo endar á jaðrinum í hverfininu því að þú átt ekki samleið með öðrum og þá laðast jaðarsett börn að öðrum jaðarsettum börnum og þá myndast þessi hópamyndun og við erum Þetta er fyrst og fremst sko íþróttir, þetta er mjög mikilvæg forvörn, þetta er ekki bara íþróttir, þetta er líka tómstundir. Þetta getur verið listsköpun, þetta getur verið tónlist. En sumt af þessu kerfi sem þetta halda sumt er bara kultúr eins og þegar drengurinn kemur á þriðja flokk í leikni, pólskur, hann upplifir sig velkominn. En þetta er það er bara ekkert víst að það sé þannig í öllum þessum og þess vegna eins og mér langar aðeins að bæta við sko, þú veist, það er verið að tala um þetta orð inngildingu og það er auðvitað mjög gott, þú veist, meðal annars annar sá sem bara keppi 80. sæti segi bara, sko, hvað er að þessu orði inngilding og auðvitað gott að inngildi börn í gegnum íþróttir og tómstundir og þetta er ekki kostnaður, þetta er fjárfesting, ég er alveg sammála, þetta er fjárfesting í framtíðin og mannauð og þvíumlíkt, en málið er það að inngilding, ef það er eitthvað flókið að skilja þetta orð, þú veist, þú kemur svona utanfrá, þú ert jaðarsettur af mismunandi ástæðum og þetta er þarna, það er hurð, þú þarft að opna hana, þú ert ekki með lykil, það kemur ykkur og opnar hurðina með lykli og þá ertu komin inn og þannig bara en þetta þurfa að vera skrif, þetta þarf að vera skipulagt, það er ekki nú að nýta frístundakorti og skrá barnið, það kannski þarf smá aðstoð að fara og taka fyrst skrifin. En ég held að við ættum kannski bara að vera smá óhrædd við að horfa bara á þetta frístundastyrkjakerfi og hvort það þurfi kannski eitthvað að stokka upp í því. Af því ég heyri núna eins og þið öll, maður er svolítið mikið í símanum og heyrir í alls konar fólki og ég er búin að ramba í 2 símtöl við eitthvað svona stjórnendur innan íþróttarhreyfingarinnar hjá 2 mismunandi félögum sem eru bara vægast sagt sárir út í núverandi borgarstjórn og þeim finnst mikið að brotnum loforðum og ekki einhvern veginn svona nógu gott samstarf við borgaryfirvöld núna og kannski er bara betra að þetta séu þá beinir styrkir sem að borgin er að borga til íþróttafélaga og þannig getur þá íþróttafélagi niðurgreitt æfingagjöldin og þá er ekki að vera að rukka og ég get sko sagt eins og fyrir sjálfa mig, þú veist, við römbuðum einhvern veginn inn í fimmleika með börnin mín. Það var að því að hjá Fjölni það var ekki íþróttaskóli heldur var bara svona fimmleika hópur fyrir lítil börn og ég sé það núna að það var einmitt þarna umræða í íbúðir í Gráu í hópnum að gjöldin fyrir þannan hóp, þetta eru 2 ára gamli krakkar, er 40.000 krónur á önn og þetta er mjög hátt, þetta er dýr íþrótt einhvern veginn og við svona læstum okkur einhvern veginn inn í þessu að því að við byrjum þarna með stelpunur okkar og núna erum við að borga 80.000 krónur fyrir 6 ára gömul börn á hverri önn og frístundastyrkurinn nær ekki að kofera þetta nema kannski upp í eina önn, er það ekki rétt hjá mér? 75.000. Já, það bara fer eftir íþróttum, þær eru bara misdýrar og það er mismikið metnaður. Og þá er að gera kannanir á vegum Vörðu, rannsóknarseturs ASÍ og BCB, það sem er spurt hefur áttu efna á óvæntum útgjöldum, það er mitt 80 skall. Og ég minni að það verið því 27% fólk sem segir nei. Sem er bara, það eru 27% farin, sem get ekki farið í fimmleika. Þetta er náttúrulega eitthvað undarlegt ástand. Og ég meina markmið okkar allra er það sama. Þetta er bara besta forvörnin, frábært tól til inngildingar, þú veist, auðvitað bara líðheilsa, andleg og líkamleg heilsa barna. En kannski þurfum við bara að vera óhrædd við að stokka eins upp í þessu og skoða hvað við getum raunverulega gert til þess að hafa áhrif. Við höfum stundum talað um þetta hérna á því að dóttir mín fór í gegnum tónlistanám og þá er það þannig að þegar maður situr á tónleikunum í tónlistaskólanum, þá er það millistéttinni mætt og svo innflytjendur með asískum uppruna. Annað fólk er bara farið og það er einhver ástæð fyrir þessu. Þegar hljóðfærin kosta, þú farið niðurgreita kannski hluta æfingunum, en þegar á reynir að þá geta efnaminni fjölskyldunar ekki gert þetta eða þá að það þarf svona siglu til þess að halda áfram einhverju slíku. Við erum svo með skólahljómsveitirnar. Skólahljómsveitirnar eru líka í annað jöfnateki sem borginni með, sem eru alveg frábærar bara upp í Breiðholti, þú veist, hérna í miðbænum, þetta er mjög eftirsótt á alla viðburði, vorhátíðir og þar er einhvern veginn öllum og það er bara fleiri sem að vilja komast þangað inn heldur en við höfum sæti, sko. Eða allavega, ég veit að þetta er mjög eftirsóknarvert að vera meðlimur í skólahljómsveit. Herðu, mér langar að fara eitt hring og spyrja svona hvað, nefnið eitthvað svona eitt sem er helst að í Reykjavík.
Ég veit að þið elskið öll Reykjavík og hún frábær og allt svoleiðis, þannig að við losnum við það að þurfa að endurtaka það hérna mikið og ég meina að þau eru líka að bjóða okkur fram í flokk sem búin að vera við völd í Reykjavík meira og minna síðan 1994 því að Samfylking leit á sig sem svona ákveðin erfingja af hryggjasúlunni í R-listanum og hélt völdum með tildulega litlum undantekningum, eiginlega alveg frá 94. Þannig að ég veit ekki hver vil byrja á því. Hérna, þetta svona leikur eiginlega bara, nefnið eitthvað eitt sem þarf að laga í Reykjavík og hægt að laga á einu kjörtímabili. Ég skal byrja. Já. Ég starfa sem rekstrarstjóri og ég kann á rekstur og mér finnst borgin einhvern veginn hafa gleymt sér aðeins í rekstrinum. Það vantar alla forgangsröðun og ég vil bara að við förum aftur í það að forgangsraða samfélagslega mikilvægum verkefnum eins og til dæmis leikskólamál og bara betri grunnþjónustu fyrir borgarbúa svo þau geti treyst á að við grípum þau og auðveldum þeim daglega lífið. Það er bara ekkert eins, hvernig get ég sagt það, maður bara kortur í kulnun að eiga leikskólabörn í Reykjavík. Ég átti 3 leikskólabörn síðasta vetur og á 3 daga fresti var lokuð heil deild á leikskóla yngsta stráksins míns. Og heldur að það sé vegna þess að borgin hefur ekki forgangsraðað þessu? Þau er alltaf til að gera eitthvað allt annað heldur leikskólanum. Já, og einhvern veginn svona bara glemt sér svolítið. Það var sagt við mig í símtali áðan að það var upplifun þess sem ég var að tala við að þetta var bara allt búið að vera eitthvað skipulagsmál og ofan í þessi skipulagsmál var einhvern veginn skipulagsklúður sem kostar líka pening og taka líka mikið af athygli. Við verðum bara að fara aftur í grunninn, taka til og forgangsraða í rekstrinum í þá velferðar. Bara fólk. Við höfum ekki að labba eitthvað hverfisskóðan og dastaði hvað það sé vel gerð, öllu nýju húsin og eitthvað svo leiðis. Nei, og svo eigum við líka bara að vera með, það þarf ekki að fara í hönnunarsamkeppni einhverja leikskóla, Það á bara að vera til eitthvað næs módel af leikskóla sem við getum bara nýtt aftur og aftur og aftur. Við þurfum bara að vera með skýran fókus á það. Leikskólanir, þetta er bara eitt stærsta jöfnunartæki sem við eigum og þetta skiptir konur höfuðmáli að því einhvern veginn endar alltaf þannig að það eru við sem endum heima með börnin ef að leikskólanir ekki til staðar. Eða ömmunnar. Já, einmitt. Einhvers þetta er við okkur að segja barnið. Nei, þú mátt segja barnið mitt. Við skulum bara fara þessar leiðir svo að þið vitið hvernig kemur að ykkur. Þú bara eitt atriði. Já, ég ætla bara að grípa þetta. Það eru þetta leikskólamálin sem ég hef mestar áhyggjur af. Ég ætla bara aðeins að fara aðeins lengra með þetta. Leikskólamálin eru búin að vera, það hafa verið vandamál tengst leikskólum lengi. Það hefur ekki tekist að brúa bilið frá fæðingarorlofi, það hefur komið upp mygla og það er mannekla og allt þetta. Ég hef samt ennþá meira áhyggjur af leikskólanum núna heldur en áður vegna þess að við erum að sjá aðgerðir og tillögur í alls konar sveitarfélögum, ekki bara Reykjavík, það þar sem er verið að reyna að fá foreldra til að stytta vistunartíma barna sinna og þetta er án þess að hinn almenni vinnumarkaður hafi komið til móts við foreldra styttri vinnutíma. Þú veist að formaður Eflingar fagnar þessar breytingum, líka formaður félags leikskólakennara? Og ég skil það vel að hún sé að hugsa ófaglært fólk sem er að vinna inn í leikskólanum og ég skil vel að starfsfólk leikskóla vilji fá breytingar. Það hef ég fullan skilning á vegna þess að starfsumhverfi í leikskólanum er erfitt og það hefur verið mannekla eins og hefur margoft komið fram. En ég held að leiðin er ekki, mér finnst eins og sveitarfélögin séu pínlítið að bregðast hlutverki sínu með því að reyna að velta þessum vanda þá yfir á foreldra í staðin fyrir að hugsa hvernig getum við sem samfélag skilið betur það hlutverk og það framlag sem leikskólanir hafa til okkar sem samfélags. Það er að vera hlutverki ríkisins. Þannig að sveitarfélögin eru bara með þvottaballan fullan af vatni og verða einhvern veginn að koma ykkur af sér og þau sturtu svo bara yfir á foreldrana. Og það er okkar hlutverk sem erum að gefa kost á okkur til að sitja í borgarstjórn til þess að passa upp á þess að vera í hagsmunabaráttu fyrir okkar íbúa og það er líka meðal annars gagnvart ríkinu. Við eigum að vera að tala við ríkið það að þau þurfa að koma inn í þannan málaflokk. Það eru ekki framlög frá ríkinu inn í leikskólana eftir því sem ég best veit en ég held bara við séum komin á þann stað að þetta sé nauðsynlegt vegna þess eins og Birta var að benda á að leikskólanir hafa umtalsvert framlag til samfélagsins sem jöfnunartæki fyrir fátæk börn, fyrir börn sem að búa við vanrækslu, fyrir börn af erlendum uppruna til að læra tungumáli og til þess að aðlagast íslensku samfélagi, fyrir utan það að við rekum eiginlega frábært leikskólakerfi ef við hafum einhvern tíma búið erlendis og þú veist að þá sér maður hvernig leikskólar eru gerðir þar, það eru alls konar skrýtnar kröfur til barna heimanám eða að hætta að nota bleiu áður en þau komast inn í leikskóla, alls konar
og svona sem ekki verið að taka tillit til þroska barna. Þetta gerum við ekki á Íslandi. Við erum með frábært kerfi sem tekur tillit til þroska barna og byggir á virðingu gagnvart þeim og þetta fjöregi okkar og við þurfum að fjárfesta. Þú segja meirihluti núna og raunverulega meirihluti sem sprakk. Að þau hafa bara mist fókus á þessu. Staðið fyrir að þrýsta á ríkið að koma með einhverja eðlilega lausnir, að þá freistustu til þess að skópla vandanum yfir á foreldra. Og ég skil að því að það eru fleiri sveitafélag sem hafa verið að fara þessar leiðir með svona ekstrím leiðum og ég skil það að þau hafa lent á þessum stað, en ég held bara að við verðum að passa fókusinn og vera með á hreinu í hvaða átt erum við að stefna, vegna þess að ef við gerum þetta svona þá erum við að mylja undan kerfi sem hefur margfalt framlag til samfélagsins. Guðmundur, eina ósk. Já, ég ætlaði nú ekki að tala um leikskólamál, en ég var næstu búin að skrifa grein sem heitir Frá leikskóla í fangelsi, og þó að það fari kannski ekki beint úr leikskóla í fangelsi, að þá sjáum við til að sjá afstöðu erfiðustu málin og við, að því að vorum að tala um ungmenni, börn og ungmenni, og snemntæk íhlutun, það er eitthvað sem bara vantar. Þarna eru ungmenni að byrja að tengjast, fagfólki byrja að tengja ungmenni okkur til að kynna þeim og mynda traust þannig að það er vita að þau séu á leið í fangelsi, skilur, eða á þessa braut. Ég skil ekki alveg, þú setja við þér. Já, fagfólk í búsetuúrræðum eða barnavernd eða er farið að tengja okkur við ungmenni vegna þess að þau eru að fara að hætta þjónustöðu og það er vita að þau eru bara að fara á þessa braut og munu enda í fangelsi. Og mér finnst það sorglegt vegna þess að þarna vantar snemntaka íhlutun miklu fyrr og það eru börnin og ungmenni sem eru kannski ekki að nýta þennan styrk og fara í íþróttir og annars slíkt. Þannig að það er það sem að þarf að styrkja grunnstóðir borgarinnar og snemntaka íhlutun til að taka betur og halda betur utan þennan hóp. Það er það sem við erum að sjá. Þjónustu okkur verkefni fyrir þá krakka sem eru að falla út úr skólakerfinu, eru okkur og kannski hálfpartin ósýnileg. Já, bara börn og ungmenni með fjölþætta vanda sem eru að falla með því kerfa. Þetta segir að lagra núna en var bara fyrir 30-40 ára þegar vorum útideild og vorum alls konar úrræði sem maður heyrir ekki af lengur. Já, við erum með alls konar úrræði. Það er bara eins og að það vanti líka kynningu á því, að fólk viti þau, það er alls konar. Þannig að, en auðvitað erum við náttúrulega miklu fleiri og það er meiri fjölbreytni í fólki og annað. Þannig að fólk er ekki að sækjast í þau kannski jafnvel eða þoraði ekki. Þannig að við þurfum svona að ná betur utan þennan hóp. Ég held líka að við séum komið með mjög mikið af flottum ferlum og alls konar svona leiðir, en ég er svolítið að upplifa að það er aldrei neitt bara með boltan og ber bara einhvern veginn ábyrgð gagnvart þessum börnum. Og þetta er mjög mikið svona foreldrarnir þurfa mikið að vera að finna út úr hlutunum sjálfir. Það vantar bara eitthvað svona, ég veit að til eitthvað hugtak sem eru teymistjórar eða málstjórar. Það er verkefni sem var innleitt af okkar flokki sem heitir Betri borg fyrir börn og er unni samþætting þjónustu bæði leik innan bæði skóla og velferðar inn á vettvangi barnsins inn í skóla. Þannig að það er snemntaka íhlutun. Hún hefur verið innleitt inn í alla borgarhluta og það eru málstjórar sem fylgja hverju barni þegar að þjónustan verður þverfagleg eða þörf fyrir þverfaglega þjónustu og teymin, eins og þú veist, fagteymin, þau koma inn í skólana, þau eru sett saman af fagfólki í samtali við kennara og fagfólk og gólfin í grunnskólanum. Þannig að það er þetta sem að hef verið að fara með eftir því sem ég best veit inn í grunnskólan, inn í leikskólana líka. Þannig að snemnlegt ítlökun er búin að vera síðan 2022. Þannig að þetta er búið að vera að byrja þessum tilraunaverkefni í Breiðholti og svo var sett innleitt inn í aðrar þjónustustofnanir sem að hefur í rauninni gjörbreytt þjónustu við börn inni í umhverfum sem þau eru örugg. Virkar þetta? Já, ég held nefnilega að það hafa verið gerðar, auðvitað kannski virkar ekki allt fyrir allt. Ég spyr svona að þið kannski að fara æru sýningar í lausninu húsnæðis ég veit þetta er lítið vel út á glæru og þetta var rosalega vel hugsað, en virkar þetta? Mér heyrist þetta ekki virka það auðvitað virkar ekki allt fyrir alla. Fólk er ólíkt, en ég veit foreldra sem að hafa þetta hefur bara bjargað lífið þeirra og lífið barnanna þeirra. Þannig að ég ætla bara að segja að því nú, ég ætla bara að teka þetta, því mér finnst rosalega mikilvægt að við erum með þjónustumiðstöðvar og það er ótrúlega gott fagfólk sem fer inn á vettvang barnsins, inn í skólan. Við erum ekki, þarna eru foreldrarnir ekki að fara út alla borg
í leit að þjónustu og málstjórinn heldur utan barnið og fjölskyldunar og á að reyna að létta á þriðju vakt kvenna oftast. Þannig að þetta svona, ég allavega, en auðvitað má alltaf gera betur og þetta kannski líka kemur inn á það sem Guðmundur var að segja með frístundirnar, sko, og við vorum að ræða hérna áðan, að forvörn, sko, þegar barn upplifir sig tilheyra einhvern veginn verði jaðarsett, að þá breytist hegðan þess. Það eru sko svona merki sem að Guðmundur var að minnast á. Það eru signal sem þarf að grípa og skólinn auðvitað fyrsti staðurinn og svo eru líka foreldrarnir. Þannig að saman, ég meina, við vitum að það þarf samfélag til að ala upp barn og saman erum við í þessu líka og ég veit að fagfólk inn í grunnskólanum allt búið til aðstofa en auðvitað eru börn sem að bara því miður við náum ekki utanum. Þetta var óskynast Guðmundar, þetta er bjúa þitt. Já, hún er klárað þetta. Ég get alveg verið sammála, skilur að almennt séð kannski þetta að virka en það eru þessi ekstra erfiðu tilfelli sem eru alls ekki að virka og það eru börnin sem eru að falla á millikerfa og það vantar, þú ert ekki með rétta greiningar eða þú færði ekki að fara í greiningu út af þessu. Þú veit ekki að býða rosalega lengi. Nei, mörg ár, jafnvel, sko, og það er það sem þarf að laga og það er það sem ég sagði í byrjun að það vantar fólk til að slökkva elda. Það er kannski mál sem búin að vera að þróast lengi og svo endanum springur það á mjög alvarlegan hátt og þetta í fjölmiðlum þetta átt að þurfa að fara þangað. Nei, en ég held einmitt Sara eins og þú nefndir, þetta bæði skólanir og svo eru foreldrar en svo eru bara svo ótrúlega mörg dæmi þar sem eru ekki foreldrar til staðar til þess að vera að taka boltar á móti skólanum og ég held að í mjög mörgum svona tilfellum barna og ungmenna sem komast í svona áhættu hegðun þetta bara ótrúlega löng áfallarsaga sem erfist bara í gegnum fjölskyldur og það þarf bara einhver að raunverulega stíga inn í og halda boltanum. Algjörlega, eins og ég var að minnast á bara, þú veist, að vera alltaf þessi svona mannski sem fer bara í verklegan stuðning ekki sko, þú veist, eins og þetta með ísbrotin, þú veist að ég held að þurrstundum, en það þarf auðvitað skipulegja það með einhverjum hætti, en það þarf ekkert endilega að vera mjög kostnaðarsamt þetta líka spurningum alltaf svona samfélagslega ábyrgð hvernig við getum unnið saman að því að veita þeir sem að standa höllum fæti. En Magnea, þín ósk, eitt mál sem þetta er mín klára á ósk var ekki að Keflavík. versta sem er við Reykjavíkurborg. Já, nei sko, ég er alveg sammála þessu með leikskólana. Ég skrifa nú reyndar langa grein og það með langaði aldrei bara að reyna að greina vandan og á grundvelli niðurstu greiningar að koma með einhvers konar svona tilhöfur að lausnum. En hann er alltaf heimatilbúin og ég komst meðal hans að því að ég meina það er bara 35% starfsmanna, 25% starfsmanna á leikskólum á öllu landinu eru kennarmenntaðir og þetta hefur að hluta til með það að gera að það var breytt í sambandi við leyfisbréf til leikskólakennara og grunnskólakennara og leikskólakennarnir eru alltaf að flýja yfir að vera grunnskólakennarar út af grunnskólakennari og með kennaraskyldu svo þarftu að Það er fyrst og fremst út af sko starfskilur. Já, en svo það er ekki endilega út af launum. Ég veit það, nei. Svo þarftu að hlaupa í skarðið. Það er álægið svo mikið leikskólum. Já, ég veit. En svo þarftu að hlaupa í skarðið fyrir einhvern sem grunnskólakennara fór að aukalega borga en þú gerð ekki sem leikskólakennari og það sem var olli álæginu á leikskólakennara var fyrst og fremst ósamræmi á milli styttingu vinnuvíkunar hjá hinu opinbera og hjá almennmarkaðnum. Í einmitt rannsókn vörðu kemur fram að þeir sem eru síst ánægðir með styttingu vinnuvíkunar hjá Reykjavíkurborg eru einmitt þeir sem eru umönnunarstörfum. Þú verður bara að fylla í styttingarskarðið. Og ég segi, og þá kom ekkert viðbóti fjármagn til að þú veist, þannig ég segi, þetta er heimatilbúið. Og þetta tvennt er heimatilbúið. Það er ekki hugað af afleiðingunum, af jákvæðanbreytingum, hvernig þær í raun og veru geta skapað og haft neikvæð afleiðing fyrir tiltekinn hóp. Og það þarf að laga þetta og svo verður þetta auðvitað ekki lagað nema í samvinnu ríkis og sveitafélaga. Vegna þess að þetta er ekki lögbundin að vera með dvöl á leikskólum, það kemur ekki framlag frá ríkinu og svo náttúrulega við kemur þetta líka bara miklunni og skort á viðhaldi, þú verður náttúrulega forgangsraða auðvitað, en þú veist að, ég meina, þú veist, ég tel að eins og með viðhald bygginga, þetta gengur á land, þetta er svo mikið oft sem að skemmtirnir eru orðnar rak og miklu skemmtir og líka svo er þetta bara spurningu byggingagæði. Ég kom inn á þetta í greinni út af því að ég vitnaði mér þess að í byggingameistar frá Selfossi sem hefur byggt 200 byggingar og aldrei við raki eða neitt og núna er til dæmis rannsóknarstofnun byggingarinnar sem var tekin af og þeir voru alltaf að rannsaka og passa upp á efni sem kæmi inn í landi og þetta var mjög miðlægt, nú er þetta dreift út allt en þetta
þetta svona meðal annars þess sem þarf að skoða. Eftir þetta var útvistað. Já, en ég vildi svona almennt, ég vildi kannski... Þið eru alltaf því að Reykjavíkurborg eigi að fórustu í því að laga leikskólakerfið í samvinnu við... Í ríkið, já. En mér langaði kannski að bæta einu líka við í sambandi við það sem að mér finnst vera svigrúm til að gera betur. Því ég vann einu sem hjá Reykjavíkurborg og þá mér finnst líka sko það sem mér finnst þurfa að gera betur. Það fullt af frábæri starffólki, mjög hæfu og fínu. Það sem kom mér á óvart, það var sko oft svona mjög veikt skipulag, skortur á verkföllum þar sem að þú þarft kannski að tengja milli sviða og það mjög jákvætt með innleggingu farsaldalagana fyrir börn að þá verið að gera þetta, koma verklag og tengilega farsaldar og þvílíkt og ég meina og ég eins og þeirra bara sem dæmi líka sko í sambandi við það að við þurfum að líka eiga samvinnu við aðra til þess að leysa úr málum borgarna og við vorum að hlusta á hljóðmerkundaginn sem eru þessi samtök sem hafa verið að mótmæla ekki áætlun á sjúkraflugi heldur öllu ónæðsynlega flugin á flugvellinum. Þú erum að tala svona mörgadrið, einhverju var bara eitt atrið. Já, ég veit það, en ég var að hugsa sko, þá eru þau að lýsa því hvernig fara á heilbrigðiseftirlit, samband sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu til Reykjavíkurborgar, til Samgöngustofu, allstaðar þeir vísa frá vegna þess að til að fá úrlausn í þessu málum þá þurfa þessi batteri að tengjast þau þurfa að tengjast í verkferli og það skiptir ekki máli hvort þú kemur fyrst á heilbrigðiseftirliti eða Samgöngustofu þá að fara í ferli til að fá úrlausn og það gengur ekki að fólk sé orðið bugað vegna þess að færa aldrei úrlausn mála sinna og þetta bara skortur og skipulag og verklagi og þetta svona þetta þarf að laga. Og þetta kostar líka kerfið okkar mjög mikil pening. Mikil sóun, mikil sóun. Það getur verið bara það lenska þetta er kannski foreldrar sem ekki Reykjavíkurborg foreldrar langveikra barna sem að þurfa að vera að sækja alla þjónustu, all stuðnýstæki alltaf sjálft einhvern veginn að erindast út allan bæ að eitthvað ómanneskilegt við kerfið okkar sem bara þekkist ekki í næstu löndum. Og það og það líka velferðamál að fá aðgang að upplýsingum á einum stað og það var til og með flóttafólkið þú varst að koma inn í miðstöð til að fá upplýsingar og það var ekki til gátlistar eða handrit til þess að leiðbeina fólki. Herðu Sara, eittur óskilinni þannig í... Nei, ég bara býð þólum og sko ég ætlaði nú sko hvort ég ætti að tala tekjustofna ríkis og sveitafélaga en ef við myndum náttúrulega leysa þetta allt bara ef að sveitafélög fengju fleiri tekjustofna og þá hefðu öll meiri pening til að gera það sem okkur langar til að gera en við erum náttúrulega ekki að ræða það eins og hvað? Nei, ég er bara að segja eins og útsvara fjármagnstekjur? Já, ég meina ríkið þetta ber ábyrgð á því þetta er ekki sveitafélag að útfæra það en mér finnst samt sko, ég ætlaði samt að segja ég ætlaði ekki að tala tekjustofna ég ætlaði bara að segja samtal ríkis og sveitafélag skiptir máli og það þarf líka auka leiðir sveitafélag til þess að afla tekna við erum með bara gistanáttagjaldi við getum líka tala nagladekk og lofgæði bara svona sem dæmi. Það er skattleggja nagladekk? Nei, já, ég var alveg til að skoða það. Allavega að veita heimild til þess en auðvitað þarf löggjafan að vera með okkur í liði og að því að þið voru að tala fjármagn sem vantaði inn í grunnskólana að þá náttúrulega hefur í gegnum jöfnunarsjóð sveitafélaga borgin sniðgengin fjárframlög inn í grunnskólana og við erum að tala 4-5 milljarða á ári þannig að þetta eru 20 milljarðar á kjörtímabili þannig að þetta er ekkit smáraðis upphæðir sem að borgin verður af út af jöfnunarsjóði hún bara sniðgengin þarna frá og ég veit að þetta í pípunum í þinginu það búið að taka á framlagi með börnum að erlendum uppruna sem að borgin fór í mál við en þetta var ekki máli sem ég ætla að tala ég ætla að tala endurhugsunni þjónustu við eldra fólk og við erum að tala ummunnabyrði þeir að tala ummunnabyrði sem sagt mæðra og skildurnar frá ömmur og afa og koma að sækja í leikskólan út af það mönnunarvandi þar ég vil beina sjónum okkar að miðaldra húsmæðrum, miðaldra konum á milli kannski eins og frá mér upp úr 50 og milli 50 og 60 og þarna erum við með hæsta hlutdeild í örorku, nýgreiningu á örorku og af hverju það? Af hverju nýgengi örorku þarna? Og þarna þegar við vorum að tala málstjórana með börnunum sem tengist farsaldalögunum ég sé fyrir mér málstjóra með eldra fólki þegar að
málin flækjast og uppkomum börnum aldraðra foreldra Já, ég meina, þú veist, þarna eru að sinna foreldrum sínum. Já, þarna eru oft kynslóðir, ég meina, ég á vinkonur sem hafa þurft að standa vaktina yfir sínum foreldrum, því þær voru örverpi, en síðan ertu líka bara með eldri konur, ég meina, sem eru jafnvel hættar að vinna, sem eru að sinna ennþá eldri foreldrum og mér finnst einhvern veginn okkur fer bara, aldurspyrirmyndin hann er að breytast og okkur þessum hópum mun bara fjölga og hann mun stækka og þjónustubyrðin hún verður breiðari og við þurfum einhvern veginn leiðir til að endurhugsa þjónustu við mjög breiðan hóp fólks. Ég meina, þú getur verið hrumur mjög snemma. Þú getur verið ferskur og hresmus langt fram í aldur. Ég meina, ég og ömmu sem nýri sem fyrir mig í kaldapottin og hún galar á mig og kendi mér að fara í köldupottana. Þannig að þú veist, það eru þetta, þú veist, við sem samfélag þurfum líka einhvern veginn að horfa á hvað er að eldast, hvernig borg viljum við eldast í. Þá ertu að hugsa lýðheilsu og svona forvarnir tengt heilbrigði öldrun, en svo ertu líka með þjónustulausnir sem að þarf bara að fara að stokka upp og að hugsa upp á nýtt. Ég spurði áðan að það virkar þetta svona meðal annars út af reynslu minni að vera uppkomið barn aldraðra foreldra, móður minnar sem var svo óheppin að eignast bara 5 bræður, þannig að það er engin kona sem sá þetta allt saman. Og þá var það þannig að hugmyndin er svo að hún fái stuðning til þess að vera heima og þetta var alltaf kom konan, nei, hún kom að hafa veikindi eitthvað svona. Þetta var fjárhagslega, þetta var bara heimaþjónustu. Nei, það var bara aðstofa við að búa svo var það að taka lyfin og eitthvað fleira. Þess vegna er ég að spyrja þessu, virkar þetta? Þetta á að virka, þetta er eins og tölvumenn kannast ekki við það, þetta á að virka, svo bara virkar þetta aldrei. Ég held að sé alveg mín reynsla af þessu var ömurleg. Þjónustan sem móðir mín fékk, algjörlega ömurleg þjónusta frá Reykjavík. Ég vil okkur skjóta einu inn að öldrunarþjónusta meðal annars þeir hafa í auknum mæli farið að nota hvað heitir það svona tölvuskjái? Velferðartækni, já. Þar sem þeir eru í sambandi við fólk, það er mjög einfalt, þeir kennt að nota þetta er einfalt í notkun og þú situr einhverstaðar á skrifstofu út í bæ sem starfsmaður Reykjavíkurborgar og þú ert með manneskjuna, aldrei borgan fyrir fram að þig og þau eiga samskipti og þau eru að, þú veist, að passa upp á þau séu að taka lyfin sín og svona, þetta verður reynst rosalega vel. Þetta á að virka, þetta á að virka, það eru 25% veikindi í þessu starfsmannhópi og það er eiginlega, þú veist, bara annarkvort og þriðakvort skipti sem að manneski kemur, annars kemur og nú er komið við verið sérfræðingur á Reykjavíkurborg vegna þess að það er svo gífurlega mikið af veikindaforföllum og að vissan hátt hef ég skilning á því vegna þess að ég það sem að maður upplifir samt í velferðarþjónustuna er að þetta er rosalega mikið konur sem eru í umönnustörfum að hugsa aðra á vinnutíma og svo eiga líka börn og eru að hugsa þau líka og eru í símanum þannig en ég held hins vegar að það þurfi að endurskoða þessi veikindaleyfi út að þau eru líka, ég held að sé alveg á svona vissan hátt verið að misnota þau. Og er þessi veikindaleyfi, það er kulnun, ég held að leiki sér enginn að því að fara í kulnun. Nei, ég er sammála alveg þannig. Það er ákveðin stjórnunarvandi sem til staðar sem þarf að leysa að mínum mati starfsmanna. Ef þú með 20-25% forföll út á veikindu þá verður að hafa afleysingar til þess að sinna þjónustu. Annars átt ekki að vera að lofa þjónustu svo getur ekki veitt. En það er ekki verið að halda nú vel utanum millistjórnendur sem að mínu mati orsakar veikindi. En er ekki eitthvað smá sorglegt ef við erum bara að láta ykkur tölvuskjái hugsa gamla fólki? Það er eitt út til okkar ekki annað, það er ekki þar, þetta er viðbót við þjónustuna, þetta kemur ekki í staðin fyrir hana og málið það, ég held við verðum líka þegar við erum að ræða þessi mál, ekki svona alltaf svartkvít eitt út til okkar annað, nú kemur enginn og heimsækir ömmuðina heldur notum bara tölvuskjá, þetta er akkurat viðbót og þetta er svona lág þröskulda þjónusta, einmitt bara einmitt, þú veist að tala mikið rekstur, þetta sparar ferðina, þú veist, þetta minna kolefnislotsar í borginni út og þú situr. En þú getur ekki aðstofa kona við að þrífa hurðnar eins og pappa eða búa rúmið ef þú mætir ekki á staðinn. En þú getur aðstofa við að taka lyfin með því að vera í það eru komni lyfjaróbotar sem að það er búið að innlega lyfjaróbota og það hefur reynst mjög vel og þetta er líka samtali bara þetta er líka bara að kíkja inn kíkja heimsókn í staðan fyrir að mæta staðinn. Samfélkingin er búin að vera svona burðarstólpinn í veiröldarsamstarfi Reykjavíkurborgar síðan 94, 32 ár.
mér dætti ég að því ég byrjaði að kvarta hérna yfir þjónusunni, mér dætti ég að þeirra bjögum fram. Heyrið þetta ekki? Þegar þeir að koma fram og vilja fara að stýra borginni og þá fyrir fólk að segja, sko, veistu hvað, ég var lengi heim í gær. Ég var sko klukkutíma og korter. Bara neðan úr bæ upp í Grafvog. Jú. Og hvað ætlaði ekki guðspennum að það fara að tala um borgarlínuna? Nei, en við erum búin að tala um borgarlínuna núna í sko 10 ár. Ég er náttúrulega bý í Grafvog. Og svo ætlar það að Sundabraut kannski? Ég bý í Grafvog. Við erum að tala um Sundabraut í 30 ár. Verðið ekkert varfið það að eitthvað svona djúft óþol borgarbúa fyrir borginni? Jú, en ég held samt bara, sko, í grunninn þá er Samfylkingin jafnaðarflokkur Íslands og ég held að fólk vill hafa jafnaðarflokk við völdin í Reykjavík. Kannski vilja bara jöfnu en ekki ykkur. Kannski vilja bara ekki borgarfulltrúana sem sita núna. Kannski þarf bara þess að fríska upp á lista Samfylkingarinnar. Það er fáið sem að bjóða sig fram til að sita áfram, það er bara Skúli og Heiða. Það verður endurnýjun. Það er augljóst. Ég skal aðeins taka hana bolta vegna þess að mér finnst ég er búin að mikið að því ég er búin að, eins og við öll erum búin að tala mikið í síman og þetta liggur alveg þungt á fólki umferðin og þetta tengist líka bara að ef þið eru hafa áhuga þá er til dæmis Vegagerðin heldur út í talningu og umferðin á einu ári í janúari fyrra jókst eitthvað 7% og það eru sko 12.500 bílar sem að keyrðum sko í rauninni voru nýjir keyrðu í umferðinni janúari fyrra heldur en árið þar undan og við finnum það öll, en það er ekki bara í borginni sem er mikil umferð. Ég meina þetta er í Kópavogi, þetta er í Hafnarfirði, þetta er allt höfuðborgarsvæðið undir og ég hugsa hverjum, að því við erum að tala um borgarlínuna og bara ekki tala um borgarlínuna og þá hugsa bara hvernig hefur þetta eiginlega verið? Ég meina ég held bara að það hefur verið mjög sterk pólitísk öfl ríkjandi sem hafa unni gegn almennari borgarþróun allangt skeið og ég er að tala um ríkisstjórn, ég er að tala um sjálfstæðisflokkinn í sveitarfélögunum í kringum okkur, ég meina uppfærsla á samgöngusáttmálanum tók ótrúlega langan tíma og ég meina það eru mjög svona skrýtnar ákvarðanir sem það teknar, ég meina þið sjáið uppbygginguna á í Skerjafirði 700 íbúðir sem voru fyrir ungt fólk fyrir félagsstofnun stúdenta, þetta einhvern veginn féll bara niður út af hverju mátti ekki fara girðingu. Já, af því það mátti ekki fara girðingu og ég meina þarna jafnvel þó að þessi kampanar bæði fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins hafa líka talað um að eiga part af þessum upphaflega samgöngusáttmálanum þá hafa þessi flokkar unnið markvisst gegn almennari borgarþróun mjög langt skeið eiginlega bara síðan 2013 þegar samningurinn var gerð við borginu kaup á landinu á flugvellinum og í rauninni menn héldu að þeir væru að fara að flytja þyrluflugið og engaþoturnar og kennsluflugið í burtu. Það hefur bara ekkert gerst síðan og þið sjáu það í hendingar, þetta er 2013, nú er 2025, það eru 13 ár. Hvað hefur bílum fjölgað? Hversu margir íbúar hafa flutninga til lands? Hversu margir ferðamenn hafa komið líka? Þetta er bara bílalegu bílandi sem koma á mótnana frá Keflavík. Já, einn af hverjum 3 bílum á Reykjanesbraut er bílalegu bíl. Ég meina, ef við varum í London eða í París eða í Feneyjum þá myndi ekki hleypa þessu inn í borgina. Við myndum bara láta það fara úr bílnum bara í, hvað heitir það, hverfið í Hafnarfirði. Vallahverfi. Það bara skildu bílinn eftir þar og takk fyrir strætó í dag. Og ég vil líka benda það, sko. Það er aðeins að láta orðið ganga. Ég vil bara að taka undir þetta, því að umferðin í Reykjavík eru þetta ekki bara umferð Reykvíkinga. Við erum atvinnusvæði fyrir Keflavík, fyrir Akranes, fyrir Selfoss. Hér kemur inn fullt af bílum á hverjum degi fyrir utan bílaleigubílna og þannig að við erum að sinna mjög stórum bara parti landsmanna hér inn í götukerfi Reykjavíkur og ég veit að það er einhver þreyta að tala um borgarlínuna og borgarlínan snýst ekkert endilega það að allir selji bílana sína, heldur það að við fjölgum ferðum þar sem við getum skilið bílinn eftir heima og nota borgarlínuna til að fara í borgarlínuna því að alltaf vera lofin, hún er eins og þarna þrjúhjólandi bílnum Akkurat, og auðvitað hefði við átt að vera að styrkja almenningssamgangnakerfi strætó meðfram því sem er verið að skipleggja og vinna að borgarlínu og nú er búið að fjölga ferðum strætó í haust og fólk finnur strax mun á því og þetta er eitthvað sem við hefum að gera fyrir lifandi slöngu og allir sem að taka strætó reglulega taka undir það. En það sem að skipta máli núna bara varðandi borgarlínuna því að við
erum loksins að komast á framkvæmdastig. Við viljum ekki fá útvatnaða útgáfu af borgarlínunu þegar hún loksins verður að veruleika og ég hef áhyggjur af því að ef að samfylkingin er ekki þarna til að standa vörð þetta hágæða almenningssamgangakerfi að þá fáum við einhverja lélega útgáfu sem mun ekki breyta samgönguvanda höfuðborgarsvæðisins. Steinir, veistu hvað er besta leiðin til þess að búa til miðflokksmann? Það er að taka kall og láta hann hanga í umferðinni í 5 korter fastan. Hann verður bara miðflokksmaður bara að vera að ringi inn í út af sögu bara. Núna er miðflokkurinn að tala forgangsakstur strætó. Þeir eru bara að lofa borgarlínusystemi. Þannig þeir eru með okkur í liði. Já, það er líka skýrsla sem heitir Frá hvíta til hvíta og sem er einmitt bendir á það hvernig höfuðborgarsvæðið mun einmitt renna nokkurn veginn saman við sko Reykjanesbæ og svo Árborg og Hveragerði og Þorlákshöfn og náttúrulega og borgarlínu náttúrulega það líka tengjast eins og Hveragerði. Þú veist, það væri miklu þægilegra fyrir fólk að geta farið í einhvers konar línu, einhvers konar almenningssamgöngu bara, þú veist, upp í Ártúnsbrekkuna og þaðan inn á vinnustæðin sinn, svo auðvitað gæti það tekið bílinn í bæinn sko þegar það þarf kannski að fara að versla eitthvað mikið og svoleiðis. Hvernig við sjáum engar framkvæmdir sem að tengjast borgarlínu? Já, Alda er að rísa. Fyrsti áfangin. Við verðum að fara að gefa fólki eitthvað svona áþreifanlegt og ég bara tek undir með þér Steinun, sko, við erum bara í dauða færi að efla strætó sérstaklega í úthverfunum. Það er ekki hægt að taka strætó milli hverfa í Grái til dæmis. Nei, það vantar. Strætóin er bara fastur í umferðinni. Það er vandamál líka. Já, og líka sko það litla strætó inn í hverfin, þeir geta verið ramastrætór, þeir geta verið minni, þeir taka sko eins í samband við börn og tómstundu og maður tala það áðan. Það eru einhverju skóla komni með svona litlar bara kálfa sem taka börnir úr skólanum og svo í íþróttahöllina og þar getur þau farið í mismunandi íþróttir. Stundum er þetta bara tapmarkað sko hvað þau geta farið í en þú veist það þarf að líka koma með svona dálítið smarta lausnir. Við erum náttúrulega að fara inn í rafmagnsvæðinguna þá að hætta að kaupa bensínbíla og dísel 2030. Það er til dæmis ekki frístundarúta í Rimaskóla sem er alveg mjög bagalegt. Já, það þarf svona auka frístundarútu, það er líka liður í því að jafna aðstöðu. Strætófarþegar bentu á þetta þegar var svona, breytingi var svolítið að flytja þetta allt yfir á hversu hratt þú getur farið frá Grávói niður í bæ að þá var klift í burtu svona þjónustan inn í hverfin sem að strætófarþegar voru alltaf að benda á. Ég nota strætó, ég bara labba eða tek strætó og ég kvartaði alltaf yfir strætó. Ég held ég hef ekki kvartaði í sko 3 ár. Og það er ekki Reykjavíkurborg það bara verið eitthvað tengt og kannski ef við bætum aðeins við samt við þá sem eru að taka hjól það var gerðin svona kynjuð úttekt á hjólreiðum og það eru fyrst og fremst kallar sem eru hjól í vinnu með fram stoppbrautum en ekki sko konurnar út af það er miklu minna að góða hjólasti inn í hverfunum og það er fyrir að skutla á leikskóla og fara í búðina og svona þannig að þú veist og ég bara dáist af fóreldrum sem eru á ramashjólum með barnavagnina á eftir en það þurfa náttúrulega vera líka inn í hverfunum góði hjólastígar. Já, ég sammála ykkur öllum með þetta en við þurfum ekki alltaf að finna pjóli, við erum svolítið í því Íslendingar og það eru alls konar hugmyndir sem eru erlendir sem að væri hægt að taka upp hér allavega til að leysa ákveðin tímabundi vanda. Við sjáum eins og í Oslo, þar ganga almenningssamgöngur mjög hratt, leigubílar á þessum auka akreinum og það er ótrúlega flott hvernig það virkar. Í Prag eru komin þessi bílastæðahús fyrir utan borgina og byrjaði að ræða að setja skatta jafnvel á það sem fara á bílnum inn í borgina en það auka auðvitað almenningssamgöngur í staðinn. En ég hef verið mjög hrifinn af líka hugmyndum eins og með þessar sveigjanlegar akreinar að taka í burtu þessar eyjar sem eru á milli akreina og sem sagt að bæta jafnvel við þannig að það sé að færa umferðina yfir á hina akreinina úr þeirri átt sem að álagi kemur frá sko. Já, veitu hvað sem kvölds eða morgna. En mér langar að segja sko, það er eitt sem ég sakna þegar við tölum samgöngur og bara það eru loftgæðin og bara með samhliða þessari auknu umferð þá bara lendum við núna ítrekkaði við vetratíman að loftgæðin fara á rautt og gult og við erum með börnum er haldið inni trekk í leikskólan því það er ekki bara það er ekki heilsuverið stemt í voða að fara út að leika við erum líka að tala um fólk með undirliggjandi sjúkdóma við erum að tala um eldra fólk sem er meina að vera bara ráðlegt að vera ekki úti heilbrigðu fólki er sagt í tilkynningum heilbrigðseftirlitsins að vara skuli að stunda útivist eða fara út að hlaupa og ég spyr sko í umræðinum þennan holdgerfing að þú sagðir að miðflokksmaðurinn verið til eða hann er fastur umferði í 1,5 tíma sko
þessi gæði, lífsgæði þessar kynslóðar sem að við erum að tala núna, bæði þeirra ungu og eldra fólk sem viðkvæmara fyrir svifryksmengun, á hvaða gæðum eigum við að stíga? Eigum við að takmarka gæði þeirra sem sitt í bílnum með einhverjum hætti? Bara lífsgæði fólks eru bara mismunandi og við búum í þessu samfélagi saman og þegar þú ert fastur í þínum bíl eða ert í bílnum þínum að þá kannski gleymist þetta sjónarhald líka út frá hvaða gæðum við erum að taka af og það eru bara börnin okkar og þetta er bara verulegt ágefni varandi loftgæðin í borginni. Nú ég sitt í bílnum og Kringlumýrarbrautinni og ég er bara við það að gangi Miðflokkinn. Og þú vilt taka eitthvað gæði að mér. Hvaða gæði viltu taka að mér? Nei, ég bara einu sem ég er að benda á að þegar að menn gleyma sér svona í hitanum í bílnum að þá eru umferðin, við losnum ekkert við hana, hún fer ekkert. Okkur mun bara halda áfram að fjölga. Við leysum... Ætlar að segja þetta við mig? Nei, ég meina það er bara staðrind. Þetta okkur höldum áfram að fjölga. Bílanum mun halda áfram að... 5 korter fastur núna, og bara allir í næsta ára tappa. verða 6 korter. Já, alveg og svo verða 7 korter. Þess vegna þurfum við borgarlínu og við þurfum hann strax. Helst í gær. Bílum fjölgar 60 dag hér á Íslandi. En ég veist... Þetta er þurfum að finna raunverulega lausnir bæði fyrir einkabílinn og... En talandi umferðina líka, eins og í Bandaríkjunum sem er rosalega mikið reiða sig á bíla, það náttúrulega er rosalega algengt svona það sem heitir á ensku carpooling. Það er bara einn sem kemur og sækir 3-4 vinnufélaga og allir fara saman og þetta er bara skipulagt og auðvitað og fólk náttúrulega þar hefur aðgang að lestum og er kannski jafnvel 2 tími lest að komast í vinna. En þú veist, það er líka, það er að sjá allt þetta fólk eitt í bíl. Þetta er svona kúltúr, þannig að þú sem var einlega. Það kemur þú að sekta þá sem er einir í bíl. Nei, en það er þetta breyta menningu. Það er þetta breyta menningu og það er þetta að skapa hvata og jákvæða neikvæða hvata. Já. Ég meina þetta eru hagræni hvatar, það eru til flýtigjöld, ég meina það var í upphaflega samgöngusáttmálum voru ákvæði fjármögnum með flýtigjöldum á innveða uppbyggjunni. Í London og París, í London er þetta borga til þess að komast inn í borgina, í París þegar það eru vonskeiði þá máttu bara fara inn í borgina ef þú ert með endar á sléttri tölu eða 8 tölu. Svo verður þetta alltaf að hugsa líka samgöngumál sem aðgengismál. Það er fólk sem er hreyfihamlað og það er í alls konar erfitt án þess að geta að nota bíl og þetta verður maður alltaf að passa aðgengi að ákveðnum stöðum en það verður ekki algjörlega lokað fyrir bíla vegna þess að fólk hefur aðgengis. Það er prófkjör og það er leiðtogakjör og það er hann fyrir eiginlega aðteglina á þau 2 sem að bjóða sér fram í fyrsta seti. Tímiður. Hvort að þú kjósa Pétur eða Heiða? Ég er ekki búin að gera upp hugum minn. En við erum bara ótrúlega heppin að vera með 2 mjög flotta leiðtoga í prófkjöri og það er gaman, ég er mjög glöð að það kom mótframboð svo að við gætum kosið okkur leiðtoga út úr prófkjörinu. Já, sama hér. Ég held að það hefur bara verið mjög mikilvægt fyrir Heiðu sem að þarf að endurnýja sitt umboð sem oddviti að fá þetta mótframboð til þess að sama hvað kemur út úr því þá er sá sem að vinnur það með skýrt umboð og þannig ég held að það hafi verið mjög mikilvægt og mikilvægt fyrir okkur sem flokk. Það hafi verið veikt fyrir flokkin ef að Heiða hefði svona bara erft þetta með einhvern veginn. Já, akkurat, þannig að ég held að það sé mikilvægt einhvern veginn að fá að keppa þetta, þú veist, leggja fram sína framtíðarsýn og láta kjósa hana. Guðmundur, ætlar þú að skilja þau? Nei, ég mun ekki skilja þau, en ég held að ég myndi eðalega frambóðið mitt með því að gefa það upp hér hvað ég ætlaði að kjósa, en mér líst, já, ég sé bara. Magnea? Nei, bara sammála því sem Birta og Steinin segja og við vorum með fundi iðn og síðastlegin laugardag og það var rosa góð stemming og góð jákvæð orka og ég bara fann að ég var bara svona stolt að vera einn þáttakandi í þessu öllu saman og þannig að svo ég þekkti Pétur ekki neitt nema ég vissi hann væri fótboltamaður og ræki kaffihús en svo náttúrulega bara hefur maður hlustað á hann og heyrst hans sjónarmið og svona þannig að ég held að þetta ekki sé bara í raun og veru jákvætt fyrir heildina og fyrir flokkin og einmitt fyrir þann sem fær þá kosninguna og fær þá skýrt umboð.
Sara, Já. hvort að má bjóða þér Heiðu? Já, mér finnst þetta bara svo, það er búið að vera svo gaman að vera í kosningabartu og við erum sko... Það er búið að vera gaman. Já, ég meina við ætla bara að segja, við áttum að góða fund á laugardaginn og við erum öll búin að hringja fleiri undir símtöl við grassrótin okkar og taka eirað og maður finnur alveg á samtölum við fólk að það er ánægt með að hafa val. Þannig að ég bara bind voni við það að flokkurinn gangi samstiltur til kosninga. Þetta eru ótrúlega mikilvæga kosningar sem eru framundan. Ég held þetta kannski við endum með kosningabartu með svona hugmyndafræðilegum ágreiningi og það verður bara spennandi að sjá uppstillingu á hægrivægnum, hvernig hann representar sig fram og kemur fram. Við munum stilla fram mjög öflugri liðseild, þannig að ég er bara mjög spennt. Samfylkingin fær svona sæmilega kosningu. Með hvaða flokkum viltu mynda nýja meirihluta? Já, ég held að það sé bara málefni sem skipta fyrst og fremst máli. Það snýst, sko, hvaða málefni eru sameiginleg Samfylkingunni og Miðflokknum og Sjálfstæðisflokknum? Ég veit ekki hvað mál Miðflokkurinn mun tefla fram. Ég veit ekki eins og hvaða oddvita og hvaða fólk er á listanum. Þetta snýst sveitarstjórnarpólitík, snýst svo mikið nærþjónustuna, hversdagsleikann í lífi fólks og ef að fólk nær saman sameiginleg málefni með sameiginlega framtíðarsýn, þá er bara grundvöllur fyrir vinnu og samstarfi. Þannig að þú vilt alveg samstarf til hægri eins og svona miðvinstri? Já, mér setja bara að skipta málefni. Það er eiginlega útgangspunkturinn minn. Ég veit ekki hvað hinni flokkarnir muni standa fyrir. Nei, mér langar að segja í sambandi við, sko, auðvitað frekar augljóst að Samfylkingin og Miðflokkurinn eins og staðinni núna eiga ekki mikla samleið og svo er þetta náttúrulega þessi, sko, grunngildi jafnaðarstefnunnar eins og til að mynda þegar fyrirtæki vildu fara að reisa og reka leikskóla en veita þá börnum starfsmanna forgang og svo voru þeir að reyna að halda því fram að þetta veri samfélagslega ábyrgð og einhver kannski börn sem að, ef það væri pláss sem væri þá ekki börn starfsmanna geti komið þarna að og þessu var hafnað út af því að þarna er ekki þessi regla jafnaðarstefnunnar að í gangi, þarna er verið að veita forgang umfram önnur börn og ég meira segja í þessari leikskólagrein sem ég skrifaði, ég hugsaði með mér af hverju get ekki fyrirtækin tekið meiri þátt í uppbyggingu leikskóla meðal annars bara með því að veita fjármagni í að byggja þá og eins og Kvenfélagi Hringurinn sem safnaði fé til að byggja barnaspítala Hringsins, það voru sjálfboðaliðar í Suður Þingeyjarsveit sem að byggðu fyrstu alþýðuskólan á Laugum á sínu tíma og konurnar í Hringnum, þær eru ekkert óska eftir að fá forgang fyrir sín börni eða sjálfansi ef þær verða veikar, það bara gilda svo forklagsröðum ekki svona kapitalista, þeir eru kannski til að kaupa gólfið í íþróttahúsinu eða þá sko örumerki sitt á gólfið ég veit það, en á hverju en við eigum svona kapitalista, Haraldur Þális sem að náttúrulega eins og Römpum Ísland hann náði að virkja alls konar fólk bæði einkaaðila félagsamtök, öryrkjabandalagið og ríki og sveitafélög og þau römpuðu Ísland upp og þú veist þetta er hægt og veistu þá, ég skora á fyrirtæki að koma að byrja í liði með Reykjavík og gera þetta, sem að taka þátt í að byggja upp samfélagslega mikilvæg innviði en ekki setja allt sitt og sína í forgang í leiðinni. Mér langar að segja með prófkjörið. Ég ræði þá með spurninguna hægri eða vinstri meirihluta. Já, ég er að svara því. Við erum að sína í þessu prófkjöri að við erum bara risastórt afl í íslensku stjórnmálum. Það er mesta stuði í kringum okkur varandi prófkjöri fyrir sveitarstjórnarkosningarna núna og mér er bara ekkert útiloka að við fáum bara 50% kosningu. Alls ekki útiloka það. Það eru allir kratar. En líkur, það eru mikla líkur á því. Mikla líkur. Ég er nú ekki líkindaprofessor. En ég veit ekki, 50% líkur á að við fáum 50% kosningu. Getur við ekki sagt eitthvað svoleiðis? Þú ert bjartsýnasta manneskja sem ég eitt í dag. Það þarf meiri birtu í borginni. Steinun, hvað er hægrið eða vinstri? Sko ég vildi allavega segja að vissulega er þetta snýst þetta að ná saman málefni en sko, ég get ekki sagt að ég er auðvitað nýju pólitík og ég var örugglega ekki að vera með einhver yfirlýsingar það með hvernig ég vil vinna og allt eitthvað svona en ég er ekkert rosalega spennt fyrir því að vinna í samstarfi flokka sem eru með gildi sem eru mjög ólík þeim sem að ég aðhyllist og vegna þess að gildin okkar er kannski það svona kjarnin í okkur og sannleikurinn fyrir það sem við stöndum og það er mjög erfitt að víkja frá þeim og þannig að þá getur verið erfitt að fara inn í samstarfi með flokki sem hefur ekki mannúð til dæmis sem sitt gildi eða einhver meginn vill bara stefna samfélaginu í þær áttir þar sem að einhvern veginn bara fólk er ekki jafnt og það sem að sumir skipta meira máli en aðrir
þannig að ég get ekki sagt að ég sé mjög spennt fyrir því að starfa með þannig flokkum. Guðmundur, samstarfið við þína? Ég nú kannski ekki þekktu fyrir að geta unni með öllum, en ég myndi aldrei útiloka neitt fyrirfram. Ég lifi fyrir það að allir eigi annan og fá annan séns og jafnvel þriðja. En bara já, eins og ef það hallar á mannréttindi eins og til dæmis að sumir hafa gefið út að þeir munu rifta samningum við eins og samtökin 78, ég myndi aldrei geta unni með slíku flokki. Herru, ef við ekki bara setja gott í að fór kannski aðeins og langt annað með að vera að tala um meirihlutasamstarf, það náttúrulega eftir að koma í ljós hvernig kosningabaráttan þróast. Það eru fæstir búin að stilla upp sínum listum, það er eiginlega mjög óljóst. Já, vantarlega þessi 6 manna og bara listin, hann mun auðvitað móta það. Hann mun móta hvaða áherslur flokkurinn tekur og svo náttúrulega eru hinir flokkarnir eftir að setja sitt lið fram, þannig að þá bara, ef ekki koma inn aftur í svona apríl og taka aftur snúning, þá vitum við hvað fólk er í brúnni og hvaða málefni flokkarnir mun tala fyrir og svona. Og svo náttúrulega líka þegar kemur að myndast stjórn, þá veist, ef þú kvikar land út á sporinu, að þá náttúrulega missir líka bara trúveruleika og það hefur afleiðingar fyrir framtíðina, þannig að það þarf alltaf að skoða allt stjórnarsamstarf í því ljósi. Það er dýrt fyrir VG til dæmis, mjög dýrt. Langvarandi ríkisstjórnarsamstarf sem var í Harrystjórn. Herðu, frábært að fá ykkur, Birta, Steinunn, Guðmundur, Magnea og Sara. Takk fyrir. Takk fyrir bóðið. Við ætlum að sitja hérna áfram við Rauðaborð, við erum allir að skilja hennan heim, næsti kafli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Ég held að umræðefni borgarbúa nú þegar hillir undir borgarstjórnarkosningar sé öðrum fremur umferðin á götunum, bílastæði eða skortur á þeim. Og í dag flutti Mogginn okkur fréttum ástand gatna væri alvarlegt og við urðum vör við það við sem ókum Ártúnsbrekkuna í gær í tölvöru vatnsviðri að þar var eiginlega bara hættulegt að fara og þannig að samgöngumál virðast ætla að verða eitt af kosningamálunum og hann komin hingað, hann Runólfur Ólafsson hjá FIB. Vertu velkomin, Runólfur. Já, takk. Það vill þannig til að þú ert að koma hér í fyrsta skipti, ekki satt? Jú. Já. Ánægilegt að fá að koma og taka þátt í þessu starfi ykkar. Já, takk fyrir. Gaman að fá þig. Ef að byrja á því að ræða aðeins bílastæðin eða skort á þeim. Já. Hún gengur svo tölfræði mann á millum að það fjölgi 70 bíla í viku hérna á höfuðborgarsvæðinu sem þá 280 í mánuði sinnum 12. Þetta er ansi mikil fjölgun og á sama tíma þá hefur nú ekki verið að fjölga bílastæðum, það er frekar að þeim að verið að fækka hefur manni sýnst og þau eru gjaldskyld mörg hver sem áður var frítt í og svona, myndir þú segja, ég veit að þú tekur ekki þátt í pólitík, en myndir þú segja að þetta væri svona eitt helsta verkefni borgaryfirvalda að bregðast við þessu? Já, þetta hefur skapað því miður á sumum svæðum ófremdar ástand og við sjáum til að mynda það sem þið eru staðsett með þessa sjónvarpsstöð og útvarpsstöð að þá eru nýbyggingar framkvæmdir hérna í hverfinu og það er gert ráð fyrir 0,4 bílastæðum á íbúð. Ég hef nú ekki alveg kynnst þessu stæði sem að ber 0,4% bíl, en það er annar mál. En það þýðir að það verður bara meiri aðsókn í stæði í umhverfinu og þá lenda fleiri í vandræðum. Bara séð þessi áhrif, þessi ruðningsáhrif sem hafa orðið þegar Reykjavíkurborg svolítið hefur leitt þessa þróun að það hefur verið að fjölga gjaldtökustæðum, það er búið að ýta gjaldtökusvæðinu yfir að Hofsvallagötu í Vesturbæinum. Það er búið að lengja tíman fyrir örfáum árum þá var ekki tekið gjald eftir klukkan 12 á laugardögum og yfir helgina og þetta þýðir síðan að fólki sem er vestan Hofsvallagötu til dæmis það er allir komið í vandræði með sín bílastæði því að fólki austan við er að leita sér að svæðum á þess að þurfa kannski endilega að vera að borga í gjaldstæði og þetta er kannski ekki endilega út á
það sem var út frá því sem var frá gengið áður, hvernig aðkoman var, þetta þröngt fyrir, þannig að það bara versnar ástandið. Síðan sjáum við það að það hafa farið að stað einkafyrirtæki sem eru að setja upp gjaldstæði hér og þar borgina og allt land og við höfum séð svona kynningabæklingar frá þessum fyrirtækjum sem þau lappa með í fyrirtæki og þar stendur að bílastæði séu vannýtt auðlind og þetta ég taka gjald fyrir þetta. Vannýtt auðlind? Já, og þetta bara markaðsstarf og menn sjá greinilega, en það hefur verið mikil þensla og vöxtur hjá þessum fyrirtækjum á bara örskömmum tíma. Og svo orðið þannig á sömu svæðum, til dæmis í kringum það sem að FIB með skrifstofur, við Skúlagötuna. Þar hafa fyrirtæki og opinberir aðilar neyðst að eigin sögn að fara út í gjaldskyldu af því að annars, af því það er gjaldskylda allt í kring og annars verður þetta flæði inn í þessi stæði sem án gjalds og það einhvern veginn hægt að setja upp gjaldskyldu hvar sem án þess að fá tilskilin leyfi eða annað, þú þarft ekki einu svona tilkynna þetta. Og svo erum við með einhverjum opinber aðila eins og til dæmis Neytendastofu sem á að hafa eftirlit með því að merkingar og annað og gjaldtaka sé í samræmi við svona allan ákveðna siðsemi í viðskiptum. Þessi fyrirtæki hafa öll fengið á sig ákúrur. FIB sendi inn kæru til Neytendastofu, það hafi ekki verið í apríl 2024. Rúmu ári seinna kom niðurstaða þar sem öll þessi fyrirtæki voru sökuð það að vera með ófullnægjandi merkingar hérna á höfuðborgarsvæðinu og líka Isavia kringum innanlandsflugið. Þeim var gert að greiða einhverja sektir upp á 500.000 til 1 milljón. Öll gerða utan ríkis fyrirtæki Isavia sem að áfríaði og síðan fengu þeir aðeins 2 mánuðum seinna fengu þeir líka á sig sekt vegna stæðana upp á Keflavíkurvelli og þeir áfríði því líka. Þeir endar fengu ansi góða auglýsingu í áramótasköpinu og við höfum bent á það að þessi freklega framganga ríkisfyrirtækisins þeir hunsa það að borga allan þessar litlu sektir sem á það voru settir af því að þeir taka inn í tekjur á 2 klukkutímum þar sem að þeir voru sektaðir Einmitt. Þannig að þetta er orðið svona einhver bara því miður og við sjáum það núna, fólk getur ekki lengur almennilega sem hefur aðeins minna á milli handana heimsótt náttúruperlurnar okkar af því að það er allstað að koma bílastæðagjöld og það er alveg sama hvort það sé eitthvað þjónust á svæðinu ekki, það er bara sama gjaldið og það þarf enginn að sækja leyfi virðist þeirra og við erum líka gagnrýnt það eins og í þessum vexti bílastæða gjalda út all land að þá hafa fyrirtæki verið mynduð og það er öflug ferðaþjónustu fyrirtæki sem að bjóða í landaregni þar sem að von á miklum fjölda túrista það nægir að einhver erlend poppstjarna komi og fara á svæði þá verður þetta að svona einhverjum mjög ákjósulegum stað til að heimsækja og verðlagið í kring hækkar en þessi staðir hafa notið þess á liðnum árum að fá sterka og mikla og styrki frá hinu opinbera úr náttúruverndarsjóðum til uppbyggingar á innviðum til að auka öryggi ferðamanna. Eitt skilyrði fyrir styrkveitingun er að ekki setja ekki gjald fyrir aðkomuna. Þá fara menn á bakvið þetta og búa til einhver bílastæð og segja það sé bara bílastæðagjald og þjónusta við það. Og við sjáum bara eins og við Seljalandsfoss að það er fyrirtæki sem að velta tæplega 400 milljónum samkvæmt ásækningu 2024 og af því hagnaður 280 milljónir og það fer ekki króna þessu til sveitafélagsins. Þannig að þetta er orðið svona einhver svona svolítið gullgrafaræði því miður og fær að ganga alveg án eftirlits. Ég ætla bara aðeins að byrja að blaka af núverandi atvinnuvegaráðherra sem var fyrir því annarkvort sjálf eða einhver nákominni að fá vangreiðslugjald vegna þess að það var verið að heimsækja Kirkjufell fyrir vestan og
þá fór í gang einhver vinna, spretthópur, sem fór að stað í lok ágúst í fyrra. Hann er reyndar ekki enn búinn að skila. Þannig að það er ekki 200 metrar hlaup. Það er ekki hraðasti sprettir sem sögur fór á. Nei, en það er allan eitthvað í gangi og ég veit að Neytendastofa sem hefur kannski líka skorta eins heimildir sé svipuð vandamál í nágrannalöndum okkar og þar eru menn að gera einhverjar ráðstafanir með að auka neytendavernd og svo framvegis. Sem dæmi svo þegar þetta gerðist með fyrirtækin hérna í sumarið í fyrra þá var ófullnægjandi merkingar. Það gerðist ekkert í merkingunum í kjölfarið. Kannski lagaðist það einhvers staðar aðeins, en í flestum tilvikum héldu þau bara áfram að taka gjald á sömu forsendum. Í Noregi ef þetta gerist, þá er það Vegagerðin sem hefur eftirlit með þessu. Þá myndi fulltrúar Vegagerðarinnar að mæta, taka niður öll skilti á kostnað stæðishaldara og síðan þarf bara stæðishaldari að uppfylla kröfur það að geta sýnt fram að þetta sé í lagi og þá er það hans kostnað að setja upp aftur. Fram að því að það er búið að breyta þessu og fá tilskilin leyfi, þá er ekkert gjald á svæðinu. Og sko, utan við gjaldskylduna þá, bara eins og ég nefndi áðan, þá hlýtur það bara að vera þannig að ef bílum fjölgar svona hratt, ef það gengur ekkert hjá stjórnvöldum að breyta hegðun borgarbúa, ef það gengur illa, hvort sem að það er vegna þess að almenningssamgöngunar eru ekki nógu góðar eða hver sem ástæðan er til þess að breyta hegðun okkar, þá verður vandinn alltaf meir og meiri því þú þarft ekki að vera að fækka sko, ef sem sagt okkur, ef bílunum fjölgar svona mikið þá hlutfallslega fækkar náttúrulega stæðunum nema þeim sé sérstaklega fjölgað. Og hún var hérna borgarstjórinn í síðustu viku og hún virti svolítið ráðalaus gagnvart þessu þegar við vorum að ræða þetta við hana. En er ekki bara bygging fleiri bílastæða húsa, liggur ekki við að við þurfum það? Ég sko veit að við getum ekki hafnað vandanum og nú er endar í byggingu stórt bílastæðahús við Landspítalanum. Ég skilst að það er bara einkaaðilar að reka það. En ég gælt líka varhug við því að það verði sko, þessi bara hluti í okkar hegðun og að geta farið, sjáum hvernig auglýsa núna til dæmis eins og þú hefur jafnvel veitingastæði auglýsa á höfuðborgarstæðinu. Þetta er næg bílastæði. Sumir eru farin að veigra sig við að fara niður miðbæja því að það er bæði erfitt að fá stæði og svo sumstæðir er óhófleg gjaldtaka og ef þú slysast þess að verður ekki með alveg rétt appið upp við þá svífast þessi fyrirtæki einskis og senda einhverja svífurilega háar uppæðir í svo kvöldu vangreiðslugjöld sem áreindar að dæma ólögleg er það ekki? Já sko það er okkar skilningur að þetta sé ólögleg gjaldtaka og og sem betur fyrir er þarna líka fyrirtæki sem að eru ekki að taka vangreiðslugjöld, þeir senda bara kröfu í vegna bílastæðisins og okkur skilst að heimturna þar séu nánast bara eitthvað stað 98-9% sko, þannig að það er ekki eins og fyrirtækin séu að verða fyrir því að fólk sé algjörlega að synja því að borga fyrir einhver aðkomu og svo þetta þarf bara að setja einhverja staðla. Það er sumstaðar er bílastæðagjald á okkur malaplani og það er engin aðstæð ekki eins og sarlefni eða annað. Annars staðar er kannski aðstæðan ágætt og til fyrirmyndar en það er sama gjaldið alls staðar. Það hérna sko, ég sé hérna í blaði sem að FIB gefur út að ein fyrirsögnin í frétt í nýlegu blaði hjá okkur er bílastæða græðkin er á kostnað næstu nágranna. Já. Og þá eru þið væntanlega að vísa til þéttbýlisins. Já, við erum að gera það vissulega en svo þetta með aðkomu bara almennings að ef þú ferðir eins og Suðurland, þetta hefur sprottið upp eins og bara gorkulur, bílastæða gjaldtaka og ég var nú á fundi hjá ferðamálaráði daginn og þar sem fulltrúar ferðaþjónustunnar voru og samtök ferðaþjónustunnar eru svolítið kannski erfiðri stöða því að sumir af þeirra stóru félögum eru farnir að reka svona stæði og meðan aðrir eru auðvitað að sjá þessu flesti foráttu en það kom meðal fram hjá einum
sem að reka svona enga ferðaþjónustu og með litla hópa, að hann sagði sko, ég líka hef verið að starfa í nágrannalöndum okkar. Við megum eiga það að við erum með í það minnsta Evrópumet, ef ekki heimsmet í upphæð gjaldsins. Því að þeir eru þannig að taka 1000 krónur á hverjum stað og þú er kannski fara með fjölskylduna í fríið, þá er þetta að fara að vega þungt. Og við sjáum sem dæmi, eitt grófasta dæmi, það er það að Geysi í Haukadal er jú þetta náttúruperla sem að ríkið á og viðheldur og þjónustar. Við hliðina er greiðasala, hótel og fleira sem að fjölskyldan þarna á og rekur. Það er fyrir að innheimta núna bílastæðgjald af því það er mikið aðdráttarafl þetta svæði og þeir eru boðið upp að borga hátt bílastæðgjald og svo inn í þjónustumiðstöðinni þar sem er sölubúð og veitingasala þar borgaru þú fær engan afslátt út af því að þú borgaðir í bílastæðinni hann borgar á tilboði á yfir 4.000 krónur. Förum aðeins aftur að höfuðborgarsvæðinu. Sko, það hafa verið þrengingar, það eru uppi plönum borgarlínu og aukna þjónustu og allt það, en í stöðunni er ástandið þannig það ekki, samkvæmt ykkar vitund og mælingum, að umferð alltaf að verða þéttari og þéttari. Já, held ég flesti þekkja þetta bara á eigin skinni. Það er orðið á morgnana og seinnipartinn og eiginlega allan daginn er þung umferð og eins og þú bentir á aukninguna og það er alveg rétt að það þarf að mæta því með innviða uppbyggingu og það hefur setið á hakanum og á sama tíma hafa menn líka markvist og það hefur verið ákveðin pólitík að það hefur verið dregið úr bara aðstreymi til dæmis inn á stoppbrautirnar, það hefur teknar hægri beigjurnar út inn á sæbrautina og víðar sko. Við erum búin að bíða ótrúlega lengi eftir því að það sé svona snjallstýring á ljósum og þetta er bara búnaður sem er þróaður og til í öllum nágrannaríkjum okkar og ég veit ekki hvað það tekur svona langan tíma, þetta er nú hluti af samgönguáætlun og strax við það að geta sett þetta í eðlilegan farveg þá erum við bæði að ávinna greiðar umferð og líka draga úr mengun og Hvort er þetta ábyrgð vegagerðar eða borgaryfirvalda? Það er eiginlega þessi uppsetning er á ábyrgð núna, þetta er sko betri samgöngur heyra undir ríkið og þar vegagerðin kemur þar að og líka auðvitað sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það er eiginlega þetta er blönduð ábyrgð, þetta er og þetta gengur þvert á flokka, það er allir sem eiga einhvern veginn sæti við borðið. En ég veit ekki hvað hefur tafið þetta svona óheyrilega því að sem dæmi bara eins og niður í miðbæ þá er fólk kvartar yfir því, það er þessi, við þekktum þetta eins og eitthvað sem var kallað græna bylgjan, hún virðist alltaf verið til staðar og bílar eru alltaf að stoppa og taka stað og þetta er þessar stýringar, sko gömlu stýringarna voru þannig að það voru einhverju skynjarar sem voru undir malbygginu og það byggði á því að bílinn væri á réttum stað líka við skynjarapunktinum. Í nútímanum þá er þetta skynjarar og gervigreind á baku þetta sem sér með sér hversu margir bílar ætla að beygja, þannig að það er bara alltaf stöðugt í gangi útreikningar á því hvað gerir umferðarna greiðari og þetta tryggir líka aukið öryggi og svo ef það koma gangandi þá eiga þeir forgang. Þannig að og sumstaðar auðvitað væri æskilegt kannski að aðgreina sem mest mismunandi samgöngumáta til að auka öryggi allra og þá er ég að tala til og með hjólandi, gangandi og það væri víðar hægt að fara kannski áns að þurfa að vera þvera akbraut. Ég bjó fyrir 40 árum í bæjarfélagi í Svíþjóð sem að taldi ykkur að 60-70.000 manns og það var á einum staðum í bænum sem að maður þurfti að fara yfir og það var reyndar bara þjóðvegurinn í gegnum bæinn. Þar þurfti maður að fara á ljósum á reiðhjóli til þess að komast í áttina miðbænum. Annars staðar fór maður annarkvort undir eða yfir allstaðar bara í frjálsu flæði.
og þetta voru menn búin að hugsa fyrir öllum þessum árum síðan og mun minna sveitafélag heldur en til dæmis það sveitafélag sem við erum núna stöddir í sko. Svo ef við erum alltaf höktandi í umferðinni þá getum við kannski orðað þannig að það sé aukinn freistnivandi að nýta tíman eitthvað og taka upp síman og það sé ólöglegt og ég var í nema þú sért með handfrjálsambúnað og ég var í samkvæmi helgina þar sem að mjög margir lýstu svipari reynslu alltaf að þú ert fastur með beygjur til vinstri og glugginn mjög skammur sem þér ætlað, þú þarft að vera mjög vakandi fyrir því þegar gula örin kemur og taka beygjuna og það eru samt bara nokkri bílar sem komast að það var svona upplifun margra að það kemur ofta fyrir að sá sem fremstur í röðinni, hann sé bara í símanum fastur og það gerist ekki neitt. Þannig að þetta náttúrulega ekki, þarna ekki við þið opinbera sakast. Nei, það ósiður, algjör ósiður og bara stór hættulegt og málið sko síminn þessi snjalltæki eru verulega friðarspilli, svo eru þessi nútíma bílar jafnvel konum með stóra skjái sem að stýritækin í og það því miður hafa verið og hafa orðið alvarlega umferðarslys tengt þessum búnaði og það fyrir 2 ára þá var ég myndi að fara yfir ástralska viðamikla rannsókn á aksturshegðun og sko snjalltækin eru alvarlegra vandamál varðandi hættur í umferðinni heldur en það að misnóta lyf eða áfengi. Þannig að sko þetta og svo furðulegt sko fólk einhvern veginn gefur sér tíma þegar að stoppa rauðu ljósi til að fara inn á samfélagsmiðla og vera að senda skeyti sko. Sumir virðast vera að senda skeyti á sama tíma og taka beygju og ljósum. Já, og eru jafnvel akandi við þessa iðju sko. Og og eins og segi, það því miður hafa orðið bannaslys hér á landi sem tengjast bara notkun á snjallsíma sko. En sko stóra málið einhvern veginn það að það gengur lítið að fækka í þeim hópi aðila sem að ákveða á morgundags að fara á eigin bíl og hvers vegna gengur það svona illa? Ég held að megin skýringin sé kannski allt og mörg ár þá var almenningssamgöngum og uppbyggingu og innviðanetti sem tengist reiðhjólum og öðru því var ekki sinnt sem skildi. Það hefur orðið mikil breyting á en sem fyrir eru við með frambóða í almenningssamgöngum sem langt fyrir neðan það sem við þekkjum í svona nágrannlöndum okkar. Stundum eru menn held ég of að horfa í það að Reykjavík sé ykkur borg og menn þurfa að bera sig saman við París og London. Hluta til var sko einkaaðilum bara gert að leysa vandan með því að vera með einkabíl og auðvitað í hinu fullkomna heimi þá vildi maður sjá góða þjónustu almenningssamgangna menn að tala borgarlínuverkefni sem svona strætókerfi en það hefur meira farið í umræðum það og þetta hefur gengið hægt heldur en að þá að bæta núverandi ástanda því að strætó þó þeir hafi aðeins lagað sig núna á síðast ári þá af því miður búin að vera ákveðin hnignun í þjónustunni þar og til þess að laða nýja viðskiptavinni að almenningssamgöngu þá verður að vera með svona nokkuð þétt og gott net þannig að fólk geti gengið í vísu að það þurfi ekki að bíða vonur viti eftir næsta vagni. Men þegar ég að alast upp byggum vestur í bæ maður var að sækja íþróttastarfin í Laugardal eða fór allan bæ bara í strætó og það var mjög greitt, það var 12 mínútur á milli vagna miklu lakari þjónusta í dag byggðin þanist út og allt það en það verður þá einhvern veginn að mæta því og það ekki bara hægt að segja að það eitthvað að koma í framtíðinni sem verði rosalega gott þú þarft að vera með eitthvað sem býður þessu heima því annars ertu bara svolítið að ýta fólki út í að leita þeirra leiða sem það þurfa og sem dæmi þetta eins og við vitum ástandi sem hefur verið visslun barna á leikskólum
unga fólki þegar loksins fær pláss þá það þarf að fara að hverfa á milli. Það þarf að fara úr Breiðholti yfir í Árbæ og ef þú ætlar að gera þetta í strætó eða þá í öllum öðrum þú veist, á reiðhjóli, það er eiginlega óvinnandi vegur og þá sko, einhvern veginn eru menn líka farnir að gefa þessu mikilvæga, þar segja samverustundum fjölskyldunar fingurinn því að þetta bara eigur tafir og pirring og hérna fólk bara lengur frá vegna umferðarinnar. Já. Ég held að þeir sem að gefa kost á sér núna fyrir borgarstjórnarkosningarnar þurfi að huga meira þessum málum, vonandi gerir fólk það. En við skulum ræða tvennt hérna að auki. Ég nefndi áðan í inngangnum daginn í gær. Ég var sjálfur á ferðalagi með ungmenni sem nýkomið með bílpróf. Já. Og við fórum hérna upp í Mosfellsbæ. Og þessi ungi bílstjóri, hann vissi eiginlega ekkert hvernig hann ætti að keyra í þessum rákum sem að voru í Ártúnsbrekkunni og teygðu sig hérna víðar og átt hann að keyra í til dæmis hérna Bleitunni eða átt hann að leita upp úr hjólfrunum. Upp á hrygginn. Já, og þá maður aðeins fann að taka af akrein, næstu akrein. Engin kostur góður, við fundum fyrir hálku í Bleitunni. Ástand gatna að verða verra og verra svona af því nú bara miður vetur? Já, við búum við það reynda núna að ástandið kannski skömminni skárra því að það hefur verið svo léttur og snjóléttur vetur. Sko. Já, þetta bara alltaf svona? Þetta með rásirnar sérstaklega áberandi og hefur því miður verið eitthvað hluta af okkar umhverfi og eitthvað sem okkur boðið upp á. Við hefum verið í áranna rás að benda á að það eitthvað aðvarandi framkvæmdir. Sko hönnun og gerð vega bara velþekkt verkfræðilegt fyrirbæri og við erum hérna með hámennta fólk sem hefur sótt menntun annar staðar. Í nágrannalöndum okkar líka í framhaldsnámi og svo framvegis og það ekki nóg að segja bara að þetta sé ykkur sérstakar aðstæður hér. Ég hef ekki töluvert Noregi, Svíþjóð og þar nota með nagladekk og þar eru til dæmis eins og leiðirnar út úr Oslo þó að við teljum okkur alltaf stærst og mest og best í heimi þá mun fleiri sem búa þar og akaðar heldur en aka þess vegna Ártúnsbrekkuna sem sannlega umferð þingsti vegaspotti á Íslandi. Og þar minna vandamál með þessar rákir? Það er engin vandamál. Það er engin vandamál? Nei. Er þetta þá efnið sem við notum í? Þetta að hluta til, það var þetta viðurkennt núna fyrir nokkrum árum að við vorum að nota innlend malarefni í malbyggi til dæmis sem úr íslenskum námum sem við erum bara svo ung eyja að harkan í steinaldunum var ekki sem skildi og nú erum menn farnir í auknum mæli að flytja inn granít frá nágrannalöndum okkar sem eigur þá slitthol. Þetta spurning undirlagið, uppbygginguna því að það þarf að tryggja, þetta er ekki einfalt í sjálfu sér, það þarf að vera líka ákveði gegnum flæði af vatni og síðan þegar fristi þá hægt á að þetta geti sprungið. Þess vegna þarf þessi undirbyggingin að vera vönduð og góð og það byggir á því að nota rétt hlutföll af möl og sandi og svo framvegis og hérna og síðan kemur yfirlagið sem sérst malbyggið sem eins og einn á höfuðborgarsvæðinu svo erum við með þessi olíuslillu sumstaðar það sem minni umferðar sem vandamálið hafa verið blæðingar og hérna þá þarf það líka að vera ákveðinni þykkt og við höfum held ég of bæði hjá Reykjavíkurborg og hérna sveitafélagunum í þessu stóru sveitafélagum og hjá Vegagerðinni of verið að spara á einhverjum þáttum í þessu og það kemur þetta niður á þessar uppbyggingu til lengri tíma og hérna sem dæmi það var nú reynda bara stuttu eftir bankahrunið þá eru menni að
klára ákveðna tvöföldun á köflum hann í Svínarhrauninu, þá tekin sko pólitíska ákvörðun það að efsta yfirlagið á framkvæmdina þegar þessu endilega lokið, það ekki farið með tvöfalt malbikslag, heldur bara einfalt. Þannig að þarna voru menna að eiginlega spara aura og henda krónum sko, þegar upp á staðið, því að þetta kalla á þvíumlíkt viðhald í kjölfarið. Ég man alltaf sko, það var til þess tekið að það var kapli í höfuborginni í vestri bæ á hringbrautinni frá Suðurgötu og vestri Jánanöst sem var svona tilraunaverkefni. Þetta var alveg 3 sinnum dýrari vinna við yfirlögnina og vinnuna í kringu það. Það endist sko margfalt lengur heldur en sambærileg slitlög hann í næsta umhverfi. Og sé þess að það oft verið að plástra sko, eins og þegar menn voru ennþá að greina að klára hringvegin að binda slitlagðar, þá var boðin 7 kilometra kafli manni alltaf eins í Suðursveitinni, það vantaði að klára 14 kilometra, en þá var þetta árið boðið 7 og svo 3 ára seinna aðrir 7 og bara það að koma mannskap og tækjum og tólum fyrir, þú hefði getað sko skverað þetta af fyrir margfalt minni pening. Kostaði aðeins meira það rekstrarárið. Og stundum held ég að þetta sé of mikið í þessum farvegi. Nú held ég að bera upp samgönguáætlun í dag, þannig að við skulum sjá hvað gerist. En hvað á ungmenni að gera þegar það lendir í þessum aðstæðum? Sko, þetta eru mjög hættulegar aðstæður og þetta myndar svona í rákirnar sest vatn eins og í gær var mikið vatnsviður og það getur virkað eins og bara mjög alvarleg hálka því að bílar geta flotið upp við þessar aðstæður og bílinn getur orðið mikið til stjórnlaus og sérstaklega fyrir sko óharðnaða ökumenn sem eru að koma það tekur nokkur ára að ná svona meiri tengingu við yfirborð vegana og það bara þekkt og við erum með þessa bara 4 lóastóru fleti sem eru hjólbarðarnir sem tengjast veginum og þetta getur myndast þetta stórhættulegar aðstæður við það að það verður þarna mikil vatnssöfnun og það er þessar rákir og svo eins og þú segir, svo er fólk að hvar á ég að keyra á veginum, á ég að fara upp á hrygginn eða á ég að vera niður í lægðinni og svo eins og kom í morgun sko, þá búið að vera þessi raki og svo kemur þessi svarta hálka sem er stórhættuleg og þá er það verra við þessar aðstæður líka og sko, ég veit alveg að við búum ekki fullkomnum heimi en mér finnst sko einhvern veginn viðmiði hér hjá okkur er það að við megum þakka fyrir það þurfi ekki að vera akum á gömlu hestastígunum þess að sé allt sem er betra en það sé gott það er bara ekki þannig við eigum betur skilið. Já, og við sko, ef við erum að tala sértekjur til uppbyggingar, sko eini þátturinn í samgöngum á Íslandi sem borgar ríflega það sem kostnaðurinn af þeim þætti það er einkabíllinn. Af því að skatttekjurnar af einkabílnum eru langt umfram það sem hann nokkuð tíma slítur, slysakostnaður, mengunarkostnaður. Við vitum það að það er ákveðin svona, kannski er það ákveðin samfélagslega sátt það að við erum ekki í rauninni að þó þetta eins og núna er að menn kynna kílómetragjaldi þá hvað er sagt, jú, þeir borga sem nota en stóru bílarnir og tungubílarnir, þeir eru alls ekki að borga neitt í samræmi með það sem að þeir nota og við höfum líka þá ekki sjálfsög lýst vonbrigði með það skulle vera 1 gjald fyrir alla bíla frá 0 og upp í 3,5 tonn ein röksemdin er svo að það kannski fólk á landsbyggðinni þurfa að eiga stærri og þyngri bíla og þess að sé þetta ákveð sanngirnismál það geti alveg verið rök út af fyrir sig en ég sko svolítið hissaði þegar til að mynda fjármálaráðherra kemur fram og segir þetta hefur engin áhrif, það skiptir engum máli hvort bíl er 3,3 tonn eða 1200 kíló þetta er bara 101 í eðlisfræði, þetta er bara rangt hjá honum ég veit að hagfræðir eru hugvísindi en þetta er bara rangt þetta er sko 1700
kíló bíl annars vegar og 3,2 tonna bíl hins vegar. Þessi 3,2 tonna, hann slítur veginu 16 sinni meira. Og þetta bara svona. En til að klára ráka umræðuna, þá má þó ökumönnum segja til hróss í gær þegar aðstæður voru varasamar að menn voru bara að keyra frekar hægt og frekar rólega. Hægða sér í samræmi með aðstæður. Það í sjálfu sér ekkert annað hægt að gera. Nei, og það þetta sem öllum uppálagt í sjálfu sér, það getur allt, þú getur ekki stjórnað öllum, sko, en í sko, til lengri tíma og við höfum viljað sjá þetta gerast á skemmri tíma, þá á þetta bara ekkert að vera með þessum hætti. Sérstaklega í þessu þungu umferð sem svona að vera hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þá þarf bara að tryggja það að veginni séu í lagi. Og eins og ég segi, við erum ekkert öðri sem nágrannaþjóðir okkar og Norðmenn nota nagla, Svíar nota nagla. Þannig að það ekki alltaf að segja bara þetta bara nagladekkin. Það hefur áunnist verulega varandi það að fólk sem sérstaklega á höfuðborgarsvæðinu að draga úr naglanotkun. En þetta getur líka skapað þannig aðstæður að það ekkit annað en kannski naglar sem að hjálpa fólki. Og gerðu þá allavega umhverfið þannig að það sé öruggara og betra fyrir samgöngur sem eru þá minna skapa minna slit og þar með minna svifryk og svo framvegis, sko. Þú nefndir kílómetragjaldið áðan og þunga ökutækja og við erum nú ekki góðu vön þegar kemur að olíufélögunum. Við þekkjum nú þá sögu að þar eru menn fljótir að hækka prísana þegar hækkun út í heimi og mjög lengi að lækka þegar lækkun út í heimi og ég held að allir séu sammála um það að það ríkir fákeppni á þessum markaði með skaðlegum afleiðingum fyrir okkur neytendur og við höfum svona borið ugg í brjósti með álagninguna núna eða breytingarnar í kjölfar þessa kílómetragjalds. Eru olíufélögin að standa sér núna sem skildi í því að hegða sinni verðmyndun í samræmi við það sem ætti að vera eftir breytingarnar áramótin? Stuttasvarið bara nei. Þannig að þau eru alls ekki að gera það. Þau eru að hækka álagningu. Þau skiluðu skattinum eins og máli komast, en það var búið eins og menn væri búin að vera undirbúa sig þar á bæ. Það var verðlækkun á eldfélögum mörkuðum allan desembermánuð nánast og gengi íslensku krónu gagnvart Bandaríkjadal var hagfellt. Þannig að það var undirliggjandi, það var alveg rými fyrir verðlækkun. Svo kemur skattabreitingin áramótin og þau byrja að skila þessu en það var smá svona æfingar fyrstu klukkutímana en þetta kom svona nokkurn veginn í samræmi við þær. Við erum að tala sko bara vörugjald á bensín, annars vegar hins vegar olíugjald. Þetta bara ákveðin upphæð og svo virðisaukaskatt sem leggst á það og svo reyndar hækka kolefnisgjald á móti, þannig að þetta bara þessar krónur voru nokkurn veginn í samræmi við það. En lækkun á heimsmarkaði var ekki að skila sér. Þannig að eins og við höfum bent á fyrsta halva mánuði núna á nýja ári, þá meðal álagningin hjá félögunum líklega svona einhvers staðar á byrjun 8 til 10 krónum umfram það sem var að meðaltali á síðast ári. Hvað ertu að segja? Per lítra. Og ég hitti nú fornu vegi fyrir forstjóra olíufélags og hann sagði að menn vel að bæta sér upp það tap á fjármagnstekjum sem menn eru að fá yfir sig núna, því að þetta áður voru menn að rukkin skattana og gáttu að setja á þeim peningum í nokkra vikur. Já. Sem áður var nú alltaf að tala að væri mikið helsi og skapaði þeim aukinn kostnað, en svo svona engin veit hvað áttuðu fyrir mistefur. En þetta þetta gríðalega alvarlegt og það einkennlega í stöðunni að það bandarískur auðhringur sem verðist vera eina fyrirtæki sem í eldsneytissölu á Íslandi sem að skila eðlilegum verðum til neytenda. Og nú Costco í Garðabæ. Og nú staðan svo að ódýrasta verðið hjá öðrum en Costco er 15 krónum hærra heldur en hjá Costco á hvern lítra.
Þannig að það munar 8,2% á ódýrasta verðinu hjá Orkunni sem auglýsti sig til margra ára alltaf ódýrastir heldur en hjá Costco. Og svo þetta erum við að tjá upp í 46 krónum mun sko, sem að sumir á landsbyggðina hafi ekki aðgang á öðru en eldsneytislítra sem 46 krónum hærri heldur en lítrin fæst hjá Costco. Hefur reiknað það 80% hvað 46 krónur verðmunur er mikið? Þetta, já, ég ekki alveg með það í kollunum með þetta, það segir sér sjálft, þetta gríðarlega hátt hlutfall. Við erum komin í ykkur sko 25% eitthvað svona sko. 25% á okkur? Ja. Þannig að sko sjáum það að þessi stóru fyrirtæki sem eru á markaði hérna Ólís sömu eigendur og að reka bónus og hérna að kaup til dæmis en einn sömu eigendur og reka krónuna og þannig að þú veist Skeljungur sem núna komin tengdur Netto og hérna og Prís þannig að þetta orðið sko þetta orðið svona keðjur með dagvöru fólks og eldsneyti fellur undir þetta og við sjáum líka að þessi þróun eiga sér stað eins og Costco gerir í rauninni sko þeir hafa tengingu við sín stórmarkað og þá ódýrara eldsneyti á svæðinu N1 var einmitt að opna dælur við krónuna út vestur á Granda þannig að þetta svona eitthvað sem við sáum gerast í nágrannalöndum okkar fyrir mörgum árum. Eitt sem alveg ljóst að við erum með allt og margar bensinstöðar með við höfðatölu og hvers vegna fækkar þeim ekki? Það með sér að svo vera að klippa félögin að hluta til úr snúrunni með því að gefa einn tækifæri á að fá okkur ofurverð fyrir lóðirnar sem svona önnur pólitík og hérna málið sko þeim hefur ekki fækkað því að það hefur í þessari miklu álagningu þá þjónar það enn tilgangi að fá að kunna á vinsalan stað sko eða svona stað sem í alfara leið og hérna þannig að það hefur ekki verið svo hvati sko fyrir sko þessi þróun byrjaði varandi fækkun eldsneytistöðva og útsölustað svo kannski líka eins og Reykjavíkurborg setti þá stefnu að það ætti ekki að fjölga útsölustöðum og þá meiri sé ákveðin viðleitni sumra félagana til að fara í hagræðingu eins og til dæmis að setja kannski upp bara sjálfsagðslu dælur við einhvern stórmarkað. Það var ekki hægt það því að þá átti ekki að koma fleiri stöðvar sko. Þetta áttur bara að setja ekki geti gert það á lokið annar staðar og hérna og nú sko eins og við sjáum bara víða bæinn þá eru þetta byggingareitir sem það eina leiðin til að fækka stöðunum og fyrirtækin sjálf eru þá komin í þá stöðu annarkvort að selja frá sér byggingareitin að standa sjálf í að byggja upp og ákveðin þéttnireitum en auðvitað þetta bara þetta eru lóðir sem að almenningur á í gegnum sveitafélögin og svolítið skrítin pólitík sem að þarna hefur rekin. Geta samkeppnisyfirvöld ekkert gert í þessu? Ekki varandi þetta en samkeppnisyfirvöld hafa verið mjög vakandi því að reyna að fylgjast með álagningu og eins og þú nefndir þetta áðan að það bara liggja fyrir ítarlega rannsóknir samkeppnisyfirvöldsins á því að það er þessi hegðun að það virðist vera að það sé eins og fjöður sé að falla til jarðar þegar verð lækkar á meðan þetta er eins og raketa upp þegar verð hækkar. Hvað getur við neytendur gert? Við auðvitað eigum að reyna að beina viðskiptunum til þeirra sem bjóða besta verðið. Costco? Já, þeir sem hafa tækifæri hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það myndi knýja hérna til þess að lækka og auka þrýsting á félögin að það sé verið að bjóða upp á betri verð. Við sjáum sem dæmi líka, þetta er líka svolítið í dagvörunni, þú sér sumstaðar í þessum minni plássum út á landi, þá sama fyrirtæki með eitthvað annað merki á sinni verslunarkeðju sem að býður upp á vöruverð sem kannski 50% hærra heldur en það sem boðið best upp á í þéttbýlinu sko. Ég spilaði Matador jólin með börnunum mínum, elstu útgáfuna og það sem þú ert að lýsa sko, það svolítið eins og bara aðilar hafi keypt allar göturnar og fyrirtækin og þeir bara eru með samráð ólöglegt eða ekki en hérna og við erum bara dæmd til þess að fara hringinn og borga öllum sko. Já sko stóru vonbrigði núna áramótin að því að
nú varð kerfisbreyting og það kom til þarna mikil lækkun á eldsneyti að enginn af þessum gömlu, stóru sá tækifæri til þess að skerpa á samkeppninu og reyna þá með eðlilegum aðferðum að ná stærri hlutakökunni. Það svo menn sé bara sáttir við það sem þeir fá, tala ekki eða geta bara skamta sér auka krónur, að því að gleymum því ekki, þetta er það mikið magn af eldsneyti sem fer á ökutækjaflota landsmanna að hver króna upp á vasa neytenda, hún skilar sér sem sennilega hátt í 400 milljónir yfir árið. Þannig að það er eftir miklu að slægjast og einhver getur sagt þetta var sé ákveðin freistnivandi og við höfum líka bent á það ef að markaðanum er ekki treystandi til þess að skila eðlilegu vöruverði til neytenda í eðlilegri samkeppni þá verða stjórnvöld að grípa inn í og þá segja allir hvað viltu fá gömlu verðlagsstofnunina, ég er ekki að tala um það við sjáum bara eins og í Danmörku þá var lagt mjög hart að fyrirtækjanum markaði fyrir 25 árum að það væri óeðli verðmyndun og greinlega einhver leiddi verðhækkanir og verðlækkanir og hinn er bara eld og við sjáum hérna þetta er nákvæmlega sama staðan að orkan er alltaf 10 aurum undir sko verðinu hjá OB og Atlansolíu og svo er N1 með eitthvað sem er líka með einhver ódýrari stöð og þetta er svona alltaf því bara hjákátlegt að horfa á þetta það vilst enginn hafa sjálfstæða verðmyndun, það bara menn eldi eitthvað. Svo áttu kemur undan Costco og ruggar bátnum og rugglar og má ekki gleyma því að Costco er bara að kaupa eldsneyti á marka af Skeljungi. Það er best ég veit í dag. Því að, og öll fáðu eldsneyti frá Noregi með sama skipinu. Væntanlega hver á einn að kaupa fyrir sig og getur fengið betri prísa en selur meira. En akkur sérðu ekki tækifærin hann á markaðinu? Akkur reynur ekki aðeins að spenna bogan og fara í smá æfingar? Nei, menn fara bara í þetta gamla far og telja það boðlegt að bjóða sínum viðskiptavinnum sem til dæmis orkan alltaf ódýrust 15 krónum yfir því sem er besta verðið í næsta nágrinni. Þetta er algjörlega siðlaust, þetta lýsir engri samfélagslegri ábyrgð, það er engin virðing borin gagnvart íslenskum almenningi, gagnvart neytendum. Heldur þetta myndi skána ef við færum í alþjóðlega samkeppni og Íslandið í gangi ESB? Sko, nú er spurning hvort að fyrirtæki þarna úti sjá sér hagið í að fara inn á örmarkað og stundum þar bara eitthvað regluverk til þess að hjálpa. Eins og ég nefndi á hann sko, það er kaldhæðnislegt að það sé bandarískur auðhringur sem að býði besta veð á Íslandi. Mjög kaldhæðnislegt. Og hérna, fyrir eru þarna á markaði á fleti aðilar sem eru búin að vera í áraraðir í þessum bransa. Og hérna, og við sjáum líka núna hvernig orkuverð, raforkuverð og hitakostnaður og snar hækka allt innu og þetta gerist einhvern veginn á þess að nokkur viti af það bara jújú, þeir segja fyrirtækin að það er aukinn mannfjöldi og þarf að huga að nýjum borholum eða uppbyggingu á raforkuverum en ég hef ekki séð neina raun hafa tölur þetta. En heldur að eitthvað myndi breytast við eingöngu ESB? Varandi samkeppnina? Ég kannski að við fengjum hérna betri aðgang að fjármagni mögulega sko við þetta sem félag vorum á sín tíma og erum alltaf að líka að mónitora vátryggingarkostnað sem er óheyrilega hár fyrir íslenskar neytendur og við sjáum sko að bíleigendur í nágrannalöndum okkar eru að borga margfalt minna fyrir bílatryggingar og félöginni hafa verið að safna upp sjóðum og hérna og bara greitur arður til það sem við höfum síðan lent í að þetta á sín tíma þegar við fengum aðila af Lloydsmarkaði hérna inn á íslenska markaðin þá einhvern veginn það myndaðist bara svona ákveðin samstaða með markaðinum á markaðin þeir sem voru hinum megin við borðið þetta var reyndar skal við kenna það að samkeppnislög hafa nú batnað síðan þannig að menn gátu bara sem voru að bjóða ykkur á vöru ákveðnu verðu og voru nýbúnir að segja að það væri ekki hægt að bjóða betra vöruverð. Þeir hikuðu ekki við að lækka þegar nýr aðili komin á markaðinn. Þannig að þessi tilraun hún skilaði sér í miklum arði fyrir neytendur til skamstíma en þessi aðili þarna inn á Lloydsmarkaðinu sem við vorum í samskipti við hann einhvern veginn trúði ekki að menn myndu komast upp með þetta og neytendur myndu þá
segja byrju, hingu ekki lengra, hvað þið að gera? Nei, það var hringt í þig og þú varst að hugsa að kannski að færa bíliðinn, þá sagði ég, ok, þá hækka allar aðra tryggingu, en byrju, varst ekki að segja í gæra, þið verða að niðurgreiða bílatryggingana með öðrum tryggingum. Nei, það er ekki alveg svo, en sko, og svo bara var fólki eins og bara nánast eins og bara á lénstímanum, þú varst bara hjá þínum herrum og hélst áfram þar og þér var bara boðið upp á okkar annað verð og við sjáum þetta ennþá, fólk er tregt til að leita tilboða, hvilt alla að leita sér reglulega tilboða á vátryggingamarkaði því að það er einu aðlætin sem fá skaplegri verð, það er þeir sem eru að rugga bátnum. Hini sem eru góðir kúnnar í ár og áratugi, þeir bara borga sín háu verð áfram. Þetta er gott að benda á. Þakka þér kærlega fyrir spjallið, Runólfur Ólafsson, vonandi verður bara reglulega gestur hjá okkur, það veitir ekki af. Já, bara takk fyrir mig. Og áfram höldum við, kæru hlustendur og áhorfendur, ökum götuna áfram, nýrkabli eftir andartak, ekki fara langt. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Við ætlum að ræða pólitík næstu mínútur, styttist í sveitarstjórnarkosningar, afsögn þingmanns Viðreisnar fyrir helgi. Hvers má vænta af vori til vinstri ásamt VG, hvernig skildi þessum prókjörum reiða af, við erum með Samfylkinguna sem gengur að atkvæðaborðinu næstu helgi ef mér skjöplast ekki og nokkru síðar er það Viðreisn hér í borginni. Skildi meiri hlutin halda eða falla, þetta eru allt saman samkvæmisleikir sem er gaman að leika og einn okkar þrautreindasti greinandi og skýrandi í sögunar ás er komin hingað að rauðaborðinu til þess að svara sennilega misgáfulegum spurningum. Varstu velkomin, Ólafur Harðarsson. Takk. Sko, við ætlum aðalega ræða borgarmálin. Já. En svona áður við förum þangað, ég nefndi þarna inngangnum að Guðbrandur Einarsson er ekki lengur þingmaður, hann segir af sér út af gömlu máli. Eru við að verða líkari nágrannaþjóðunum þegar kemur að því að kjörnir fulltrúar til að halda komur að segja óröskuðum trúverðugleika þeirra eigin flokka eða þessu tilviki ríkisstjórnarinnar eins og hann segir í sinni skýringu, þá bara segir mann af sér. Já, það er sko, afsagnir af þessu tagi eru náttúrulega ennþá mjög sjaldgæfur á Íslandi. Jú. Og mál af þessu tagi koma mjög sjaldan upp. Já. En það hefur sennilega rétt hjá þér og þetta hefur sennilega eitthvað aukist og þarna er nú bara að ræða persónulegan harmleik en við erum að verða líkari í nágrannalöndunum með þetta. Já. Og svolítið óvinnulegt að sko það er þetta mál, það er Ásta Lóa sem stígur til hliðar frá ráðherradómi og Þórður Snær tók ekki þingsætið sem hann fekk út af, þetta er allt saman gömul mál. Já. Það sýnir bara að tiltekni blaðamenn þeir telja þetta mikilvægt fyrir þjóðina að fá að vita þetta. Menn geta svo haft alls konar skoðanir á því hvort það sé rétt eða ekki. Kannski segir þetta líka eitthvað fréttaskotin, úr hvaða átt þau koma. Já, þetta segir nú aðalega bara smettbeiturnar sem að þeir eru nú orðnar ansi fyrirferðarmiklar í íslenskri fjölmiðlun. Já. Ég greini á þeir að þér finnst tímarnir ekki betri í dag en þeir voru áður í þessum efnum. Tímarnir eru að flestu leiti miklu betri núna heldur en þeir hafa nokkuð tíma vegið áður. En ég er ekki viss að þetta sé neitt sérstaklega til fyrirmyndar. Það er hins vegar mikilvægt að þegar að er að ræða pólitísk afglöp að þá sé farið almennilega ofan í það en hins vegar hvort að það eigi að vera eldast við eitthvað kusk á hvítflupan fyrir áratugum það hef ég miklar efasemdir en
það eru auðvitað blaðamennir sem meta það mikilvægi þess. Já. Það náttúrulega ansi margt sem að taka hröðum breytingum. Við erum með valdamesta mann heimsins sem segir í opinberu bréfi að nú sé þannig komið fyrst hann hafi ekki fengið friðarverðlaun að áherslur hans á frið verði aðrar. Ég tala Trump og þá frétt sem hefur skekið heimsbyggðin í dag. Hvað hefur þú um þetta að segja? Sem minnst annað en að það sennast á hverjum degi að það er rétt eins og frjálsíþróttamenn geta bætt sig endalaust, þá Trump alltaf að bæta sig í fáránleika, legum og síðan svona einfeldningslegum yfirlýsingum eins og þetta síðasta friðarverðlaunin. Hefur áhyggjur af Grænlandi? Í rauninni hef ég ekkert mjög miklar áhyggjur af Grænlandi. Ég hef enga trú á því eða litla trú á því að Bandaríkin muni láta sverfa til stáls. Trump hefur hingað til fyrst og fremst fengið þau viðbrögð frá Evrópuríkjunum að Evrópuríkin hafa talið hyggilegast að flaðra upp trúðin. Það kannski ekki stórmannlegt, en hins vegar það mjög líklega pragmatíst og kannski það skynsamlegast í stöðunni eins og hún hefur verið. Núna hefur hins vegar Trump gengið svo langt að Evrópuríkin geta ekki flaðrað upp hann í þessu máli. Þau verða að segja, og það það sem þau eru að segja núna, hingað og ekki lengra. Við gefum þetta ekki til umræðu að semja þetta. Nei. Hefur þau skilið orð okkar eigin utanríkisráðherra Þorgerðar Katrínar þannig að því að sumum hefur fundist hún vera svolítið varfærin og ég hef talað hans í sjarmerandi maður og eitthvað svoleiðis. Hefur þau skilið þau í ljósi þess sem þú ert að nefna að hún vil ekki styggja goðið? Já, mér hefur nú sýnst að hún og Kristrún Frostadóttir þær hafi nú bara reynt að feta þetta einstigi og fylgja í rauninni þeirri línu sem að bandalagsþjóðir okkar á Norðurlöndunum og í Evrópu hafa verið með, en þeirra afstaða til þessa yfirgangs Donald Trump og til þeirra stjórnarhátta sem að hann hefur verið að þróa í Bandaríkjunum, þær fara ekkert á milli mála. Og auðvitað það þannig að ábyrgir forystumenn, það yfirleitt það ekki skynsamlegt að vera með stórirði og illirði, jafnvel þó að mönnum mislíki, sína sæmilega kurteisi. Svona áður við förum í borgarpólitíkina sem var nú ástæða þess að ég kallaði hérna Rauðaborðinu ein lítil spurning. Eigum að segja upp varnarsamningnum við Bandaríkin? Það held ég ekki. Nei. Varnarsamningurinn ennþá gríðarlega mikilvægur fyrir Ísland og það engin ástæða til að segja honum upp af okkar hálfu. Við verðum bara að vona það að Bandaríkjamenn segja honum ekki upp. Já. Herðu, þá að borginni og kannski sveitarstjórnarmálum víðar land, sjáum hvert samtalið leiðir okkur. Það eru svona rétt 4 mánuðir í kosningar. Byrjum vítt. Eitthvað sem bendir til þess að til dæmis vinsældir Kristrúnar Frostadóttur og Samfylkingarinnar sem hefur mælst mjög vel núna lengi, eitthvað sem bendir til þess að það fólk sem býður sig fram undir merkjum Samfylkingarinnar kannski víða á land muni njóta þess? Já, það líklegra að frambjóðendur hennar njóti þess frekar en gjaldi þess. Það gildir gjarnan flokk sem að er mjög vinsæll. Það eru töluvert tengsl milli svona úrslita á landsvísu eða niðurstaðan á landsvísu og í sveitarstjórnum, en það eru líka staðbundnir þættir. Þannig, og við vitum oft ekki fyrirfram hvað gerist, en hins vegar eru mörg dæmi það að úrslit sveitarstjórnarkosninga fyrir tiltekinn flokk víki verulega frá því fylgi sem þá sá flokkur fekk í kosningum. Það hefur líka verið svona frekar tilhneiging í sveitarstjórnarkosningum að það sé svona frekar í þá áttina að ríkisstjórnarflokkar tapi, en það mjög misjafnt hvort að það eitthvað umtalsvert og það gerist auðvitað alls ekki í öllum sveitarfélögum. Þannig að þarna eru engar einfaldar skýrar reglur. Já, og núna sýnist manni sem ríkisstjórnin hafi ekki beilinni steitt á neinu skeri, þannig að
það ekki það lítur að vera þannig ef ríkisstjórn í öldudal og í erfiðu máli og það kosið til sveitastjórna, þá kannski er einhver lína á milli eða hvað? Já, það ríkisstjórnin núna bara í góðum málum, að minnsta kosti ef við lítum á mælingar á fylgi og stuðningi við stjórnina, en við höfum dæmi það að óvinsælar ríkisstjórnir hafa haft gríðarlega áhrif og kosningaúrslit í sveitarstjórnum og skýrasta dæmið frá Reykjavík, þar sem Sjálfstæðisflokkurinn hafði meiri hluta áratugum saman til 1994. Stærstu sigrar Sjálfstæðisflokksins á því tímabili voru í þrennum kosningum. 1958 þegar Gunnar Thoroddsen var borgarstjóri, 1974 þegar Birgir Ísleifur Gunnarsson var borgarstjóri og 1990 þegar Davíð Oddsson var borgarstjóri. Í öllum þessum þrennum kosningum þá fékk Sjálfstæðisflokkurinn í kringum 60% atkvæða í borginni. Og sumir héldu að þetta væri bara vegna þess að þessir 3 borgarstjórar hefðu verið svona rosalegir atkvæðaviðarar, en gleyma því að þar sem þessar þrennar kosningar eiga sameiginlegt að á öllum tímunum þá var í landinu óvinsæl vinstri stjórn. Þannig að fyrir minn hatt það sem sé stjórn, eða sem sé eru þessi stórsigrar ekki sem sé endurspeglaðir ekki vinsældir borgarstjóra, ekki heldur hvað var að gerast í borgarmálunum. Það endurspeglað á mjög skýran hátt það sem var að gerast í landsmálunum. Og þetta getur gerst, en það gerist ekki alltaf. Þetta einmitt mjög áhugavert. Ef við horfum til Reykjavíkur núna, sýnist þér sem meirihlutin gæti haldið? Já, ég held að hann gæti haldið. Við höfum náttúrulega ekki mikið fyrir okkur á þessu stigi máls. Við höfum, en ef við lítum á 3 síðustu kannanir, 2 hjá Gallup og 1 hjá Maskínu, að þá hafa meirihlutaflokkarnir verið að mælast í þeim könnunum með svona 44 upp í 47-8%. Samanlagt fengu þeir 49% í síðustu kosningum. Þeir eru meirihlutin fallin í öllum þessum 3 könnunum, en hins vegar hann ekki svo skítfallin að hægt því að segja að það sé útilokað að núverandi meirihluti haldi velli. Í augnablikinu það náttúrulega ólíklegra heldur en hitt, en breytingar upp á einhver 5 eða 10% í kosningabaráttunni, það höfum við oft séð. Þannig að það oft snemmt að afskrifa. Heldur að skipti miklu máli til dæmis hvort Heiða eða Pétur verður borgarstjóraefni Samfylkingarinnar, eða svo maður horfir til Viðreisnar þar sem 4 að berjast oddvitasætið? Heldur að úrslit úr þessum kosningum skipti miklu máli? Já, það eru margir sem halda að það skipti eiginlega sköpum hver sé leiðtogi á listanum, og auðvitað getur það skipt máli og það skiptir máli að vera með öflugan talsmann. Hins vegar held ég að áhrifin af leiðtogunum séu oft ýkt, og ég hef engar forsendur til dæmis til þess að dæmi það hvort að Heiða eða Pétur Martinsson séu líklegri til þess að auka fylgi Samfylkingarinnar. Og það sama á við þessa sem hafa boðið sér fram í leiðtogaprófkjörinu hjá Viðreisn, að ég hef engar forsendur til að meta það hvort að eitthvert þeirra sé líklegra til að skaffa fylgi heldur en hinir. Ég hef hins vegar séð þessa frambjóðendur í þáttum, sjónvarpsþáttum eða viðtölum, og svona fljótt á litið virðist þetta allt vera mjög frambærilegt fólk sem að hafi alla burði til þess að leiða lista með sæmilega farsælum hætti. Heldur það hafi enga forspá á úrslitin í leiðtogaprófkjöri Samfylkingarinnar að aðeins 2% borgarbúa nefndu í viðhorfskönnun hérna fyrir nokkrum vikum að hún væri þeirra borgarstjóraefni? Ég held að það eitt og sér hafi ekkert forspárgildi.
Það eina sem gæti komið þar inn ef að umtalsverður hópur af kjósendum í prófkjörinu hjá Samfylkingunni lítur svo á að þessi mæling sýni það að Heiða Björg sé mjög veikur kandidat og mjög veikur leiðtogi, þá gæti það haft áhrif á þeirra atkvæði í prófkjörinu, en ég þeirrar skoðunar að slík túlkun á þessum niðurstöðum sé eiginlega alveg fráleit. Hún segir mjög lítið það hvort að Heiða sé líkleg til þess að skaffa atkvæðið ekki. Og það má kannski í þessu sambandi benda á það að í þessum 3 síðustu könnunum á síðasta ári eða í lok síðasta árs, þá var Samfylkingin að mælast með svona 23 upp í 26-7%. Samanborið við það að í síðustu borgarstjórnarkosningum fékk Samfylkingin 20%. Þannig að hún að mælast núna hærra með Heiðu sem borgarstjóra heldur hún að var að mælast 22 með Dag sem borgarstjóra. Og ef við skoðum fylgi Samfylkingarinnar í Reykjavík úr kjördæmunum í alþingiskosningunum 2024, þá var fylgið í Reykjavík á þeim tíma svona 24-25%. Þannig að það ekki eins og Samfylkingin sé í einhverju stórkostlegu hrapi í Reykjavík, ekki með við þessi gögn. Að vísu hefur Samfylkingin verið að mælast hærra heldur kjörfylgið í Reykjavík kjördæmunum undanfarið í þegar menn eru spurðir þingkostingarnar. En þetta getur engan veginn talist einhverjar skelfilegar niðurstöður fyrir Samfylkinguna þessar kannana niðurstöður núna. Margir halda að Miðflokkurinn geti komið öflugur inn í sveitstjórnarmálin núna á grunni þeirra mælinga sem gerðar hafa verið fylgi flokksins á landsvísu. Náttúrulega hástökkvari síðustu mánuða. Áttu vona á það gangi eftir? Já, sko, í síðustu borgarstjórnarkosningum fékk Miðflokkurinn 2% atkvæða. Hann hefur núna verið að mælast í kringum 10%. Og það náttúrulega allt og snemmt að segja hvort að það komi upp úr kössunum, ekki síst kannski ljósið þess að flokkurinn ekki ennþá búin að bjóða fram, en mér finnst eiginlega mjög líklegt að gott gengi Miðflokksins í skoðanakönnunum muni endurspeglast í því að flokkurinn fái umtalsvert fylgi, en við ættum kannski aðtuga að hann var síðast í könnunum þingið að mælast með 21%, en í borginni í 10%, og það kann að vera mjög skiljanlegt vegna þess að mörg af þeim málefnum sem að Miðflokkurinn hefur verið að leggja áherslu á í þinginu eru kannski ekki endilega mál sem að mörgum borgarbúar telja í jafnríkum mæli að skipti máli að eigi sér röddi eða raddir, sterkar raddir í borgarstjórninni. En við vitum í rauninni ekkert þetta ennþá. Nei, en má áætla að hann geti helst ekki fylgi frá Sjálfstæðisflokki og Flokki fólksins? Það er það sem hefur verið að gerast varðandi þingið, að þessi vöxtur Miðflokksins til alþingis, hann fekk 12% í þingkosningunum 24 og var núna síðast komin upp í 21 eins og ég nefndi, að langmest af því fylgi eða sterkustu fylgistraumarnir til hans hafa verið frá Sjálfstæðisflokknum og síðan dálítið minni frá Flokki fólksins. Og það eru mynstur sem við sáum líka sumpart í kosningunum 24, að það var svona greiðari samgangur milli þessara tveggja milli sem sé Miðflokksins og þessara tveggja flokka heldur en svona fylgistraumar milli Miðflokksins og allra annara flokka sem voru yfirleitt tiltölulega litlir. Ræðum aðeins þá flokka sem eru lengst til vinstri í borgarstjórn Reykjavíkur. Staða sósíalista var nokkuð sterk.
Sanna Magdalena mjög vinsæll borgarfulltrúi og það voru margir sem að svona horfðu til þess að þegar hún boðaði þarna ég man nú ekki alveg hvenær það var fyrir einhverjum mánuðum þetta voru til vinstri það voru fyrir borgarstjórnarkosningarnar hér í kjölfar þess að sósíalistaflokkurinn klofnar einhvern veginn í tvennt og svona ég vil nú bara segja það uppátt að það fæstir sem eiga von á því að sósíalistar muni fá einhverja stórkostlega kosningu í borginni en hérna það voru margir sem að horfðu til þess að með sönnu myndu fylgja sig ekki bara VG heldur líka Píratar nú veitum við að Píratar munu ekki gera það og deila í gangi á milli VG og sönnu Líf og Sanna Líf segist hafa skilið að þannig að hérna hjá VG að það hafi ekki verið frágengið að Sanna myndi leiða þetta afl sem að svona ég veit ekki hvernig ég á að lýsa þið fyrir þér en svona gamal kunn einhver deilu sprungu þreita vinstri manna hugsa margir sko þetta fljúgandi start eða þetta hálfgett fíasko? Ég held að þetta sé engan veginn fíasko mér sýnist nú þetta að þessi ummæli hjá Líf sko og þess sem aðrir í VG hafa sagt það sé nú fullkomin stormur í vatnsglasi það virðist vera alveg ljóst að Líf hefur rétt fyrir sér að það var ekki tekin formlega ákvörðun að Sanna yrði efst í þessu framboði og ekki heldur einu sinni það hvort að þetta yrði sameiginlegt framboð en hins vegar hefur mér heyrst á öðrum sem að eru þarna í forystu hjá VG að það sé nánast frágengið varðandi við undirbúningin að Sanna eigi að vera efst og að það eigi að fara í þetta samstarf en auðvitað það formlega séð háð því að það verði samþykkt á fundi hjá VG en ég sé engin teiknum annað heldur en að VG-liðar muni samþykja þessa niðurstöðu. En það að Líf skuli taka hennar slag, hún hefði getað sleppt í að svara þessari spurningu blaðamannsins á Vísi, ég held að það hafi fyrst komið fram á Vísi í gær, hún hefði getað eitt málinu, hún sagði að það bara, hún hefði haft svo margar aðra leiðir, aðrar en það að búa til núning. Já, hún sagði í einhverju viðtali að hún væri mikill formalisti. Formalisti, já. Og hún hefur náttúrulega alveg rétt fyrir sem það hefur ekki formlega ákvörðun verið tekin. En hérna af hvernig hún gerir þetta er svo sem opin spurning en að þetta sé merki einhver djúpt eða klofning eða það að þarna sé nú komin dæmigert hérna argaþrás og rifrildi vinstrimanna ég gef nú ekki mikið fyrir það og argaþrás og þetta nú gömul kenning sem að gekk undir nafninu glundróðakenningin í Reykjavík það að sem var kenning sjálfstæðismanna það að vinstriflokkarnir í Reykjavík þeir væru svo sjálfum sér sundurþykkir að þeir myndu aldrei geta stjórna saman það var náttúrulega rækilega afsannað með Reykjavíkurlistanum og kjörtímabilinu 2006 til 2010 þá var nú sjálfstæðisflokkurinn með einhverja 3 borgarstjóra í mann rétt og það var algjör upplausn meiri hlutan af því kjörtímabili þannig að þar sannaðist glundróðakenningin ekki á vinstri mönnum heldur á sjálfstæðismönnum sjálfum. En kemur óvart að Píratar eru ekki þarna borð? Það kemur mér mjög óvart og ég hef ekki séð neinar skýringar á því. Það sem gerðist auðvitað í síðustu alþingiskosningum var að þessi 3 flokkar sem samanlagt voru með milli 9 og 10% atkvæða, enginn þeirra komst inn á þing af því eru allir undir 5% þröskuldinum og fengu engin jöfnunarsæti. Íslenska kosningarannsóknin bæði 2021 og líka þegar við spurðum eftir kosningarnir 2024 sýnir að málefnalega eru kjósendur þessara 3 flokka mjög nálægt hver öðrum. Þannig að út frá viðhorfum kjósendanna að þá sýnist manni augljóst að þeir gætu allir stutt sama frambúðið og það kemur auðvitað í ljós þarna að út af þröskuldinum í hérna þingkosningunum að þá heppilegra fyrir þessa 3 flokka að bjóða fram í einu lagi. Það þetta gildir ekki á sama hátt í borginni því þar eru
þar þröskuldurinn til þess að vera öruggur með að fá einn borgarfulltrúa lægri. Til þess að vera öruggur með að fá borgarfulltrúa í Reykjavík, þar sem eru 23 fulltrúar, þá þarf að fá 24 af atkvæðunum og það gerir réttæfli á 4,2%. Það svo sem ekkert miklu lægra heldur en 5% þröskuldurinn, en þó aðeins lægra. Og til viðbótar verður að nefna að jafnvel þó þú fáir eða flokkur fáir minna en 4,2%, þá á hann samt sem áður möguleika á því að koma inn borgarfulltrúa. Það hvort að það gerist ræðist hins vegar af því af skiptingu atkvæðana milli flokkana. Þannig að eftir því sem fleiri flokkar eru í framboði, þá áttu séns á að komast inn með færri atkvæði. Ég tók þetta nú saman sko að ef það eru 16 framboð í Reykjavík, að þá gæti dugað, það er hugsanlegt að þú kæmist inn með 2,6%, þó að það sé náttúrulega ólíklegt. Ef það eru 8 framboð, þá áttu séns á að komast inn með 3,3%. Þannig ef við viljum nú sleppa dítalgerðari tölfræði, þá getum við sagt að svona almennt talað þá þarf til þess að koma inn manni í Reykjavík, þá þarf það að vera með á bilinu 3-4%. Af því hún nefndi Reykjavíkurlistan, Stefán Jón Hafstein, sem var nú fyrir mótamaður í því apparættu öllu, hann skrifaði svona eftirsjár færslu á Facebook daginn og var að spá í hvort það væri hægt að blása lífi í Reykjavíkurlistan. Þetta nú falleg fortíð frá hjá Stefán Jóni, en ég held nú að það sé ekki mjög líklegt að honum verða ósk sinni. Nei. Sjálfnir, þar virðist nú vera að þeir hafi náð einhverju sáttum oddvitann, Hildi, og ætla þeir ekki bara eftir einhverjum geðþótta að velja fólki með henni? Já, það er nú kannski óþarf að kalla það geðþótta, það er sem sé uppstillingarnefnd eða kjörnefnd eða hvað hún nú heitir sko, sem með tölverðum fjölda fulltrúum. Nú formlega séð þá hefur Hildur ekki með það að segja hverjir raðast á listan, en hins vegar náttúrulega augljóst að það hyggilegasta sem að kjörnefndin gerði væri það að fara mjög eftir óskum Hildar skipun manna á framboðslistan. Sjálfstæðisflokkurinn núna hefur verið að koma mjög vel út úr könnunum. Í þessum 3 könnunum sem ég nefndi áðan, þá hefur hann verið að mælast með á bílinu 31 og upp í 36%. Og það eru mjög eftirtekt að verða tölur, sérstaklega í ljósi þess að í báðum Reykjavíkurkjördæmunum í þingkosningunum 2024 var flokkurinn að fá 17-18%. Þannig að Hildur núna að skaffa, ef við viljum orða það þannig, skaffa 2-falt fleiri atkvæði heldur en Guðlaugi Þór og Áslaugu Örnu tókst að gera í þingkosningunum. Nú, af hverju taka þeir upp þessa aðferð að vera með uppstillingu en ekki með prófkjör? Þrátt fyrir það að prófkjör hefur verið aðalsmerki Sjálfstæðisflokksins í áratugi og maður hefur hlustað á endalausar ræður þeirra að í rauninni prófkjör séu eina lýðræðislega aðferðin. Og ég hefur reyndar alltaf verið ósammála því, prófkjör lýðræðislega aðferð og getur verið fín, en það getur líka verið skynsamlegt fyrir flokka að ákveða að vera með uppstillingarnefnd og það er ekkert ólýðræðislegt við það. Nei. En af hverju kjósa þeir núna að vera með uppstillingu? Sko, Hildur vil kannski ekki segja það, en það vita náttúrulega allir sem vilja vita að mjög margir og meðal annars leiðtogar annara flokka í borgarstjórninni hafa núna í mörg ár talið að borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins
hafi verið svo sjálfum sér sundurþykkur, menn tala 2 eða 3 fylkingar inn í borgarstjórnarflokknum. Glundróðakenningin. Í rauninni glundróðakenning inn í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins. Og nú skal ég ekkert segja það hvort að þetta skilur að hver miklu leyti þetta rétt eða rangt, en þetta hefur verið ímyndin. Og þetta hefur fælt leiðtoga annarra flokka í borgarstjórninni frá því að vilja vinna með Sjálfstæðisflokknum. Þó að það komi auðvitað þar ýmislegt fleira til. Af hverju er þá þetta sundurlyndi eða fylkingar í borgarstjórnarflokknum, ef svo hefur verið raunin, að þá það náttúrulega vegna þess að í prófkjöri þá bara verið að kjósa á milli einstaklinga og það ekkert verið að passa upp á það að inn í borgarstjórnarflokkin eða á framboðslistan veljist fólk sem tiltölulega samhent og getur myndað svona ásýnd sameiginlegs lista. Svona eins og þú býr til knattspyrnulið ekki bara úr bestu einstaklingunum heldur hvernig hópurinn virkar sem lið. Flokkurinn í rauninni prófkjöri, þá ræður flokkurinn því ekki að hann færi ekki að stilla upp sínu sigurstranglegasta liði. Sko, þú gætir sagt að þetta eins og til að mynda stjórinn hjá Manchester United, hann fengi ekki að velja liðið sitt sjálfur, heldur höfðu skoðanakönnun meðal allra stuðningsmanna Manchester United það hverjir ætti að vera í liðinu. Og það verið náttúrulega rosalega lýðræðislega. En út frá þessum hugleiðingum öllum, þá virðist mér að það sé í rauninni verið að taka þess aðferð upp hjá Sjálfstæðisflokknum til þess að flokkurinn geti sett fram samhentan lista. Einstaklingar sem ekki bara sjálfir, heldur leiðtogar annarra flokka og kjósendur, trúi því að þeir geti unnið almennilega saman. Vandinn við þetta, og þetta auðvitað hægt að gera, vandinn við það hins vegar sá að ef að borgarstjórnarflokkurinn undanfarin ár hefur verið svona rosa í 3 fylkingum og mikið ósætti innan hans, að þá náttúrulega þú ætlar að laga það, ef þetta rétt. Og þá náttúrulega liggur fyrir að það sem þú þarft að gera að setja út að minnsta kosti einhverja einstaklinga sem að hafa verið í borgarstjórnarflokknum undanfarin ár. Það aldrei auðvelt verk að henda gömlum fulltrúum út. Þeir kannski sitt persónufylgi? Það náttúrulega þannig að þessir fulltrúar sem menn hafa helst talað að rekist illa í borgarstjórnarflokknum, að þeir náttúrulega sitja þar vegna þess að þeir hafa unnið prófkjör. Og þeir eiga sitt bakland. En ef að flokksforustan ætlar bara að stilla upp óbreyttum lista sögum og voru síðast, þá nú til lítils unnið að hafa farið frá prófkjörsleiðinni yfir í uppstillingarleiðina. Þannig að ég á nú von á því að það verði umtalsverða mannabreitingar í efstu sætum hjá Sjálfstæðisflokknum þó að auðvitað sé engin leið að fullyrða það. En mér finnst það eiginlega að vera svona því lógíska í stöðunni. Já, það verður spennandi að sjá. Nú, Framsóknarflokkurinn mjög veikur og það svona, ég veit ekki hvort við höfum neitt mjög mörg orð það, en það virðist ekki mikil stemning fyrir stuðningi við borgarstjórnar Hann stendur náttúrulega bara mjög illa á landsvísu, hann verið mjög lélegur í skoðanakönnunum til Alþingis, hann ekkert búin að jafna sig eftir rakfærinir að síðustu þingkosningum. Það kannski hins vegar rétt að hafa í huga að 22 þá fekk flokkurinn 19% í Reykjavík. Í kosningunum þar á undan hafði hann ekki verið með neitt fulltrú og svona til loftbólu fylgi bara verið á bilinu 2-3-4%, þannig að í sjálfu sér það að vera að mælast núna með 3-4% í sjálfu sér ekkert nýtt hjá Framsóknarflokknum. Framsóknarflokkurinn var hins vegar mjög sterkur í Reykjavík á svona 7. áratugnum og fyrir hluta 8. áratugurins, þá var hann með milli 15 og 20% fylgi
í sveitarstjórnarkosningum í Reykjavík en þetta, hvað þú vilt kalla það, þú vilt kalla það loftbólufylgi, ég hefði nú frekar kosið orðið lausafylgi, að það alveg ljóst að 22 sópaðan til sín fylgi frá víða að, en það eins og ofta áður easy come, easy goes, að lausafylgið það fljótt að koma og það fljótt að fara og núna virðist það eiginlega allt vera farið og flokkurinn hefur verið að mælast með þetta 3-4% í einni könnun að minnsta kosti af þessum 3 var hann ekki inni með borgarfulltrúa en líklegast að hann fái einn borgarfulltrúa minnsta kosti og auðvitað Framsóknarflokkurinn hefur oft verið með öfluga kosningabaráttu og það auðvitað allt og snemmt að afskrifa hann en staðan ekki, en það eins og sagt það á brattan að sækja fyrir Einar Þorsteinsson og eins með flokkfólksins. Já, hann hefur nú verið að mælast svona í flestum svona 3-4-5%. Hann var náttúrulega hins vegar, hann hefur ekki verið að tapa vegna þess að í síðustu sveitarstjórnarkosningum þá fékk hann 5% og einn fulltrúa og miðað við þessar kannanir eru nú meiri líkur en minni á að hann væri inni með einn fulltrúa en það getur auðvitað breyst. Nú þú kannski heyri stundum út á götu að Samfylkingin sé búin að vera of lengi við stjórn borgarinnar. Heldur að það sé orðin veikleiki hjá henni að þau setið allan tíma og það svo sem mikil óánægja borgarbúa eins og þú hefur sjálfur bent á bæði með meiri hluta og minni hluta. Það bara Reykvíkingar eru bara ekkert mjög sáttir við borgarmálin. Nei, en hins vegar þá hefur líka bent á það að þessir ósáttu kjósendur þeir koma nú samt langflestir á kjörstað og kjósa annarkvort meiri hlutan sem þeir eru ósáttir við eða minni hlutan sem þeir eru líka ósáttir við. Þannig að spurningin hvort að þetta bara hávaði, hvort að þetta þýðir eitthvað. Og ég held að þetta hafi nú mjög takmarkaða merkingu, svona mælingar með óánægju og ánægju. Já. Út frá kenningum að spilling verði frekar hjá öflum sem ríkja lengi sem ríkja lengi margir fögnuðu stjórnarskiptunum algjörum stjórnarskiptum þegar í fyrsta skipti Sjálfstæðisflokkur, Framsóknarflokkur hvorugur flokkana var í meiri hluta það var reyndar ekki fyrsta skipti sem þeir voru ekki meiri hluta en það urðu semst algjör stjórnarskipti í landstjórninni í landstjórninni og það voru margir sem að fögnuðu því með þá svipuðum rökum og sömu nota núna Samfylkinguna að þegar það búin að ríkja svona lengi þá sé hætta á einhverri klíkumyndun menn verða latir þú þekkir þessu umræðu? Já, þetta var reyndar í annað skiptið núna síðast að Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur voru báðir utan stjórnar í einu fyrra skipti var 2009 þegar Jóhannastjórnin var mynduð en í öllum öðrum tilvikum hafa annarkvort Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur verið í ríkisstjórn í landstjórninni og oftast báðir það sem þú ert að tala með þreytu á Samfylkingunni í rauninni alþekkt í stjórnmálafræðinni þetta kallað stundum valdþreyta á enskunni cost of ruling eða kostnaðurum við það að vera í stjórn og það sem sé hefur nú mjög oft sem sé verið flokkum ekki til framdráttar að hafa setið mjög lengi við völd þó höfum við ef við lítum á undantekningarnar það að segja flokkar sem hafa setið áratugum saman við völd þá kemur í hugan kratastjórnirnar á Norðurlöndunum í Noregi, Svíþjóð og Danmörku alveg fram undir 1980 að 50, 60, 70 árin þar á undan eða 60, 50, 60 árin þá höfðu kratarnir nánast alltaf verið í stjórn ef við skoðum Ísland þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn eða sem sé verið í stjórn langmestan hluta lýðveldistímans og það kannski að bitna á honum núna. Í Skandinavíu gerðist það hins vegar á árunum í kringum 1980 að þessu einveldi kratana lauk og síðan þá hefur rauða blokkin og bláa blokkin sem oftast sem sé mynda meirihluta að þær hafa í þessum öllum löndum verið svona álíka lengi
við völd og margir telja það miklu heppilegra að svona með reglulegu millibili sé skipt stjórnarherra og það hefur reyndar verið að gerast í veröldinni síðustu árin því að ef við skoðum þingkosningar þá hef ég séð athuganir á því alveg frá 1945 að tilhneigingin til þess að stjórnarflokkar á hverjum tíma tapi einhverju fylgi í kosningum frekar en að þeir græði samanlagt að hún hefur verið fyrir hendi allan þennan tíma en hins vegar síðustu 10, 20, 30 árin hefur þessi tilhneiging farið mjög vaxandi og til að mynda núna 24 þegar að sko fráfarandi ríkisstjórn var raskelt rækilega hér á Íslandi og fekk í rauninni og varð að búa við mesta tap sem nokkur ríkisstjórn hafði orðið fyrir utan Jóhannustjórnina 2013 sem var tapaði álíka miklu og núverandi stjórnarflokkar en bara ef það var kosið mjög víða í heiminum 2024 og það var svona undantekningalítið að stjórnarflokkum var grimmilega refsað og það segir okkur það að þarna á ferðinni ákveðin tilhneiging þar sem að það ekki endilega verið að meta sko hvort að stjórnirnar hafi staðið sér velið illa því að það væri nú kannski skrítið ef að allar þessar stjórnir í öllum þessum löndum hefði svo staðið svo rótsalega illa að það væri svona skynsamlega ástæða til að refsa þeim öllum en þarna kemur inn þessi spurningum valdþreytu það að kjósendur eru kröfuharðir þeir heimta það að stjórnirnar skaffi og stundum eru kröfundar kannski óraunhæfar en auðvitað á þetta við samfylkinguna sem er búin að vera meir og minna hryggjarstykkið í meirihlutum í Reykjavík alveg frá stofnun 99 og í rauninni þessi kjarni sem að myndað hana áður í Reykjavíkurlistanum þannig að og sjálfstæðisflokkurinn hefur náttúrulega verið í eyðimerkurgöngu í Reykjavík frá 1994 til nútímans með undantekningum á tímabilinu 2006 til 10. Róstusömmum undantekningum? Róstusömmum undantekningum og það mjög skiljanlegt að sjálfstæðismenn séu orðnir óþolinmóðir með að komast í stjórnina í borgarstjórnar meirihlutan hins vegar náttúrulega féllu ýmsir meirihlutar eftir 2010 fallið en Degi B. Eggertsssyni tókst bara alltaf að mynda nýja meirihluta og alltaf minna fylgi einhvern veginn það var nú ekki alltaf minna það rokkaði nú eitthvað fylgi samfylkingarinnar sko en Degi tókst alltaf að mynda meirihluta og fá þá nýjan flokk eða hvernig það nú var og partur af því var auðvitað til dæmis augljóslega 2022 að foringjum hinna flokkana eða einhverja annara flokka leist ekki á það að fara í meirihluta með sjálfstæðisflokknum og það var þegar Einar sagði sko til þess að geta mynda meirihluta í Reykjavík þarf það kunna að telja upp í 12 og hann hefur líka lýst í yfir held ég kannski ekki opinberlega þá en svona síðar að hann á þeim tíma hefði hann helst viljað fara í meirihluta með sjálfstæðisflokknum en það strandaði á Viðreisn sem að vildi ekki fara í meirihluta með sjálfstæðisflokknum á þeim tíma. Einmitt, heyrðu, Ólafur, það verður spennandi að sjá hvernig mál þróast á næstu vikum og ég held að það sé allar líkur á því að við verðum að minnstakosti með vikulega umfjöllun hér sveitarstjórnarmálin eða upptakt þeirra. Kæra þakkir fyrir komuna. Þakka þér. Og við höldum áfram, göngum götuna aðeins lengra, ekki fara langt, kæru hlustendur og áhrafundur. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt.
Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, það komin maður hér til mín að rauðaborðinu sem að ég hef lengi haft hug á að ræða við og kynnast betur. Hann tónlistarmaður, kennari og gaggrínandi og það nú kannski ekki síst gaggrínin skrifans músík sem stundum valda einhverjum hávaða í okkar litla samfélagi, en maðurinn eins og þið kannski getið ykkur til, Jónas Sen. Vertu velkomin, Jónas. Takk fyrir. Ég veit ekki alveg hvað við að byrja, en mig langar svolítið til að kynnast þér og svona þínum tónlistarferli, hvernig hann var til og hvað þú hefur verið að gera áður en við förum kannski meira út í samfélagsmálin, ef svo mætti segja. Já. Þú fæddur 1962. Já. Ólstu upp hjá foreldrum sem höfðu atvinnu músík, eða? Já, pappi var fiðluleikari og var annar konsertmestari í symfóníunni. Þannig að ég dálítið alinn upp í klassíski tónlist. Já. Og þeir voru með svona kammermúsíkæfingar í stofunni heima Já. Og ég líka alinn upp í andúð á poptónlist. Það? Já, það var þannig að það var eiginlega það var bæði andúð á poptónlist og andúð á nútíma akademískri nútímatónlist. Pappi átti fullt af skambissum og rifflum og haglabissum og svona og þetta var ekki læst í einhverjum skáp. Þetta var bara að hekka á veggjónum í kringum eldhúsið og byssukúlurnar voru ekki geymdar í læstum skáp heldur í opinni skúffu undir vínskapnum. Þannig að ég hefði hvenær sem einn getur bara tekið skambissu og hlaðið hana og farið og skotið í leikamiskennarann. Já. Þannig að þetta var svona dálítið merkilegt uppeldi sem maður fékk og pappi sagði að þegar hann var spurður hvað notar byssurnar í, og hann sagði ég notaði þær á tónskaldin. Svo var poptónlistin bönnuð og það var alveg bara það var eitthvað svona sem bara alltaf þegar poptónlist í útvarpinu þá hljóp alltaf mamma til að slökkta útvarpinu. Það var bara þannig. Og þannig að svo kynntist ég honum Vilhjálmi Vilhjálmssyni. Já. Því að konan hans og eldri systir mín voru mikla vinkonur. Þannig að Villi var mikið á heimilinu. Já. Og hann bað mig að spila píanopartin í upptökunni að Söknuði. Já. Og það var í 12 ára og ég og svona efnilegu píanonemandi og mér fannst þetta að vera svo mikið fyrir neða mína virðingu að taka þátt í einhverju poplagi og vera að spila einhverju popupptöku. Þannig ég sagði nei og ég sé eftir því alla ævi. Já, ég trúi því. Hann fekk Karl Billy í staðinn til þess að spila píano. En það búið innprenta þér ákveðin hroka gagvart þessari músík en sá hroki væntanlega hrokin úr þér í dag. Já, svo náttúrulega hef ég aðeins komið nálægt öðruvísi tónlist og túraði með rockhljómsveit tíðanbili og þannig að í dag ég bara alveg á tónlist. Já. En þú nefndir leikfimikennarann, hann kom fyrstur upp í hugan ef þú ætlar að beita þessum skotvögnum, fannst þér leiðilegt í leikfimi? Alveg hrikalega. Ég svona frekar lítið fyrir leikfimisæfingar. Já. En maður verður víst þegar ég er komin á aldur, komin á virðulegan aldur, maður verður víst að hreyfa sig eitthvað. Já. En það er alltaf fyrsta sem að fer ef eitthvað kemur upp á því miður. Já. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf að taka mig á í. Ok. En þú nefndir að þú hefði verið efnilegur píanuleikari og ég held nú kannski að það sé síst ofmælt svona með það sem ég hef heyrt. Varst ekki bara nálægt í að vera undrabarn í músík? Ég veit það nú ekki en ég byrjaði nú ekki sérstaklega snemma eins og maður heyrir að börn að byrja 4-5 ára Ég var nú orðið 9 ára þegar ég fekk loksins að læra á píanó. Og ég var búin að vera rell í mömmu í 2 ár Og en svo fór ég að læra píanó, ég var fljótur, var farin að spila erfið verk mjög snemma, líklega of snemma,
Heldur það? Já, það er ekki gott að sko að píanónemendur svona sko komist hjá því að svona sinna ákveðnum undirstöðum sko. Þannig að svona allir með ákveðnum vandamálum síðan held ég sko. Já, það? Það held ég sko. Já. En eins og oft með litla Ísland að efnilegum nemyndum hampað sem stórstjörnum og svo rekast þær kannski svolítið á vegg þegar það fara út fyrir landsteinan. Átti það eftir að koma fyrir þig? Já, sko ég fór í framhaldsnám til Parísar þegar ég var 18 ára og þá bjó ég sko á svona garði sko í útjaðri Parísar sem að hét Foyer Maurice Ravel kenti tónskáldið franska og þetta var svona garður sem samanstóð af 100 stúdíóíbúðum á 5 hæðum og þar voru sko 75 píanóleikarar. Já. Og ég hafði kannski verið svona bestur eða einn af þeim bestu í tónskólum í Reykjavík þegar ég var 17-18 ára. En allt í einu kem ég út sko og þá uppgötaði það bara fullt af mjög góðum píanóleikurum og það er staðreyndin. Það er bara alveg rosalega mikið alveg frábærum píanóleikurum og fæstir af þeim komast eitthvað áfram í sínum ferli. Það er bara þannig, þetta er ekki bara spurning um hæfileika og getu, þetta er spurning líka sko að vera með rétta persónuleikan og að vera með svona dálítið svona, hvað við segja, svona dálítið þetta þarf að vera ákveðin þráhyggja sko og þú verður að vera heppin, það er mjög mikið atriði sko að vera heppin og að vera með réttu samböndir og svona sko þannig að og ég bara fann það einhvern veginn sko svona smátt og smátt sko þetta kannski bara átt ekkert svo mikið við mig sko sita klukktímanum saman og vera að æfa mig á píanóið og svo síðar sko fór ég í framhaldsnám til London, fór í háskólanám og þetta var háskóli City University með mjög svona framsækjandi tónlistardeild og þar fór ég að skrifa mastersritgerð á ensku og þá svona uppgötaði það ég gat skrifað og fór mér að finnast mjög gaman að skrifa tónlist og vissi samt ekki alveg hvað vettvang ég hefði fyrir utan þessari ritgerð. Svo gerist það sko 2-3 árum seinna ég stattur á götuhorni í Reykjavík og svona sko nýkomin í aðeins dýrara leiguhúsnæði og bara blankur og rakst á frænda minn Hrafn Jökulsson og þá var hann að skrifa bókmyndagagnrýni á pressunni, kumlega pressunni sko og það var sérst eftir að Gunnar Smári hafi verið rekinn þaðan og var búin að stofna inntakan til höfuðspressunnar sko og var þessi 2 svona samkeppnisblöð sko og Hrafn var sérst að skrifa fyrir pressuna og ég spurði hann bara hvort það vantaði kannski tónlistagagnrýnanda og hann sagðist alltaf aðtúa það og svo hringdi hann um kvöld og sagðist hann með 6 geisladiska fyrir mig. Þetta var sem sagt desember 1993. Já. Og síðan hefur verið að? Meira og minna sleitulaust. Já. Bökkum samt aðeins, ég ætla að ræða við skrifin betur og eftir og þú hefur vakið sérstaklega athygli mína fyrir, ég vil segja, frábæran stíl og sögur sem þú segir í þinni gagnrýni, það er svo sannarlega ekki að færi allara kritikara að skrifa gagnrýni með þeim hætti sem þú gerir. En ef við bökkum aðeins, ertu sem sagt búin með því svo kallaða 8. stig þarna 17-18 ára þegar þú ferð til Parísar? Já, ég tók einleikarpróf. Já. Þannig að ég var búin að taka sko, þetta var nú svona ekkit sérstaklega, þið voru ekkit voðalega formlegir í tónlistarskólum í Reykjavík á þessum árum, þannig að ég tók bara 2 stigspróf. Já. Og setna stigspróf tók ég því ég var 14 ára og svo tók ég bara einleikarpróf því ég var 17. Já. Manstu efnisskrána þína? Já, ég spilaði fyrst Busoni útsetninguna á Tokkut og Fúk eftir Bach í D-mól, þessa frægu. Svo spilaði ég Sonat Opus 2 nr. 3 eftir Beethoven. Svo eftir hlið spilaði ég Tokkutur eftir Schumann og La Campanella eftir Liszt og 4. píanósonatuna eftir Skriabin. Já. Og þú manst þetta alveg eins og það hafi gerst í gær? Já, þetta var í Austurbæbíói og gekk bara nokkuð vel minni mig sko. Já. Það er allan að stórslýslaust held ég. Já, það ekki? Það held ég og svo spilaði, það var líka bara að spila einleik með symfóníunni
og spilaði ég þess að fyrsta píanókonsertin eftir Liszt. Já, hann nú nokkuð snúin eða ekki? Hann mjög snúin, sko. Og hvernig gekk að komast í gegnum hann? Svona þokkalega. Að vísu heyrði ég upptök á því síðar sem ég fannst alveg ömuleg. Já. Þannig að ég held nú að einlegstólingarnir hafi gengið betur. Já. Ég held það, sko. En þarna ertu með náttúrulega mikil tækifæri og spennandi umhverfi. Hver voru þín uppáhalds tónskáld á þessum tíma? Það er nú líklega bara sama í dag, sko. Ég held alveg gríðarlega upp á, sko, hérna svo bara tónskáld fyrir unni, sko. Og ég held upp á Beethoven þetta og Mozart og ég held alveg og þá og ennþá Skriabin mjög mikið og Rachmaninoff og Liszt og Chopin, sko. Og Schumann, sko, náttúrulega fyrst mér æðislegur. Ég nú tengdur honum ættarböndum. Nú? Já, þannig að, sko, að ömmubróði minn, hann átti konu sem var þýsk og hún var sem sagt, held ég, langafi hennar eitthvað svo leiðis, var föðubróðir Klöru Schumann. Já. Þannig að, sko, hann ekki frændi minn en hann tengist samt. Skemmtilegt, sko. Þetta mjög áhugavert. Hefurðu spilað þarna píanókonsertin sem Schumann sagður hafa skrifað Klöru sem ástarbréf? Nei, ég hef ekki spilað hann. Nei. En hann alveg óskaplega fallegur. Já, hann fallegur. Já. Svo held ég, það svona, já, nokkuð svona uppáhaldsverk til Schumann, þetta fyrstu píanósond, físmál, fantasían í C-dúr og ég spilað, sko, eina sem fyrir utan tokkutuna, þetta Schumann, þá hef ég spilað Kreisler hérna. Já. Ég spilaði þetta aldrei mikið. Já, sko, varstu einmanna? Já, þegar ég var, sko, ég á bók eftir eitthvað framamann í tónlistarlífinu í Ísrael sem svona handbók ætlu foreldrum til þess að velja réttu hljóðfæri fyrir börnin sín. Já. Og það talar hann sko að píanóið senda alls ekki á öllum börnum. Nei. Og það sé svona fyrst og fremst fyrir svona börn sem svona náttúrulegir lónerar. Og ég veit nú ekki hvort að ég var náttúrulegur lóner, ég held nú ekki. Mér fannst þetta, þegar ég fór til Parísar, ég var 18 ára, þetta var í rauninni kannski ekki vola sniðut. Ég talaði ekki fransku til dæmis. Og var sendur eitthvað svona intensíft námskeið í fransku í Besançon á landsbyðinni í Fraklandi. Og varð aldrei neitt sérstaklega góður í fransku okkur ástæðum. Flesti vini mínir voru sko Íslendingar eða bandaríkjamenn. Þannig að ég náði ekki alveg að tengjast frakkunum svo mjög. Nei. Það svolítið snúið að hafa náð þessum aldri sem þú ert á og þú náttúrulega læra svo margt annað. Þú hefði þurft að heimsækja París 4 ára gamall. Já, einmitt. Já, en sko draumurinn var á einhverjum tímapunkti að verða einleikari. Já, það var það. Já. Og ef hjólinn hefði snúist einhvern veginn öðruvísi þá hefði það getað gengið? Já, sko, það sem að flækir þetta það sko, ég fekk ákveðin taugasjúkdóm sem að heitir á ensku focal dystonia. Hefur heyrtu það? Nei. Það þýðir á íslensku að kalla staðbundin vöðvaspennu truflun. Og þetta sem sagt þannig sem gerðist var það að þegar ég var svona upp 23 og fór ég taka til því að það voru ákveðnar hreyfingar, einfaldar hreyfingar með hægri hendri sem ég bara hættur að geta gert. Og en það var engin sársauki eða neitt svoleið, sko. Þetta ekki sko geðrætt sjúkdómur. Þetta bara truflun í heilanum, sko. Og það hafi verið nokkri frægir sem hafa fengið þetta. Og svo frægist Leon Fleischer sem var síðar þekktur sem eitt svona helsti píanókennari síns tíma, eða hann ekki langt síðan dó og var mjög semst eftirsóttur kennari og þegar hann var byrjað sem koncertpíanisti og þegar hann var 36 ára fór hann að taka til því að hann hættur að geta að spila áttundir með vinstri hendinni og það var þannig sko að spila áttundir
þú veist, að svona sko en það sem gerist í honum var það að þessi, sem sagt, að baugfingur og litlifingur fór að krækjast undir lófan í staði fyrir að vera sem sagt, útréttur og fór að hægt að geta spila aftur og það var bara hann náttúrulega fór í djúpt þunglindi og sem sagt, og bara ætlaði bara taka eigi líf á tíðanbili svo sem sagt fann hann sig bara sem kennara í staðinn og hann spilaði eitthvað sko bara með annari hendinni hvort það væri hægri hendinni ég man ekki hvort það væri hægri eða vinstri hendinni sko en allavega annars sko þannig að hann er svona frægur svo er annar Byron Gary Grafman það var líka frægur pínisti sem að líka sem sagt, fór að missa getuna að spila áttundur og já, þannig að þetta er svona þetta er stort mál sko Og þessa utan sá ég einhvers staðar að meiðsli hjá hljóðfæraleikurum eru jafnvel algengar en hjá íþróttafólki. Já, það er það sko. Ég nefnilega, þegar ég fór til London, þá var hún 27 ára, þá sko var mastersýtkinni mín fjallað atvinnusjúkdóma tónlistarfólk sko. Eða sérst reyndar að píanóleikara sko. Já. Þannig að ég fekk að kynast þessu mjög vel og ég fylgdist með sko sérfræðingur sem eru svona sérfræðingar í að hjálpa tónlistafólki og oft er þetta sko röng beiting líkamanns. Fólk sem lærir einhverja vitlausar hreyfingar og ég var tekin í þannig prógram. Ég var sem sagt í tímum hjá Karolu Grindi sem að var nú yfir EBTA eða Evrópusambandi píanókennara og ég var hjá henni í einn vetur og hún var að bara endur þjálfa mig og ég náði þessu nú sko að komast yfir þetta með hægri hendinni en það fór þetta að bera á þessu líka í vinstri hendinni þannig ég hef aldrei alveg verið laus við þetta ég get alveg spila sko en ég er kannski bara svona 20% því sem ég var þegar ég var yngri sko 20% því sem 30% sko Hvað varstu mörg prósent þegar þú varst með geggjaðar hljóðupptökur með Björk? Já, sko, það er aðeins öðruvísi, sko. Það er sko, það krefst alls annars af manni heldur að spila eitthvað svona virtuósa hluti eins og þú veist, þegar maður að spila list eða skrjapin eitthvað svona skilur, þetta er svo rosalega mikið líkamlegt, sko. En með Björk, þá var þetta alltaf ekki svona flókið. Ekki tæknilega sko. Nei, en þetta eru mjög skemmtilegar upptökur sem ég hef reykst á. Já. Og varstu mikið með henni? Svona? Já, sko það var þannig að einmitt þetta þegar ég fór til London og þá sko bjó ég í íbúð sem að var í Bethnal Green hverfinu í austurhluta London og sá sem hafði kærastinn hennar Bjarkar þáverandi, hann hafði búið í íbúðinni ári áður þannig að 2 árum áður þannig að hún vissi að þessu hún sko á þessum tíma þá var hún að fara að gera fyrstu sóluplötuna sína debut sem að hún átti eitthvað peninga þannig að hún spurði mig hvort hún mætti gista hjá mér í einhverjar vikur meðan hún var að vinna með breskum tónlistamönnum þannig að ég sagði það bara verið bara gaman sko þannig að hún kom til mín í september 1990 og þá bjá ég sko, þetta var sem sagt svona tiltölulega stór íbúð á mælikvarða fátæks tónlistamanns eða tónlistarnemanda það voru 2 setbergi pínulítil og í öðru svaf ég í tínu og gólfinu og í hinu setberginu var ég með flíil sem að ég legði og þannig að það var ekkert pláss fyrir Björk bara undir flíklinn sko, þannig að hún svaf það alltaf sko. Ég hef einu sinni lent í þessu sjálfur ég keypti flíil handa sjálfur mér án þess að kunna nokkuð á píanó en mér bara langaði til þess að eiga flíl og ég var í litlu leiguhúsnæði á Skólavörðustígnum og eina plásið fyrir mig til þess að sofa það var á dínu undir flílinn Já, það var kósí sko Það er mjög kósí En ef þú hnerrar eða hóstar eða eitthvað svoleiðis á drynur hansi vel í Já, einmitt, það er rétt sko það er alveg hljómbott þetta fyrir ofan sko og hrítur, það var ekki gott Nei, einmitt En eru þið Björk vinnir í dag? Já, bara við, náttúrulega, sko, hún sem sagt, eins og ég segi, sko, ég kynntist henni þarna, ég var ekkert að vinna með henni þá, sko. Nei. Það gerist löngu setna. Þá fór ég að, túraði með henni á áranum 2007-2008
Svo aftur aðeins í 2011 og 2013. Já. Og svo gerðum við sko nótnabók. Já. Með voru nokkur allmörg lög eftir hana sem að við útsettum fyrir sko hljómbúrsljófari, ýmist orgel eða selestuða, sembal eða piano. Já. Og skrifa út alltaf sko söngin líka sko, að fólk geti þá bara spila þessi lög sko. Já. Eða flutt þessi lög sko, þá svona meira kannski svo ljóðasöngur. Já. Það svona til marks að þú hefur komið víða við. Já. Einhvern tímann nefndur við mig að þú hefðir stundum verið inn á heimili Askenasi. Já, það nú önnur saga. Það önnur saga, sko. Já. Já, ég, sko, sonur hans, elsti sonur Askenasi hjónanna, sem að heitir Vladimir Stefán, ég kallar hann alltaf Stebba, hann kallar sig Vofka í dag. Já. Hann var ári eldri en ég og við verðum mjög góði vinir þegar við vorum í tónlistarskólanum. Sko, ég var að læra hjá Adda Kristjánsinni og hann hjá Rögnvaldi Sigurjónssyni. Já. Og þannig að við verðum mjög bara samloka, sko, við vorum bara alltaf saman, sko. Og þannig að ég fór að vera mjög mikið á heimilinu. Þeirra, sko. Voru að spila fjórhend líka? Það var nú bara aðlega einhverjum djóki, sko. Já, mitt. Og en sem sagt, sko, já, þannig að ég var oft bara á hverjum degi á Askenasheimilinu og þannig að foreldrar voru megni á árinu og ferðalögum. Já. Þannig að það var þetta badfóstra sem sá börnin, sko. Já. Voru þetta 4, svo bættist 5. barnið við setna, sko. Og það var mjög gaman. Það, sko, hann var, man ekki hvað margir flíklar á heimilinu. Það var þetta í Brekkugerði. Brekkugerði 8, ef mann rétt. Heldur það hafi verið 3? Já, allavega 3, sko. Það var stúdíó sem var með 2 hurðum svona til þess að hljóða einangra, en það var einangra nú ekki alveg fullkomlega. Þar voru 2 stórir steinvegflíklar og það sem að einkenndi þá voru að vera rosalega mikið að slítum streng. Þannig að þetta var svona svo spagetti í svona strengjum sem upp úr Spagetti Steinway. Svo var sko einn flýill held Beckstein minni mig sem var inn í stofunni, sko. Og svo var þetta hljómflutningsgræður út allt hús, sko. Þannig að, sko, og ég til dæmis minningar, sko, já, við hliðina á stúdíónu var svona herbyggi, stórt herbyggi, það var borðtennisborð. Þannig að við Stefán, við vorum ofta að spila borðtennis, sko. Og svo þegar pappans var heima, þá var hann að æfa sig. Þannig að þá heyrði maður, ég man eftir því að við vorum að spila borðtennis og pappas var að æfa hérna í Ettíu til Rachmaninoff og ég man, sko, þú veist að þetta ekkert löng Ettíu en hann tók sér seinni hlutan og spilaði hann aftur og aftur í fullum hraða svona 20-30 sinnum, sko á þess að gera mistök, sko hann var með svona, sko hann sagði það, þú veist, ef þú ert að æfa verk og svo nærðið einhverju svona erfiðum stað þá var það bara heppni. Þannig að ef þú getur spilað 10 sinnum í röð og gera mistök, þá ertu bara ná hann. Þannig að þú veist að þetta var bara hann aðeði sig, þú veist, það var alveg rosalega mikið, sko. Enda fekk hann liðagigt, en svo hendurvíst marga píanista, bara slitgigt. Og hætti náttúrulega alveg að spila. Já, en það eru líka, sko, hljóðritanir eftir hann út allan heim frá þessum tíma. Já. Og alveg gríðarlega margar upptökur sem að... Hann einhver mest, sko, upptekni pianistinn. Já. Ég held að hann hefði bara, hann búin að taka upp alveg rosalega mikið, ég held allan Chopin, mjög mikið, ég held allan Rachmaninoff og allar Beethoven, ég veit ekki með Mozart, en ég held allar píanokonstur allar hana, sko. Þetta alveg stórfenglegu píanoleikur. Já, alveg, það var einn af mínum uppáhalds. Já, en sko, það eru örugglega ekki allir sem skilja hvað þú ert að tala þegar þú segir að talar strengina eins og spagetti. Já. Af hverju voru strengirnir svona útleiknir? Þetta var svo mikil átök. Og sko, þegar maður slítur streng í píanói, það er bara eins og byssuskot. Og það er rosalegur hávaði, sko. Og hann bara... Er það bara hver fastan? Já, svo var þetta sérstaklega þyngdir flíklar, sko. Áslátturinn var þyngdur. Já. Þannig að það var alveg opaslega erfitt að spila þessa flíkla. Já.
Nei, alveg tala, það var bara átök, sko. Já, ég trúi því. En eru svona krúsidúlur algengar í hljóðveri hjá atvinnu píanistum í klassískri músík? Nei, þetta náttúrulega bara gert við þetta eins og skot. Já. En sem sagt, allavega, nei, það, ég veit ekki hvernig þetta sko. Það var alltaf bara hans æfingastúdíó, það sem hann æfði sig. Já. Hvar væri íslensk tónlist stödd ef Askenasi hefði ekki orðið ástofangin af íslenskri konu og komið hingað heim? Já, það var alveg gríðarlega lyftistöng fyrir íslensk tónlistarlíf. Ómælt, sko, hann náttúrulega hvatamaður að því að það hefði byggt tónlistarhús og var alltaf að hamra á því. Og svo náttúrulega var hann, fluttan inn svona fremstu einleikarana, þú veist, eins og Itzhak Perlman og Barenboim og fleiri, sko. Einmitt. Og þannig að hann náttúrulega bara ótrúlega vítaminsbrauta fyrir tónlistarlífið. Eins og svo sem ýmsir aðri líka, eins og hann Árni Heimir rekur nú í sinni bók, hvað hét hún aftur, Tónar útlaðana. Já, gott ef ekki. Sem sagt Urban Tits og þú veist Robert Abraham og Hans Edelstein og svona, sko, landflotta gyðinga sem að fluttu hingað flúðu undan Hitler. Já. Og náttúrulega bara lyftu tónlistarlífinu upp á annað plan. Já. Við ein og sér í okkar vaðmáli með okkar gömlu 500 og langspill, við sætum ekki á sama borði ef við höfum ekki notið góðs af öllum þessum stórfenglegu útlendingum sem komu hingað. Það getur verið ágætt að minna á það núna á okkar tímum. Og svo náttúrulega af því við erum farin að tala um fólk sem skipti í máli og skóp nýja sögu, þá náttúrulega bara manneski eins og Björk líka. Já. Þetta engin smá áhrif. Það náttúrulega alveg ótrúlegt, sko. Já, einmitt. Sko, þegar þú komst að því að þú yrðir ekki einleikari, lá þá beint við að fara út í kennslu auk þess sem að þú nefndir að þú byrjaðir að skrifa þarna í blað, kritík? Já, sko... Hvað gerir maður í þeim spórum? Já, það fór nú að skrifa meir en bara kritík. Pressunni fór líka, var með hálsmánaðlega pistla svartakaldur. Já, ég var að kenna fólki lesendur pressunar að stunda vúdúgaldra. Það var svona ýmislegt, sko, sem maður var að gera, sko, ástargaldra og eitthvað svona, sko. Það var voða vinsæli pistlar. Já. Og já, sko, og svo náttúrulega auðvitað var ég að kenna líka og ég var nú ekkert mjög sáttur við það að kenna fyrst. Ég var ekki, ég hafði lítinn áhuga á því. En síðan hefur það spátt breyst og í dag finnst mér bara mjög gaman að kenna og hefur bara mikil áhuga á kennslu. Já. Og náttúrulega, hún náttúrulega gríðarlega mikilvæg. Já. Þú veist að, ég tala nú ekki bara að kenna börnum rétt frá byrjun. Einmitt. Það skiptir máli. Svana, mamma Víkings Heiðars, sem lauk sínum farsæla kennsluferli í fyrra, hún flutti við svona kveðju athöfn alveg ótrúlega fallega ræðu mikilvægi tónlistarkennarans. Að það liggja náttúrulega örlög ansi margra í höndum kennarans. Já, og skipti miklu máli hvernig á haldið. Erla Stefansdóttir sem var skikna konan, hún kenndi Víkingi fyrst. Já. Skilst mér. Já, einmitt. Það var hann var nefandi í tómyndaskólanum þar sem ég kenni núna. Já, akkurat. Hvað finnst þér Víking Heiðar? Ég er bara mikill aðdáandi. Já. Náttúrulega alveg rosalega hæfileika ríkur og mjög vel gefinn og svona, hann hefur einhvern veginn allt í þetta, sko. Líka bara hann með svona einhvern veginn rétta persónuleikan í þetta. Já. Þú veist, og svo hvernig hann, sko, hann tekst svo vel að ná til fólks þegar hann að segja frá, líka oft á tónleikum, hann tala mjög mikið á tónleikum. Og hann gerir það mjög vel, sko. Þannig að það er náttúrulega bara undravert hversu langt hann hefur náð. Það er undravert. Já, í alvörunni, sko.
eins og ég sagði áðan að það svo mikið af píanleikum til. Já. Þetta ekkert sjálfgefið. Nei. En það skilst mér minni hann hafi sagt í einhverju viðtali sko, sem ég heyrði að Askira sem var hjálpa honum mjög mikið. Já. Það var þannig að hann var, skilst þegar hann var sko svona búin með sitt nám og var svona velta fyrir sér hérna hvað gerir maður núna eiginlega, þú veist, hvernig maður komir áfram sko. Þetta er hann ekki keppnispianisti. Ég veit að hann komst ekki einu sinni í úrslit í Van Cliburn keppninni sem að var, ég man ekki hvernig það var 2009 þannig en hann sendi geisladisk held ég á Askirasi. Askirasi var mjög hrifinn, þannig að ég held að Askirasi sé mjög mikið til þess að hafi gert honum mjög mikið sko greitt götu hans. Hann náttúrulega fekk hérna umboðsmann sem var umboðsmaður Askirasis. Þarna Jasper Parrott heitir hann. Já. Því það ekki Jasper Páfakökur. Jú. Tókst þú sjálfur þátt í einhverjum svona píanókeppnum? Nei. Það eru skiptar skoðanir þær. Já, einmitt sko. Já. En sko hefurðu sem kennari núna til langs tíma hefurðu fundið stundum mikinn efni við eða þetta aðalega bara að krakkar svona þroski sinn heila og líf og hérna sko, börn mjög ólík. Já. Og hæfileikar mjög misskiptir. Já. Þeim mjög misskipt. Já. Þannig að það ég hef verið með börn sem mjög hæfileikarík. Okay. Og hafa náð töluvert land sko. Já. Og þannig að þetta byggist aldrei mikið á hæfileikum en sko maður þetta ekki ætlast til þess að öll börn séu með einhver rosa mikla hæfileika. Nei. Fæst börn verða tónlistar menn og endur það ekki markmið með píanókennslunni sko. Það er kannski bara það bara bónus sem fylgir þá í örfáum tilvikum, þannig séð. En það þarf náttúrulega stundið það sko. Það verður að sinna þessu almennilega og ég var nú einmitt að skrifa lesta skoðanagrein á Vísi sko, bara núna fyrir nokkru dögum sem ég var að tala um þetta að tónlistarnám hvílir á 3 stólpum. Það sem sagt ástundu nemandans og það fagmennska kennarans og kennarinn sinni vinnu og svo það aðhald foreldrana. Og foreldrarnir nefnilega eru partur á jöfnunni sko. Þau foreldrarnir verða að sinna sínu, þau verða að veita börnunum aðhald og hvetja til að æfa sig á hverjum degi. Það ekki að ætlast til þess að lítil börn þó ég vil, 9 og 10 ára eða hvað þá yngri sko, að þau bara muna alltaf eftir í dag verði ég að æfa mig. Nei. Þú veist, og nú klukkan 3 og ég verði að æfa mig, það ekki, þú veist, það foreldrarnir verða að sjá þetta sko. Já. Þannig að mér minnir að þú skrifir í þessum pistli eitthvað um foreldri sem þykist vera að hissa þegar það mætir með barninu sínu og það kemur á daginn að hérna, hvað sér, gleymdu við að æfa okkur? Það var svo brjálað að gera í vikunni. Já, bara brjálað að gera. Þannig að sko, og málið ennabla, sko, sumir einstaka foreldrar sem halda það, sko, píanókenni að vera einhver skemmtikraftur. Þetta hefur verið rosalega skemmtilegt alltaf og leið og þetta verður ekki nógu skemmtilegt þá bara hætta þau sko. Það alveg til börn sem að bara eins og foreldrar átti sig ekki á því að sko í öllu svona ferli að maður að þjálfa með sér einhverja færni og verða góður í einhverju að koma alltaf tímabil sem eru þurr skilur, sem að eru hérna, þú veist, maður þarf að koma sér gegnum þau tímabil, maður ekki bara gefast upp. Nei. Og þannig að ég hnekslar að eitthvað sko sem foreldrar verðist bara ekki átt sig á sig sko. Já. Og þannig að eins og ég segi sko, aðhald foreldrar skiptir með miklu máli og það þarf að vera samvinna milli tónlistarkennarans og foreldrarna. Já. Það mjög mikilvægt sko. Já. Ég spurði klassískar tónlistarkonur sem voru með konsert á sunnudaginn í Hörpu. Það eru íslenskar en önnur býr í Bandaríkjunum og hinn í London. Hitti þær í síðustu viku og ég spurði þegar maður komin eins langt og þið eru allir ungir tónlistamenn börn atvinnu tónlistarmanna. Nei, sögðu þær, það er reynda mjög algengt. Já. En það sem að
allir foreldrarnir eiga sameiginlegt mjög mikill áhugi einmitt og eftirfylgni. Þannig að það rímar við þetta sem þú segir. Alveg sko. Já. En eigum við þá að vinda okkur, Jónas, yfir í svolítið heita kartöflu sem hérna hvernig þú hefur sem sagt þorað að skrifa músík svona bara eins og þú væri staddur í milljóna samfélagi, kannski New York eða Tokyo eða eitthvað, ég veit það ekki. Þú sem sagt neitar að taka þátt í þessari íslensku íþrótt af því að við erum svo fá og af því að við höfum tilfinningar, þá neitar að taka þátt í því að vera meðvirkur, þú skrifa bara það sem þér finnst að þurfa að skrifa í kritík. Já, ég er nú ég er nú hérna á kínversku vættum og hérna átti þess að kínverskar afa en ég heiti í höfuð að báðum öfum mínum og hinn afi minn sem heiti Jónas, það var hérna Jónas Þorbergsson sem var fyrsti útastjórinn og var útastjóri í 23 ár og hann var þar áður það hafa verið ritstjóri Tímans og svo líka Dags og Akureyri. Já. Þú ert svona stórættaður. Já, og hérna og Hannes Hólmstedt sagði einhvern tímann afa minna, hann hefði verið einhver orðuljótasti blaðamaður í íslenski blaðamannastétt og það er sennilega eitthvað til í því því að hann gat verið alveg rosalega hvers alveg eitraður þegar hann var að hann var alltaf framsóknarmaður og var að, í þessari pólitísku orrahríð, þannig að hann gat verið bara mjög harður. Beittur. Já, mjög beittur. Kínverski afi mér var háskólaprófessor í sem heitir núna Xiamen, enda reyndar ævi sína í Shanghai og hann hét Guiting og ég heiti í höfuð honum líka og það þýðir, Guiting þýðir hinn heiðalegi. Skilur þegar ég er alveg upp við það vera heiðalegur og þannig að ég einhvern veginn tók þetta dálítið til mín sem gagnrýni ef maður er að skrifa gagnrýni á annað borð að það verður maður að gera það almennilega eða ekki og þannig að það skiptir mig máli einhvern veginn að geta sagt mína skoðun og vera óhrættur við það og þannig að ég bara tók hennan pól í hæðina snemma, bara strax þannig að svona eina af mínum fyrstu greinum var með Kristján Jóhansson. Já. Það var eitthvað svona kallan þokulúður og það var því að hann var það skiptir ekki máli hvað það var allavega, ég var ekki hrifinn af hans túlkun. Og kallaður þá yfir því einhvers konar reiði góðana? Ekki svo mikið þá, það pressa var náttúrulega ekki kannski svo mikið lesin en svo þegar maður fór að fara yfir á svona stærri fjölmiðli, ég var náttúrulega á DFF lengi og svo þegar að DFF fór á hausinn einu sinni sem oftar þá fór ég yfir á Mokkan og þá mann ég var fundur á Morgunblaðinu svona áður en að ég hefði formlega ráðinn með Styrmi Gunnarsinni. Neyðarfundur? Já, Styrmir sagði við mig ýmislegt af því sem þú hefur skrifað á DFF, við myndum aldrei birta það. Og svo var ég ráðinn og var þar í 7 ár. Svo fór ég á Fréttablaðið. Var þar í 13 ár. Já, voru það 13 ár? Alveg 13 ár, 2010 til 23. Þá svona kynntist ég þér sem sagt kritikar. Já. Ég byrjaði að lesa pislana þeina. Var það 2010 séru? Já. Einmitt. Það var mjög, sérstætt á Mokkanum, þegar ég byrjaði á Mokkanum 2003 og þá var Morgunblaðið hérna í Morgunbladshúsinu hérna hjá Kringlunni. Og svona mjög gaman að koma þetta var svona mikil einhvern veginn gróska þó að blaðið væri í mikilli vörð gagnvart Fréttablaðinu það var samt að það var töluvert mikið lesið svo eftir því sem árin liðu þessi 7 ára þá fann maður bara alltaf lestur var alltaf að minnka og nú veit ekki hver hann var árið 2010 en hann var samt miklu meira lesin þá heldur en núna núna þetta einhver 80.000 manns eitthvað svoleiðis. Bændablaðið rústar Mokkan. Já, Bændablaðið rústar Mokkan og þannig að mér var farið að líða hérna undir það síðasta að ég þurfti að klippa greinundum mínar út úr Morgunblaðinu og líma þær á almenningssalir svo einhver myndi lesa þær Já, þannig að það var megin ástæði þess að þú færið þig yfir á Fréttablaðið. Já, svo bara fór ég yfir á Fréttablaðið og
og það var bara, þá fór aftur að vera rosa gaman að skrifa gagnrýni, það var svo margir sem lása Fréttablaðið, það var alveg rosalega lestur þá, sko. Svo fór hann líka alltaf að minka og var orðin bara ekki svipur hjá Sjón undir það síðasta, sko. En hefur pistil sem þú hefur skrifað, kritík, hefur hún einhvern verið stöðuð af eða ritskoðuð? Nei, aldrei. Nei. Fólk hefur haft vita á að reyna það ekki? Nei, það er alveg, það er bara dauði, sko. Já. Er erfiðara að skrifa gagnrýni í dag? Er minni svona, er meiri sykurhúðun í samfélaginu? Er meiri konsensus að við eigum ekkert að vera að tala það upphátt sem mætti fara betur? Eru verri tímar fyrir kritikar eins og þig sem skrifar beitta pistla eða finnst þú þurfa að gera það? Eru verri tímar í dag en segjum fyrir 1 áratug eða 2? Nei, mér finnst það nú ekki. Nei. En sko, það er þetta erfið að vera gagnrýnandi í dag út af samfélagsmiðlum, sko. Þannig að það er alveg rosalega skítur á kommentakerfunum, sko. Bara fólk er alveg leyfi sér að segja hluti, sko, sem maður myndi aldrei gera, sko, bara fyrir framan viðkomandi persónu, sko. Og og ég verð nú að segja með hann þetta Stefán Einar og skerpikjötið sko þó að þetta hafi alltaf verið alveg ótrúlega ómakleg gagnrýni hans á Anna Nönnu Rögnvalds og hafi verið alveg ótrúlega ósmekklegur brandari sko og mann alltaf segir ekki svona sko en sko það sem að fólk hefur leyft sér að segja hann á kommentakerfunum miklu verra heldur það sem hann sagði sko og fólk virðist bara halda það bara megi segja bara hvað sem sko þannig að þessu leiti til er erfið að vera gagnrýnandi í dag út af þessu sko, það er svo rosalega mikill hávaði en en það er líka skemmtilegt ég veist það sko ég veist það rosa gaman til dæmis svo að ég skrifaði dófinum MC Gauta sko það var allt brjálaður honum sko það var eitthvað yfir 70.000 mann sem lásan og sko svona lestur hafði maður ekki meira sig á Fréttablaðinu sko Nei 70.000 manns? Já, mér skilst það. Það hefði verið 70-80.000 manns, sko. Já. Þetta var tónleikarna hans og hann misböði þér á flestum sviðum. Algjörlega, en svo fannst mér svo skemmtilegt hvernig hann svaraði þessu, sko. Já, það var svolítið gott. Þannig að hann byrjaði strax að selja inn á tónleikana á næsta ári sem að heita þá Helviti og jörðu sem að var í mitt fyrirsætnin mín, sko. Já, og þú gafst honum 1 stjörnu? Já, ég gaf honum 1 stjörnu. Já. Þú hefur gefið nú stjörnur? Ekki á Vísi. Ekki á Vísi? Nei, ég hef sko, ég er nú reynt að nota skalan, sko, mér finnst alltaf mikið maður með 5 stjörnur, sko og það gefur auðvitað að það er ekki allt frábært og það er ekki allt ömulegt heldur, sko, og kannski flest er svona einhvers stað mitt á milli, sko þannig að mér finnst að bara eiga að nota hvarðan. Hvenær gafstu síðast 5, manstu það? Það var einhvern tímann í vor var það ekki Parat eða Bryan Adams Bryan Adams er aðeinslegur og hann Parat var líka frábært ég maður þetta ekki alveg sko Nei, ég var í Óbyggðum í sumar á göngu yfir Fjallshrygg í hópi og þá varstu nýbúin að skrifa hvernig var þetta? Einhverjir kórar? Ég ætti að tala kórtónleikana þess að allræmdu þarna. Já. Þarna Carmina Burana. Já, akkurat Carmina Burana. Og þetta var mjög skemmtilegu dagur vegna þess að fólk í halarófunni skiptist á að lýsa skoðunum sínum á allir þessum pistli og bara músíklífi landans. Þannig að þú styttir nú mörgum stundir til hvers væri maður að gera það. Aðalatrið er sko fyrir tónlistakakræðanda er að vera skemmtilegur. Já, að vera skemmtilegur. Það er aðalatrið,
hann þarf að skemmta lesendunum. Og ef enginn væri að tala um þig, Guð minn góður, hvað það hlýtur að vera já, akkurat. En sko, ég man eftir að það var svona svolítið rauður þráður í hópi gagnrýnenda þinna þennan dag að þeirra sem fannst þú hafa gengið á langt. Þeir voru margir til sem að fannst þú bara frábær eins og þú ert og bara alltaf að skrifa filterslaust og ekkert að velta það fyrir þér hvað áhrif skrifin hefði á aðra, þú væri bara heiðalegur. En það var skoðun nokkura að þú mættir kannski sýna áhuga fólki aðeins meiri vægð. Já, ég er sammála því. Þú ert sammála því? Já, þetta voru mistök það var einhver ein setning í þessum dómi sem var mjög klöfulega sko. Það var eitthvað ég man ekki hvernig hún hljómaði nákvæmlega, það var eitthvað að sko kórstarf væri eini vettvang þar sem venjulegt fólk getur þóst vera listafólk, þetta var eitthvað svona ég var alltaf bara að reyna að vera fyndin og þetta var bara lélegur brandari vegna þess að sko ég ber mikla virðingu fyrir kórstarfi og ég hef sjálfur komið nálægt kórstarfi ég var sko 30, þá var ég undirleikarinn hjá Karlakórsla Akkulisis í nokkur ár sko. Þannig ég kynntist alltaf kórstarfi og kórferðum og svona og ég var líka starfaði alltaf með samkór Kópavós, fórum meðal hans í tónleikaferð með þeim til Bretlands. Þannig ég kynntist alltaf þessum svona kúltúr í kringum sko fylliríinn og þetta sko, þannig að ég svona tilgangurinn með inngangir með þessari grein var nú bara svona að gera alltaf grína þessari kórmenningu. Já. Þú veist, það var nú bara það sko. En þar hefur einhverjum fundið sem þú verður að sparka í heilugu við. Já, ég meina, ég var það náttúrulega. En sko... En það var ég svona að reyna að bíðast afsökunar á einhvern penan hátt sko, á eftir. Já. En eins og ég nefndi áðan, þú ert mjög ritfær og óvenju ritfær maður að skrifa músík. Því það er ekkert óeðlilegt að álykta sem svo að rithöfundar séu ritfærir, tónlistarmenn séu tónlistarmenn en sko þú skrifar eiginlega betur heldur en flestir aðrir tónlistarmenn tónlist. Já, takk fyrir það. Hvað heldur að skýri það? Ég veit ekki náttúrulega... Maður sér að þú verð tíma í söguna, einhvers svona heildar hugsun. Þetta eru meitlaðar málsgreinar, sagan er skýr. Ertu lengi að skrifa þessa pistla? Pússarðu þá mikið? Nei, ég er fljótur að skrifa fyrstu útgáfuna, sko. Ég er nú svona bara klukktíma því, sko. Já. En síðan svona vil ég melta greinaldaldi sko, þannig að það er gott að taka svona sólarhring. Kælir þær. Aðeins að fíla þær sko. Þannig að það er þannig að ég reyna að vanda mig sko. Já. Og er þetta ekki skýta laun fyrir mikla vandlætingu út í samfélaginu? Já, ég ætlum ekki að tjá mig það sko. En sko það er náttúrulega mikið fjölmiðlafólki minni ætt, þannig að þetta er sennilega eitthvað í blóðinu. Eins og ég sagði aðan sko, afi minn var náttúrulega blaðamaður og sem sagt við Hrafn Jökuls vorum þremenningar. Ömmur okkar voru hálfsystur. Og þannig að ég veit ekki, þetta er líklega bara í blóðinu sko. Já, þú snemma hrifist af hinnu beinskeytta og svona því sem er ekki fyllt þér að heldur bara... Svo man ég líka, sko, kannski partur af þessu þegar ég var 10-11 ára sko, og rosalega vinsælar bækur stjörnuspeki. Þetta er hvorið sem Linda Gutmann, varstu eftir þeim? Já. Það voru svartar bækur, svona hver ein bók hvert stjörnumerki sko. Ég sést sportrekki og það var sko, hún var alltaf að tala um það sportrekkar, þeir segja alltaf sannleikan sko. Þeir eru með svona dáliðandi augnaráð og þeir segja alltaf, þú veist, og kannski hef ég tekið eitthvað til mín sko. Ég sést sportrekki ætti að vera beinskettur, ég veit ekki. En sko ég bara, eins og ég segi sko, það er einhvern veginn þú veist, ég get ekki skrifað einhverja svona hálfvelgi dómar sko. Það er bara svo leiðilegt. Það eru nægir aðrir það líka. Já, akkurat sko. Já. Ég ætla að ræða við þig líka
tónlist svona vítt og breytt og galdur tónlistarinnar. Já. En ég veit að þú þarft að rjúka núna. Ég hef haldið þér svo lengi. Já. Hvað segir að komin hérna bara aftur síðar? Já, það er ekki bra. Jú. Frábært að kynnast þér. Já, þakka fyrir. Kæra þakki fyrir spjallið, Jón Sen. Takk. Og með þessum orðum ljúku við rauðaborðinu við samstöðuna í kvöld. Þakka ykkur öllum sem hlýtum, þakkum viðmælendum, tæknifólki og ekki síst ykkur sem deilið efni samstöðarinnar og sérstakar þakkir fáið þið sem eruð í hópi áskrifenda eða styrktar aðila samstöðarinnar. En ég heiti Björn Þorláksson, dagskránni lokið, verið sæl. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.